Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nong kan Pathian min thiang ṭha ko seh. Amen. Chun ah hin rami vialte ka hmun ah rak ra khomi vialte hi mi thluachuah mi vial seh. Mi van ṭha kan si ko, mi thluachuah kan si. Chuan ah kan timi cu hi vawlei ah Pathian nih nunnak a hlenhmi hna, nunnak paohpaoh amah i hawikomhnak a ngeih timi hna kha mi thluachuah kan si. Pathian nih hin kan nunnak hi amah he i hawikomh ding in a kan hlenhmi kan si. A kan hlanhmi kan si. Kan nunnak hi Bawipa nih a kan hlanhmi a si ti kan hngalh lawngah hin a ngeitu pa mithmai kan zoh thiam. Mi thil kan hlan ti paohpaoh cu mi ta a si ti kan hngalh caah kanmah duh ning in kan hmang lo i kanmah serem ning kan hmang lo i kan hman tik poah a ngeitu mithmai kan zoh. Cu ve bantukin nihin ni ah hin zumtu tampi aa timi hna nih hin Thiang Thlarau ka tingco kan ti ko lio ah Thiang Thlarau nih zeidah a tuah hmasa ti kha kan pek tawn lo caah Thiang Thlarau rianṭuannak ah hin kan ngan lengmang. Thiang Thlarau nih a tuah hmasami cu kan sin i a luh cangka in kan nun a kan tlukter colh. Zeiruangah ti si ahcun sertu pa nih kan sining vialte a kan hngalh dih caah Pathian nih a kan pekmi thlarau nih amah thlarau kha hmunkhat i an rel tawn tik ahcun kan sining ti kha kan hmuh colh. Kan sining kha kan hmuh cangka in remh ding zong kan remh thiam. Sining i hmuh lo ahcun ai remh thiam lo. Cucaah cun thlarau kan i pi tik poah ah zeidah kan i pi hnawhchannak ti si ahcun duh kan nun lonak um hnga maw timi kha hngalh kan duh caah kan i pi i thlarau i bi ṭung i i remh lo cu santlai fawn lo. Thlarau bihnak nih a chuahpimi cu remhnak a si, nun hmuhnak a si. Cu ve bantuk Thiang Thlarau cu chunglei i rian kan ṭuan tikah hi kan tak pummi hi hmu si loin chunglei i Pathian thinlung a cuangmi kan thlarau mi kha an hmuhter. Hi cucaah cun Thiang Thlarau tinco hi Bawipa nih a kan duhpiak zungzalnak cu kan hmuh cu fiang tein kan hmuh i remh a herhmi kan remh thiam i Bawipa a duhmi nun kha kan ngeih khawhnak hnga ding ca tu a si. Cucaah cun nan Thiang Thlarau rianṭuannak khan ti lengmang mi hi duh kan nunnak a kan duhtertu si loin duh kan nunnak a kan duhtertu si loin duh kan nun Pathian hmai i remh awk a herhmi Pathian hmai duh kan nunnak hnga ding ca remh awk a herhmi nun a kan hmuhtertu khi Thiang Thlarau a si. Hi Thiang Thlarau nih zei hmang in dah a kan remh ti ahcun a bia hmang in a kan remh Thiang Thlarau nih. Thiang Thlarau nih a bia hmang in a remhmi hna kan ṭhanmi an si. Hi ṭhan kan timi cu Thiang Thlarau nih a bia hmang in nifatin te nun a remhmi hna kha a hin ṭhanmi cu si. Nang le ka hin ṭhan na ti tikah hin Thiang Thlarau nih na nun kha a bia in an remh ma? Nifatin te a bia in an ser ma? Cucaah cun Khrih nih amah lo chin lengmang in sermi kan si tiah Cathiang nih a kan ti. Cucaah a kan remh tikah a mui lo in a kan remh ti ahcun Jesuh Khrih mui lo a kan remh. Jesuh Khrih ziaza ngei in a kan remh. Zeiruangah Jesuh Khrih ziaza lawng nih Pa Pathian thinlung a hmunhma a lak khawh i Pa Pathian hi remnak a hmutu cu Jesuh nun lawng a si. Cucaah cun zumtu timi paoh cu Jesuh Khrih aa pehtlaimi kan si. Cucaah Jesuh nih timi cu kei cu mitsur ruang ka si nan ci a ngen nan si. Keimah i pe u, keimah ah nan pehtlaihnak thawng kei zong nanmah he kaa peh ve lai i cuticun ka chung ah nan um lai i kei zong nan chuak kong ve lai. Cu hnu ah cun thei tampi nan tlai lai. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo a ti caah biahal an duhmi hna a um. A si ahcun Jesuh lo nan tuah khawhmi um maw? Jesuh lo nan tuah khawhmi um maw? A cheu nih um nan ti khawh, a cheu lo nan ti khawh. A si nih biahal kan duh hna. Jesuh loin nan tuah khawhmi cu teh aho ca dah si? Aho sunparnak ca? Jesuh nan tuahmi paoh teh Pathian sunparnak ca ding Pathian sunparnak ca ding. Cucaah cun langhter duhmi cu nihin ni ah hin Jesuh loin kan tuah khawh ko ti a fian ning cu zumlotu vialte hna khi zumlotu vialte hna khi Jesuh an ngei lo. Sihmanhsehlaw kanmah zumtu hna man thil khuaruah nan tuah deuh. Vawlei cung dirhmun kan chim si ahcun. Cucun Pathian nih khi thil khuaruah tuahmi kha a kan lawmhpi mi si lo. Pathian nih a duh bikmi cu amah hngalh kha a si. Amah hngalh kha a si. Cucaah cun a zultu pawl nih Jesuh hngalh cu a si ahcun Pathian nih a kan fialmi rian hi kan ṭuan tikah zei bantuk rian hi dah kan ṭuan ah a ṭhat bik tiah Jesuh an hal le Jesuh thawhmi hna cu a thlahmi zong hi si lo ti. A thlahmi zong hi si lo ti. A thlahmi zong hi. Cucaah cun ni le zumhnak nih zeitluk in dah thil ti khawh ṭhawnnak a ngei i zumhnak theitlai vialte hi Khrih nunzia a si kha Jesuh nih a van langhter. A thlahmi pa keimah sum hi nunnak cu si i a thlahtu pa keimah sum hi thil Pathian rianṭuan cu si. Pathian rianṭuan cu si. Zeidah chim duhmi si ti ahcun zumhnak timi cu mah ruahnak le mah duhnak khan si ti loin Pathian biatak chungah khan a nungmi si caah Pathian biatak a nungmi nih khan cun zeitin an tlai? Khrih nun zia an tlai. Khrih nun zia an tlainak thawngin Pathian sunparnak an langhter. Cucaah nangmah le keimah a tlaimi ziaza paohpaoh hi mah sunparnak a si. Minung tampi nih thil ṭha an tuah khawh ko anmah zuamnak in. Sihmanhsehlaw anmah zuamnak in thil ṭha an tuah khawhmi paohpaoh cu anmah anmah an thawng law anmah an ruah a kai. Ka tuah khawh, ka tuah khawh, ka tuah khawh, ka tuah khawh an tuah khe. Ka tuah khawh timi nih khan ti si keimah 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 ka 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 timi cu ahcun keimah timi hi sa. Sihmanhsehlaw Khrih thawng in teinak a hmu cu si lo. Bawipa na ka tei piak, Bawipa na ka tei piak, Bawipa na ka tei piak ti si ka Bawipa lawng sunpar a co cang. Cucu ai lo lo mi si. Tei cio cio aa lo lo. Tuah khawh cio cio aa lo lo. Cucaah cun Thiang Thlarau in tuah kan fial zungzalnak cu minung nih hin sunparnak an ka chuh lai ti a hngalh caah hrinthannak nun nih a dirpimi cu Thiang Thlarau nih cu na cu nu cu pa hmang in a bia kha a tlinter tikah cu pa cu a hrin ṭhan ti a fiang. Cucaah cun ni hin ka hrin ṭhan lai ti tikah hin hrin ṭhan timi nun kha na pemh a hau i nangmah le nangmah nai hmuh ruangah na hrin ṭhan kha si loin Pathian nih a hrin ṭhan an timi ruangah na hrin ṭhanmi si. Nihin ah minung tampi cu kanmah lei lawng kan i zoh i Pathian thinlung zong kan philh. Kanmah thinlung lawng nai zoh le nangmah cu nangmah nih a ṭha bik na timi ning in Bawipa na thangṭhat i a ṭha bik na ti ning in Pathian na biak bia kha nai lo si ko le ka hin ṭhan ngai ti nai ruah ko le hi ka tuahmi hi Bawipa na cohlang ma cohlang lo timi kan zoh ṭhan ti lo. Cucu Satan thau lo si. Kha tikah Bible rel rel na buai na buai ti lo. Nangmah nih na huam caan he rel ko i na huam lo caan rel lo si ko i na huam caan thla cam ko i na huam lo caan lo si ko. Cucu nangmah duh ning in na nungmi tu si. Pathian tu kha na hmanmi a si. Biaknak minung paoh nih cun Pathian kan hman sihmanhsehlaw thlarau minung paoh cu Pathian a kan hman. Aa lo lo. Biaknak thinlung mi maw a chuakmi si maw khi zeitik le Pathian biatak maw si ti kha a bia mu. Keimi hi Khrihfabu pakhat chungah ka um. Ummi khi zeiti le ka hring ṭhan lo. Ka hring ṭhan lo na tein khan pekchannak lei zong in ka hei tlak tuk. Thlacamnak lei zong in khan khi khi ka ka eh ma ka si tikah khi zeiti le mi an chim tawnmi cu oh khi Pathian nih thluachuah pek te lai Pathian tu nih te lai timi thinlung ruahnak an nei Si. Biaknak chuakmi si. Thluachuah kan timi hi thluachuah kan timi hi biaknak minung paohpaoh nih cun hmuh khawhmi thilri zoh in thluachuah an rel. Biaknak minung paoh nih cun hmuh khawhmi thil zoh in thluachuah an rel. Thlarau mi paohpaoh nih cun hmuh khawh lomi thluachuah an rel. Aa lo lo. Hmuh khawhmi thluachuah relmi cu inn an cawk tikah thluachuah kan hmun ti. Motor an cawk tikah thluachuah kan hmun ti. An motor tik an motor rawh tik kan vanchian ti. Hmuh khawhmi thil a lo ah khan mah mi vanchian ti le. Cunain thlarau mi cu si lo. Bawipa nih kan hoi a kan hoi khawhmi le Pathian mitthli kan hngalh khawhmi le kan chung i daihnak ummi le kan chung i lawmhnak ummi vialte harnak kan ton tik i tei khawhnak kan ngeihmi vialte kha mit in hmuh khawh lomi a ngan tu cu si. Vawlei nih a hrawh khawh lomi cu a cu kha thlichia nih le zong nih a hrawh khawh lomi cu mah kha thluachuah a si. Cucun Bible nih thluachuah a ti taktakmi hi vawlei chaw le va kha si lo. Vawlei chaw le hmuh khawh lomi thlarau thil paohpaoh khi thluachuah a timi si. Cucaah cun ka rak duhmi cu biaknak minung nih cun he tiah biaknak an ṭang ko lai sihmanhsehlaw zeiruang biaknak an ṭan thluachuah hmun duh. Thluachuah hmuh ruang ah pek ding si lo. Cera ceu zong thluachuah hmuh ruang pe ti fawn lo. Cun thawhlawm zong nih thluachuah hmuh ruang pe ti fawn lo. Thluachuah a hmu cangmi kan sinak chung tu ah khan pe kan ti si. Thluachuah a hmu cangmi kan sinak tu ah khan mah kha na pek la. Cucun thluachuah hi na rel thiam lo ahcun minung lawng na si kho lai lo. Cucaah cun mirum pawl khi duh chin lengmang an ngeihnak ti si ti si ahcun thluachuah a rel thiam lomi si mah kha. A ngeih aa za lomi cu thluachuah rel thiam lomi a si. Thluachuah rel thiammi tu cu zeizah a ngeih ruang ah si loin Bawipa dawtnak a si tuk ruangah le Pathian fa a si ruang tuk aa lawm zungzal. Cucaah cun nihin ni hin biatak ah kaa lawm maw timi kan zoh ṭhan a hau. Thluachuah ah kai lawm maw, a ngeitu ah dah kai lawm timi kha ṭha in nunpi ṭhan. Thluachuah ai lawmmi cu an i lawmhnak cu a dih cangka in an lawmhnak dih ve. Sihmanhsehlaw amah ah ai lawmmi cu a dih kho lo. Cun Baibal in ti a zungzal i lawm u. A ti tik a zungzal lawm timi a kan thiammi cu a thluachuah kan si lo. Amah khan a ti. Cu lawng cu a zultu 72 hna zong kha va kal i thawng chim i a khah tik hna khan an va kal i Jesuh min ṭhawnnak an hman i mizaw an damter. Khuaruahhar thil tampi an tuah tikah thatho ngai thatho le lunglawm ngai Jesuh sin an rak ra i Bawipa, na min ṭhawnnak an hman tikah khuachia khuavang hna an sa. Cu bantukin mizaw hna nih damnak an hmu timi vialte an va chim tikah Jesuh nih khan kha thil vialte a can kha ka rak hmuh diam cang. Sihmanhsehlaw hi thil hna hi lawm hlah u. Na i lawmhnak ding taktak cu vancung pennak chung i nan min ṭial a si caah lawm deuh. Vancung pennak i nan min ṭial timi hi na chim duhmi si. Vancung pennak kan min ṭial ah aa mak ding a si. Vancung kan min ṭial a si cangnak aa mak ding a si. Thiang Thlarau. Nan thinlung ah ka zei cuk hna ti. Thiang cu Thiang Thlarau si, Thiang Thlarau ka zei. Kan rian ṭhannak aa mah khan cu Thiang Thlarau si. Nihin cu Thiang Thlarau na ngeih lo ahcun ka rin ṭhan ai ti men zongah na rin ṭhan lo. Zeiruangah Pathian mi hngalh sinak te cu Thiang Thlarau si. Thiang Thlarau na ngeih cang hnu ahcun zeidah a rawh a rawh hmasa lai ti si cun Thiang Thlarau nih a hrawh hmasa mi a si cun minung pei kan si cu timi ka hrawh hmasa lai. Thiang Thlarau nih a hrawh hmasa mi cu minung pei kan si cu timi ka hrawh hmasa lai. Nihin ni ah hin thil ṭha tuah nan duh ko zongah nan tuah khawh lo caan paoh ah nan i silhnalhnak cu minung pei kan si cu. Karen mi sinak te kha ai khawh ko la. Cucaah Jesuh nih khan kha minung nih minung pei kan si cu kan mi lengmang mi ruahnak a duh lo caah minung dirhmun bak ah vawlei cung a rak ra i minung sinak bak in Pathian duhnak kha tling khat in tuah. Minung sinak bak in. Minung sinak kha zakhat zakhat ai hawm. Cu zakhat zakhat ai hawm i minung sining ahcun Thiang Thlarau hruainak thawng in Pathian duhnak kha za a za thil. Cucaah cun minung hna nih kan i ruah ning ai palhmi kha a langhter duh. Nan i ruah ning ai palh dih. Pathian nih minung nan siter ko hna sihmanhsehlaw minung nan sinak ah hin rian an fialmi he tuah khawh lo dingmi an fial hna lo, tuah khawh ding lawng nih an fial hna i cucun Satan nih an hlen hna i thil ṭhalo thil ṭhalo tuah nan duh poah minung pei kan si cu nan ti riangmang i nanmah pum cu nan tuahmi vialte kha nan palh i biatak ning in ti kha Jesuh langhter a duh. Cucaah cun Thiang Thlarau a ngeimi paohpaoh nih cun minung pei kan si cu tiah a chim ti lai lo. Minung pei kan si cu ti nan chim paohpaoh ahcun nanmah nan si lo, nan chung ah khuachia a si. Thlarau cu nan hman hna. A si ahcun Baibal ca zoh tawk khoika dah khoika khin ah khoika khin khin dah minung nan si caah a chia ca na sualnak tuah pa kan ti khoika hmun ah a si le nangmah le nangmah cu ka mawh lo nai ti la ka mawh lo nai ti la nangmah le nangmah hi do nai ngaithiam cu nanmah le nanmah ngaithiam lo Pathian nih kan ngaithiam an ti tung lo minung zong pakhat le pakhat kan theithiam tuk kan ngaithiam kho ngai zei lo ah a chambau thiam mi kan si caah Sihmanhsehlaw nan hngalh dingmi cu na ngaihthiam mi pa zong Bawipa na ngaihthiam hlei lo. Nangmah zong an ngaihthiam hlei lo. Ngaihthiamnak cu bia lawng lawng. Cucaah mi zeihmanh kan si ah a bia chung kan duh lawng lawng ah ngaihthiamnak kan hmu khawh lai. A bia chung lawng ahcun ahohmanh nih ngaihthiamnak kan hmu khawh lai lo. Cucaah cun pakhat le pakhat nih ngaihthiam mi nih hin Bawipa lawmhter a si lo. Pakhat nih an ngaihthiam ruangah Bawipa na ngaihthiam ti na kai ci. Bawipa ngaihthiamnak kha na hal na hal hrim a hau. Ka ka ra lio le eng pakhat pa nih kai thawh lio mang i ah hi cu a poi lai lo kan ti hna zong ah cucu keimah biakhiak tuk si lo. Hi cu a poi lai lo kan timi hna kha Pathian nih a poi lai lo timi si thei lo. Pastor pakhat zong nih a poi lo timi kha Pathian nih poi lo timi si lo. A bia um hau. Keimah ka si pek ah ho si pek ah bia um hau. Cucaah a bia nih kan ngaihthiam ti cu ngaihthiam ka si ko. A bia nih sual an poi cu sual poi ka si ko. Amah nih bia ka ceih ko lai caah khan. Cun nan ralring pakhat cu vancung i Khrih hmai i nan dir te tikah hin evangelist pawl in nan dirpi hna lo. Mah cu nan hngalh cia hau. Nanmah nan dir te la. Nanmah cio nan dir te lai ti khan i bochan ngah lo. Kanmah zong kanmah te kan dir cio te la. Mi nih he thawngṭha kan chim lo kham sala kan chim cia hna kan muan. Thawngṭha kan chim kham kan si hrim lo. Kan nih zong an bia kan ceih ve ṭhiamṭhiam la le rian a kan khinmi ah khan dingfel tein kan ṭuan kan ṭuan lo. Aman hmai kan zoh ma zoh lo. Mah khan si kan nan cio si kan zapi te cucu duhdannak a ngei lomi kan Pathian siangpahrang khan si. Amah belte kan ṭuan man cu kan hmuh cio te lai. Kan ṭuan man cu kan hmuh cio te lai. Cucaah cun nanmah le nanmah hi i hleng hrimhrim hlah u. I hleng hrimhrim hlah cun mi pakhat nih ani ca piang thla pakhat nih zong i zut tuk lai ci. Mah ṭih nung ngai si cu. Thlennak nan si kho cu. Nangmah nai hngalh cu a a ṭha tuk in ti lo ti ah na thinlung i sianginn ah na ngeihmi te nai hngalh nangmah tein. Na thin hna chuah na ngeihmi nai hngalh nangmah tein. Cucaah cun a leng paw lawng i mi nih an in zoh hna ah khan maw na dir ve sual si si ahcun ca ṭih nung ngai mi si. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ni hin Thiang Thlarau cu kan sin a rat tlangka in zeidah a tuah hmasa ti si ahcun kha bantuk i minung lei ka ruahnak vialte kha a si lo ti kha a van langhter. Minung lei kan hmuh ning vialte kha minung nih cun zeihmanh kan si lo kan hngalh lo cu a si ngai bantuk kha kan ruah. A khuazei maw ngai kan ruah le mah hngal lo kan tlawng le kan sin kan hngalh lo caah. Nihin ni ah zeitluk in dah a derthawmmi kan si tiah ti hmanh law Bawipa lo ka kha na ka kho la na ka ngam la lo. Sihmanhsehlaw zeidah a cang ti kan hngalh lo caah hin kan hna a ngam ngai le kan duh paoh in khua kan sa. Cucaah kan rak duhmi cu nihin ah Thiang Thlarau nih rian kan ṭuan cang lai i kha bantukin minung kan ruah ning a si lo zia Pathian ruah ning minung ruah ning ai khah lo zia kha a van kan hngalh ter thawma te ah khan cun aw Pathian duhnak zeidah a si timi kha Paul duhnak thinlung kan ngeihter. Cucaah cun nihin ni ah keimah hi keimah ta ka si lo Bawipa ta ka si ti kha na hngalh zungzal ahcun na tha thu kho la lo. Kan tha thut tawn lengmang mi hi keimah hi keimah ta ka si lo ti kha kan hngal tawn lo kanmah ta bantuk kan ruah. Kanmah ta bantuk kan ruah caah khan kan duh ning kan nunnak kan hman tawn. Cucaah cun keimah timi lungput kan ngeih zong ah ka si. Keimah timi lungput kan ngeih zong hi keimah ta kan ruah caah a si. Bawipa ta a si ti hngalhnak timi cu Thiang Thlarau nih kan si rian ṭuan tikah aho kan si a kan hngalhter cang ka in aw keimah hi keimah ta si Bawipa ta pi ka si cu ti kan hngalh ahcun Pathian hmai zoh kan thiam colh. Pathian mithmai zoh kan thiam colh. Pathian mithmai zoh kan thiam tik ahcun Pathian nih amah mithmai kan zoh thiamnak thawngin amah nih a kan cawnpiak colh. Amah hi na hram ahcun Bawipa ṭhuat ah ra zawt la. Kan thinlung nih Bawipa hi a hram tawn lo caah Pathian ṭhuat ah phan kho lo. Zeiruang ah cun Thiang Thlarau cu Thiang Thlarau a rian ṭuan ahcun Pathian a hmuhpiak ding caah khan Thiang Thlarau kan ngeih i Bawipa kan kan zohter cang kai cunglei in Bawipa nih kan duhnak aa hngalh zungzal. Amah he pehtlaihnak chungah khan a duhnak tlingter zungzal. Cucaah cun ni ka ram cu Khrih chung nunnak nih ai tinhmi cu Pathian nih amah sunparnak caah a herhnak nun poah hman kha a si. Cun nihin ni hin Bawipa nih man hman maw? Nangmah nih dah Bawipa na hman? Min ni ah Laimi tampi cu Pathian a hmangmi kan tampi. Kan duhnak kan hman le kan sia rem tik pawl le kan sia kan tuk ah Bawipa kan kal ta. Sihmanhsehlaw harnak kan kan ton caan pawl le lunghrinnak kan ton pawl Bawipa kan au ṭhan. Asinain ka chim cang bantuk Pathian cu a lung a sau tuk na thin a fual tuk caah khan cu lio zong cu a kan au lo. Kan aunak aw hi a kan hoih lengmang ko. Cu ka te pakhat a van chimh van ka duh. Ka thlacamnak Bawipa na ka leh ko. Na thlacamnak kan leh ruangah na hrin ṭhan hlei lo. Na hngalh dingmi thil pakhat um. Cun na thlacamnak an lehmi ah khan Pathian fa na sinak tehte si fawn lo. Minung tampi cu thlacam lehnak hi Pathian fa sinak a tehte kan lak. Ah, nanmah thla leh ve ko, kei zong ka leh ve ko. Pathian fa cio kan si, nan ti tawn. Mah hi nan palh. Zeiruang nan palh ti si ahcun nihin ni ah hin nu le pa nih hin innchungkhar ah zeitluk i zu ding pa zong rawl na pek ko. Zeitluk chim ngai rawl na pek ṭhiamṭhiam ko. Rawl ai khat na pek ko hna. Nipuan na pek cio ko hna nu le pa te si ko ma. Nan fale vialte hi nan fale an si caah nipuan na pek cio ko hna nawl ngai ngai lo mi he innchung ah inn ah khan nan pek cio ko hna. Ai khat dih nan tuah ning. Sihmanhsehlaw ai khat lo mi cu an zun mi aa khat lo. An tu mi cu an zun. Nan dawt ning ai khat bak. Sihmanhsehlaw an tu mi cu an zun ve. Cu ve bantuk in Pathian a kan dawt ning aa khat bak kan zapi te. Thla kan cam maw kan let maw kan leh ko. Nain nihin ni ah Pathian dawtnak a hngalmi nu le pa nu le pa dawtnak a hngalmi zeidah an tuah ti si ahcun nu le pa seh ral lawng hngak ti lo. Anmah lei kap in zeitluk dah ka nu dawt khawh ve lai, ka pa ka dawt khawh ve lai timi kha an ruat colh. Cu tikah nu le pa nih an cawnpiakmi hna kha an cohlan thiam i nu le pa lung an lawmhter i nu le pa lung an lawmhter ah chuak an hmu. Cu nu le pa lung a hngal lomi cu anmah duh paoh khua an sa i donghnak cun thihnak an phan ko. Ka langhter duhmi cu nihin ah thla nan cam tikah Bawipa nan leh ko hna lai sihmanhsehlaw an lehmi hna cu zei ruang ah dah ti cun an dawt ko nak hna kha a langhter i na sual cuahmah zong an dawt ko nak kha a langhter i na palh cuahmah zong ah kirnak ding caah caan ṭha an pekmi kha langhtermi a si. Sihmanhsehlaw kir hlei lo in nangmah duhmi pawl tuah peng ko i a ka dawt mat ai tiah a dawtnak kha caan ṭha le lak i na duh pawl tuah peng ko si ko a thi peng ko la. Cucu kan ei mi vialte si ko. A donglei atu hi biaknak dang vialte Muslim si hna seh, Buddha si hna seh, biaknak vialte zong hi Bawipa dawt ti ko hna. Nan hna ding mi thiam kha ma kha. A dawt ti hna zapi te. Muslim zong a dawt te hlah u. Kanmah hi Khrihfa kan si ruangah a dawt hun te hlah u. Nan pal. Dawt ti ko hna. Sihmanhsehlaw annih pawl cu a dawt dah hngal lomi kan si. A dawt cuahmah hna caan ṭha pek cuahmah ko hna nain a kir bal lomi kan si. Ka tlau ti hna aa hngal bal lomi kan si. Nihin vawlei cung a fak ngaimi cu tlau ko ka tlau ti hngal lo. Ka tlau ti hngal lo ahcun kirnak um ti lo. Minung cheukhat cu biaknak chung le zuam tuk le an zuamnak in heh hlan cang nan chimmi te kha Farasi pawl hna hi thlacam an ṭhawng tuk cu. Mi hmai ah an thlacam an sau ding ti awk ṭha lo. Biadaw lo le ṭha ṭha vialte an tlinh dih. Chiangha chiang kan pek an fel tuk. Hmahma lo kai chiangha sung kan pek. Mi nih ka hmu hna seh tiah pakhat le pakhat ka pulpit cung i thangṭhat. Eh ti an min hna an chim. Cuti cuti ah kan lut cucaah kan lut ti tikah zoh hmanh u. Kawl pawl khi an hlu kho tak mi si khi mu. Kawl pawl khi an mura saknak ding ca nih cun eh dawt an le Umia pu nih eh ding bia hei ti bantuk kha khan eh an kan chim le bang phorhlawt le ruam kainak lawng te an hlut khawh ding ti awk ṭha lo. Ning na peknak lei kam ah cun buram na hna lo. Atu i Hollywood i min tami ti min tuk na ra lo. An pek khawh ding rawr si. Atu i Angelina Jolie ti na si. Khi nu bang a pek khawh ding pek khawh ding Nai mi hlok ta si Khuachia bia bak mi a duh chung i sualnak a tuah mi a si ko nain hei zohkhenh khawh ding dah ngakṭah na sifak hna zohkhenh khawh ding khuaruah a si. Thil si tuah hin tuk awk ṭha lo. Thil si tuah hin na pawl khi. A si a khi lu khi na lo Pathian na dawt hrimhrim lo. A dawt hrimhrim na zei ruangah pennak chung lu lai lo. A dawtnak kha zei a rel a cohlan piak lo. Pathian dawtnak cohlan piak lo. Cucaah cun Pathian dawtnak hngalh Pathian dawtnak hngalh kha a tak mi si. Ni na minung tampi cu Pathian nih a kan dawt tuk ti ruangah amah kha dawt ve tim ti loin Khrihfa taktak sinak cu a dawtnak hngalh ah ra si cu. Ni na kan nih cu Laimi kan i cawnpiaknak ah cun zei a hel tla le vanram kai lawng kan i cawnpiak zungzal le a thi le nunnak lawng kan buai zungzal. Sihmanhsehlaw Pathian a kan duhpiakmi hi hell a kan ṭhi lo cu. Hell a kan ṭhimi si lo. Vanram zong a kan lem fawn lo. Ka dawtnak tu hngal hna seh ti kha ai tim peng. Cucaah ni na Khrihfa ka si ti ai ti ko ṭung i Bawipa duhnak a tuah kho lomi pawl paoh cu Pathian a hngal lomi kan si. Vanram kai duh sawhsawh ah Khrihfa si mi kan si lo. Vanram kai duh sawhsawh Khrihfa si mi kan si si cu vanram ta si lo. Jesuh kan ngeih cang hnu cun vanram cu kan duh kan mah ta si. Ka langhter duhmi cu biaknak cu um in thil ṭha tampi an tuah khawh ko. Biaknak zong an fel tuk, tha zong an cam ko, rawl zong an ul. Rawl zong an ul. Baibal cu chung i Farasi kong hei zoh hmanh u, tampi kan hmu la. Rawl a ṭhawng tukmi an si, peknak a ṭhawng tukmi an si, an ton hlei lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih hi bia te chimmi um Baibal ca kan si. Mathai A ngan pasarih a me 21. Ve hna usih. Bawipa, Bawipa tiah an timi ko nih van pennak chungah an lut lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng kha an lut lai. Kha pakhat a pinak na lai. Siseh a pinak pi dang te. A ngan panga a me pakul. Ka he. he aa pehtlaimi ka he aa pehtlaimi ka rel hna sih. Cucaah Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu zia hna le Farasi mi hna nakin nan fel deuh ahcun vancung pennak chungah cun nan lut kho lai lo. Vancung pennak luhnak ding caah aho nakin dah fel deuh a hau? Farasi cawnpiaktu nakin fel deuh a hau. Tluk zong a si lo. Nihin ni ah Khrihfa e ti riangmang le zumlotu men kan tluk hna lo. A lot bak in lot ding a si Baibal nih a kan fialmi si. Tuan lio nan relmi ah khan kan pehtlaih hmanh atu nai bia pahnih kha tuan lio nan relmi ah khan Bawipa Bawipa kan timi paoh in vancung pennak lu chungah an lut dih lai tinak a si lo. Vancung ka Pa nih tuah hna seh timi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai a van ti cangka in Pathian duhnak nan tuahnak ah a ti ṭhan. Cucaah cun zumtu kan rian cu Pathian duhnak tuah kan sang. Cu Pathian duhnak nan tuah tikah cun tikah hin cucaah Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nakin nan fel deuh lo ahcun vancung pennak chungah nan lut lai lo. Nan fel deuh lo timi nih kha kan hrilhfiah ka duh. Vancung pennak timi le Pathian duhnak tuah timi khat. Pathian duhnak Chung le Pathian duhnak tuah. Khat la. Pathian duhnak cu vawlei kan tuah lai. Vancung pennak thihnak kan phan lai, thih kan phan lai. Pathian duhnak cucaah cun pennak pahnih kong hi pakhat kan langhter ka duh. Pennak pahnih a um. Pennak pahnih nih ah hin atu thawngṭha pali chung hin pennak pahnih kong a chim. Hi pennak pahnih kong a chim tikah hin minung cheukhat an sermon an sermon ai lo cio lo. Sihmanhsehlaw ai khat a sullam. A sullam ai khat mi cun a sulnak ah pakhatnak ah Pathian pennak timi nan hmu la. Cucun Luka thawngṭha nih nan rel si si ahcun Pathian pennak, oh, sorry, Matthai nan rel si ahcun vancung pennak ti nan hmu la. Mana pahnih an sullam tlai khat. Sihmanhsehlaw an sullam khat ko na an sining tlawmpal te aa dang mi um. Cucu tlawmpal te kum hrilhfiah ta la. Pathian pennak kawl hmasa u a ti tikah cu Pathian pennak timi cu khoika dah a um ti cu nangmah thinlung a si. Pathian pennak cu nangmah thinlung a um. Nangmah thinlung ah khan Pathian pennak a phan Pathian uknak nih a si Pathian nih. Pathian nih an uk lai thinlung kha mah cu Pathian pennak a si. Cucaah cun Pathian nih a uk maw uk lo ti hngalh na duh ahcun nifatin te na nunnak hin nangmah duhmi nangmah duhmi kha maw na tlinter si law Pathian duhmi kha na tlinter timi nih khan ai fiang. Sal nih zeitik hmanh ah kah piak kan ton la. Pathian nih a duh hna ahcun aho san nan si? Pathian sal nan si caah Pathian sal nih cun Pathian ma hman lai, Pathian dah hman lai. Pathian nih a hman lai. Cucaah ka lam cu Pathian nih a ukmi hna paohpaoh cu Pathian nih a hman hna. Amah sunparnak caah. Cucun na thil nih man uk nangmah in na uk. Na thil kha nangmah in uk caah nangmah in na hman. Ho sunparnak caah? Nangmah sunparnak caah na hman. Na thil kha. Mi na hruk dah lo nangmah nih na uk. Na thil kha. Cu ve bantuk ka langhter duh cu a ngeitu na si caah khan na ngeihmi thil kha nangmah sunparnak caah nai hman khawh. Na ngeih lo nai hman khawh, na ngeih lomi thil ai khawh lo. Na ngeihmi kha. Na vai ngeih tikah na ngeih khawh. Na ngeih khawh na thil cu. Dawr ah thil tampi an zuar. Thil tampi an zuar le na va kal le na cawk khawhmi kha na vai cawk. Na duhmi te kha. Na duh tuk zong ah na cawk kho lo mi um. Na cawk khawh tawk te kha na vai cawk le cu na tawk khawh na cawk khawh tawk te kha nangmah sunparnak ca na hman. Ina vawlei cungah mi vialte kan um ko. Mi vialte kan um ko i a rat lai Jesuh nih khan a thisen a kan cawk khawhmi. A thisen a kan cawk khawhmi ka van ti nak zawn te ah khan thisen in cawk khawh lomi cu an um lo nain cawk a kan duh vial ah cawk khawh lomi an um pe nak pakhat cu anmah lei kap nih an duh lo. Pathian nih cawk a kan duh ding zapi te na si. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan duh lo caah cawk kho ve lo. Jesuh nih kan duh na lo in kan cawk kho si lo hi kan kham ti la. Cucaah cun ka lamh duhmi cu nihin ni ah mi vialte kai kan ton lio Jesuh a rak lai thisen in kan zapi cawk dih a zapi tein vancung pennak luh duh ko hmanh lupi duh ko hmanh selaw Kanmah thil bantuk a simi nih khan cu a kan cawk cu kan duh ve lo i amah ta si kan duh lo ah khan cun a ngah ve lo. Cawk cu kan duh sihmanhsehlaw kan cawk khawh lomi kan um. A kan cawk khawh lomi kan um te ruangah cucu kanmah duhthimnak ruangah amah kan cawk kan duh lo ruangah. Ka lam ka duhmi cu nangmah na va kal i dawr thil a tam viam ko la khan na va kal duhmi na vai thim tikah na va cawk hmasa na va cawk hmasa. Na cawk duh lo nangmah ta si kho. Nihin ni Jesuh zong nih amah ta kan si ding caah kan cawk hmasa. A thisen kan cawk hmasa. Biakna tuah Nina nan thil le a man fawi maw? Nan sunsak deuh man fak mi? Zei ruangah? Quality ṭha. Man fah lo caah. A quality ṭha. A quality ṭha. Cucaah cun na quality ṭha maw? Jesuh Khrih ah na quality ṭha maw? Jesuh Khrih thil na quality ṭha maw? Khau cu. Cucaah cun ti na ka rak ti cu thil man phaisa tam deuh nan pekmi thil cu nan sunsak bantuk in Pathian nih hin a thisen man cu a kan sunsak tuk ve. Khi tiah kan hngalh hau. Thil man fawi man zohkhenh deuh a man fakmi. A man fakmi, a man fakmi cu an sial ko lo kha. Asinain ai dang. Jesuh tu cu a man fak tu a kan cawk mi sa kan hruk peng. Nan i palh dih. Man fak cu peng u. Kei cu phun dang ngai ka si. Thil hi kai cawk bak le ka hung colh. Chia ka bang lo. A thar ko ai si ko ka chin ko sia. Tu phun cu ka si. Kai ngei tuk ning hi. A man fak ko hi ka hruk peng. A man chin ko hi cu retro ta ka man tawn hna. Cucaah cun nan zong man chil pawl cu luklak rual ah an van la le man cha deuh bak i cu mah sunpar an man ko la. Cucaah cun ka rak dah duhmi cu nihin ni ah hin Pathian ca kan duh lo nain keimah hi thisen man ka si ti kha nai hngalh i na man ning te na ton len ahcun Bawipa nih an sunsak ve ko la. Bawipa nih nai hmuh ding zat pawl an la Bawipa nih nai hmuh zat pawl nai then khawh zat pawl Bawipa nih an la nangmah nangmah nai ven khawh zat in cucaah cun ka rak duhmi cu nihin ni ah hin kan thil a ṭhami cu kan sunsak bantuk in thisen man a simi a thisen man a simi Pathian hin a kan sunsak tuk hin nan kan pe hau nan thil man nan tlaihchan tuk a si si ahcun Pathian nih zeitluk tha a thisen a kan cawk le a kan tlaihchan tu zong kha nan pek ve hau. Zeitluk tha kan ven. Zeitluk tha kan ven. Nan ven cawn in ka mu a ven. Nan tlaih zong ah da le an sual la le thil khat cang sual tiah nan ven ning khi tlawmpal te an hnawh zong nan suh cun. Mi sunglawi lawng ah nan lai angki ven ning la bang hi cu si mu. Nan lai angki cu nan lai thuam hi ṭha tein tawng lo. Nan biak cu tu hi a biak bak hin. Nan lai thuam hi hrawk hrawk dih ṭha rak ti. Cu lo cu a biak nan biak cang. Nan sunsak tuk le. Zeiruang ah thla ni cu sual nih hruk siang lo. Nan sunsak tuk. Nan sunsak tuk. Cucaah cun Pathian nih a duh bik lo, a bih duh lo bikmi hi Lai thil kong ah nan sunsak mi si. A Lai thil sual ka lo. Sihmanhsehlaw nan sunsak tukmi Bawipa duh lo. Cucu hngal zungzal. Nan sunsak tuk caah ni chung rawl theng bang Lai miphun ni theng bang ah khan nu pawl le bang cu nan i ngiak thup le a kal hmanh kal cio hnga lo in. Nan vai thaw le hei hei thil cu pu nal bak si si bak nan vai ti nan pong lo cu za man ka cawk mi si nan ti le. Hi bantuk hi a har tuk cang lai tla cu. Ngaih cu ṭha ko nain nan ngaih tikah nan thawng law nan ruah. Thil dang nan hruk ila lai thil nan hruk ya lo hrim lo. Nan mah nan nan hngalh tuk kha. Lai thil nan hruk bak hi cu nan cawlcang thiam ti lo. An nenh tuk na. Nan thinlung re thei A ka zawn thiam lo. Mi hmai nan kal bal nan chuih dengmang. Nan mah nan hngalh dih. Kha vialte nan thinlung ah an nenh tuk hna le kha kan i khan an uk hna nan thin nih khan an uk hna. Nan tei hau cu. Nan tei hau cu. Nan tei lo ahcun cucaah cun Lai thil hi khuachia nih a hman duh ngai. Zeiruang na hman duh ti si kha bantuk i sunsak timi le kha bantuk i tlaihchan timi le kha bantuk i keimah timi lungput vialte kha Pathian fa a si lo. Satan a si. Cucu a hman caah a si. Satan cu a hman khawh ko eh, zei ko hman khawh ko eh. Mu, sihmanhsehlaw cu kan nih Laimi kan si ve caah Laimi kan sinak zawn te a van hmanmi kha ka van langhter duhmi a si. Cucaah Laithil a sual tinak a si lo. Sihmanhsehlaw Laithil kha Satan nih kha kha nun ram i an rihnak si si ahcun na ca ṭha lo. Kan chim ko cang kha. Sualnak kan timi hi hi bak hi bak hi bak hi tak si lem lo. Atu chim bantukin coffee man zingka na din lo i na lung a fim lo i na din lawng na lung fim si si ahcun coffee na duk cang. Cucu coffee kha na siasa si ko. Na hlonh a hau ko. Cucu nanmah te nih kei dah cikcek ko. Cucaah cun bia kan chim tikah khan kan sawh duhmi kha na pem a hau. Hi thil hi thil ka sawh duhmi si loin na nunnak an tem tawn tu le a uktu Bawipa he naa pehtlaihnak ah hlawk tu lai cu. Kan cu Bawipa nak in tlaihchan tukmi thil. Tuan te zong kal tak a fiah cang kha. Kal tak. Ka kha nu tete kan nan ṭhen thiam ahcun thlarau na ṭhak thluahmah ko lai. Nihin ni an pakhat te tak ka duhmi cu Laimi thlarau ram kan hna a kan dawntu hi thil ngan si lo. Ka ban thil fa te kan si. Thil fa te kha. Thil nganpi timi cu thil fate tampi ai chawnh tikah thil nganpi a cang. Thil ngan vialte hi thil fa thawk kan si dih. Zapi te. Million pakhat zong hi fangkhat rul cun million pakhat si kho lo. Cucaah Bible nih a kan cawnpiakmi hi thil fate i zumh awk tlak ti zungzal la rum ca hi. Thil fate i zumh awk tlak ti zungzal la. Lenai zong ah Germany ah ka kal le Bawipa nih iPhone kong a ka sang kan iPhone kong I I I I I I timi khi keimah ti si cu. I am ti si cu. Atu khi tahchunhnak ah iPhone, iPad, iLife an ti. Cun iPad an ti rih. Hi vialte hi I lawng te hi I timi hi I Satan nih keimah keimah ti lawng si. Cucun apple khi nan hmuh tikah khin zeidah a um lai ti si ahcun apple khi khi te nan hmu la. Hika zawn te aa thawn nan hmu lai. Hi apple te hi Evi an ei bang kha si cu. Ai sullam ngei te. Evi le Adam nih an ei bang apple si cu. An hnu le ah khin mithli um dih. Vawlei cung ah vawlei cung ah apple na a ṭha mi um lo. Pakhat ten langhter ka duh. Vawlei cung ah Satan tuahmi a ṭha bik. Amah pennak si caah. Cucaah cun iPhone ah min vialte an thi dih. An bual dih iPhone ah. iPhone tlaih cang khan an i thawh colh. Cucaah iPhone tlaih mi fonh dih. Elizabeth sia ti la. iPhone 6. Cun cu he te tai ka ta la. iPhone 6, 6 Plus, 6S timi kha 666 ti a si. 666 timi number tlinnak ding caah a si. iPhone 1, 2, 3, 4, 5 vialte khi 6 pathum la lo, na pathum la lo. iPhone 3, 3 Plus, 3S tim la lo. 5, 5S, 5 Plus tim la lo. 6 lawng lawng ah hin 6, 6 Plus, 6S tim la. Ka si 666 timi number tinnak ding caah a si. A hong lang cang. Jesuh le dengmang cang caah khan a vun hong ko cang. A sining ti a hong langhter cang. iPhone an mi vialte hmual ti lai an thinlung vialte a hlen ding la iPhone nih. A rel deuh. Fai dang te cu. Zei ruang na si la. Nan deng ma. Saya cu phung chung i Bible cang cang kan rel mi le phung kha hla kan zawn kan hmang teh. A chia cu si lo nain na hman zin thiam lo ahcun nan ca thinak si. Hiah ti ahcun Satan nih rap bantuk an chiah hna. Rap an chim na cu iPhone app na van kau ko lai nain tlawmpal ah message ding a hong ra le na van phih na le message na van kal la le na tlau na thlau la. Cun iPhone phone app i nan rel ma ko cun cin nan khua lo. Direct to thawm la nan rel chom in a di thawm la. Kha si kan thlen lo te si. Cucaah cu hi cu i rin hlah u ti tik mana i rin hlah u. Cucaah cun technology kan timi hi a ṭhatnak tampi ve ko hmanh selaw a hman zia thiam lo cu thinak si. Le kha zong kha nan ralrin ve hau. Le nan man tikah zei thil paoh hi mu. Le vawlei cung a cangmi vialte nan khuaruahhar hlah u. Tinhmi um dih. Tinhmi a um dih. Atu ka chim zong sual ke mi si. Cucaah cun kei zong iPhone ka hmang lo. Hi ka hngalh cang kai ka hon iPhone. Keimah hi nanmah nakin phone ṭha cu a hmang tukmi si. Ni na chuak tha cu ka hmang colh. Sinain ka hmang tuk ti lo. Ka phone hi Sony phone te si le phone ṭha hi zat sinain a thiang ngai lai ka thei. Dollar za le sawm man te. Le ka rak ta tu cu kha hi a sual a ka tei ta lo. Hihi nih a ka tei ti si loin hihi thil Satan a hman ti ka hngalh cu ka kal tak ko. Nida ka kut cung ka chiah lengmang la. Ka hngalh mi cu ka hngalh mi si lo maw? Cucan ba ka thli phan ka chim ka duh hna. Bawipa nih hihi cu tiah an hngalh mi kha ka dah lengmang ko. Mah kha na kal dang ṭha la na ṭha la. Mah kha nangmah le nangmah kha a ṭhatnak in mei ka zei ka na thla sian lo ruangah na tha a ṭha lo mi na thinlung a cak ko mi kha na nun nih a cak ko mi zong kha na thla sian lo ruangah khin va sin dai hlah u va phisin hlah u nanmah nih a poi lo nak na chim te hlah u na thinlung a cak kal tak ko. Cucaah cun a dang zong fial he hau lo, atu zong he kan fial he hna lo. Na ka mu. Cun ka chim ko cang le na thinlung ah an caak ahcun rak hlawt ve te ko. Oh, nain an fial hna lo cu poi fawn lo. Poi fawn lo. Aho ca ka chim mi si lo. Thil a kai tu ka chim mi si ko le. Nan mah nih nan tei khawh cu poi lo. Nan tei khawh ahcun mu. Cu ti ka ti na tei ka hlawt na lo cu ka tei khawh lo rawng si ve lo. Nan ke thawng chim tu ka si caah zei thil poah ah zohchun awk tlak si hau. Zei thil poah zohchun ka si hau. Cucaah cun nihin ni ah nan mai ka zong ah zei ka tuah ti poah ka ralring. Bia ka chim ah siseh, thil ka hruai siseh, zeizong nih ka ralring. Ka ralmi nih cun i ralring hau cang kha. Cun ti ka ti tikah kan tling lai ka ti lo. Kan tling lai ka ti lo. Sihmanhsehlaw hihi rem awk a herh na ti rem ko. Ne rem tikah Bawipa nih khan nun an cawnpiak chin lengmang hna lai i tuah an timi te na tuanmi kha Bawipa lawm ko. Mipa pakhat nih a tuahmi theng ka tuah ve lai sai lo. Nangmah na sin tawk te an fialmi rian te kha lim law na rian lim ko. Mi zong ka har le na hau fawn lo. Ah, amah bantuk si lo. Ah, ani amah bantuk sawm 20 ve lo hau lo. Ni 40 lo kha hau mi si lo na caah. Bawipa nih an fial cun va tuah ve ko. Bawipa nih an fial hna lo lo ma cu 40 20 hau. Kan ca ṭhi lo lai. Fial mi si hau. Unai zong ah fim ta hau ve, tampi nun cawn ta hau. Rawl timi zong kha beipa ham lo in lung chuak ko tuah ti si lo. Pa tein rawl na lai le bang ahcun rawl a un ciami tampi kha nan hal than hau. Um kal ding vialte kha mu. Rawl na un lo bang ahcun ṭha bikmi cu ni thum na un si ahcun ni thum ni thum chung kha mai ta. Ni thum chung mai ta u cu hnu ah khan rawl ul ni thum chung. Cu hnu ah khan na dih cang kha ni thum ma mai ṭhan. Cu ni cu zei thum lo. Zarkhat zong siamsiam. Zarkhat chung kha a hak mi hau an in mi te peng u. Cu hnu ah zarkhat ul u, na u khon zarkhat chung an in mei ṭhan u. Mah kha zeitin nan bor hna lo. Nan ti sai a ṭha lo fawn la. Ka rak ka dun cu zei paoh hi a sia thiam a hau. Na Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tikah hin ningcang tein rian ṭuan timi zong kha van rak ka duh si. Ningcang lo mi i um dingah Bawipa nih a kan fial lo kha Bawipa cang kan mu. Ningcang lo um pi dingah a kan fial timi kha Bawipa cang kan la. Korin cakuat pakhatnak Nina thlarau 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 kan ti tikah thlarau rian ṭuan ka tampi pe ma hau. Minung nina pakhat te biathli te chim kan duh cu Satan thlarau nih caan ṭha a lak tukmi thil pahnih um. Thlarau rianṭuannak cu minung nih hngalh khawh a si lo timi te hi aa lak pakhat. Satan nih caan ṭha ai lak i mi vialte a hlennak hna bia pahnih a um. A pakhatnak ah thlarau rianṭuannak cu mi zeihmanh nih hngalh khawh a si lo timi pakhat le Baibal ca nih Thlarau ralchan in bia a chimmi cu ngaihthiam an si lai lo timi bia te kha ai lak le a duh an cawlcang. Atu lai mi si lai. Le thlarau thur zong a duh a cawlcang ko nain ahohmanh nih kan soi lo. Kan soi ngam lo. Fiang te ka chim si ahcun nihin ni thlarau a tla thlarau a tla kan ti lengmang lio hin keimah hmuh ning ahcun zakhat chungah 90 hi a tho thlarau zong ka hmu. Hi bang hmun ah cun maw ka palh khawh men. I zei ruang ah zei ruang ah dah ti si ahcun Thiang Thlarau hi zeitindah rian ṭuan ti Bible nih fiang tein a chim ko. Zeihmanh ṭih ding um lo. Nain ṭha tein nan rel lo caah le Bawipa ka nan hal lo caah nan hngal kho lo. Atu ka kan kan rel tak lu. Korin cu pakhatnak a ngan 14. 32. Korin cakuat pakhatnak a ngan 14, a me 32 rel hmanh a si. 33 tiang. Pathian bia chimnak caah Pathian nih an pekmi hna laksawng cu Pathian nih khan a uk awk a si. Zeicahtiah Pathian nih a kan auh cu ningcang lopi in um awkah si loin daite le rem tein um awk tu ah a si. Hika kan zoh hmanh u. Pathian biachimnak caah Pathian nih an pekmi hna laksawng cu a ti. A chimtu nih khan a uk awk a si a ti caah Thiang Thlarau nih a kan pekmi thil ti khawhnak paohpaoh hi kan hman tikah a hmangtu nih kan uk awk a si tiah khan. Zeiruangah thawngchim thiamnak cu Thiang Thlarau thil pek ai tel maw, Thlarau sawi tel maw? Ha? Thawng cachim thiamnak cu thlarau laksawng ah aa tel maw? Aa tel. Cucaah cun hika zawn ah thawng chim thiamnak tahchunhnak a lak ko hmanh sehlaw hi thawng chim thiamnak timi thlarau laksawng nih a huapmi cu laksawng dangdang zong kha a hmangtu nih a uk awk a si ti. Hika hin a hmangtu nih laksawng cu Bawipa nih pek cang si ko maw? A pek cang sihmanhsehlaw a hman tikah a fim a hau. Cucaah cun kan Laimi chungah anih thlarau cu a hrut, anih cu thlarau cu a fim kan timi khi a dik lo. Thiang Thlarau cu a fim peng, a hrutmi cu amah a si. A fim cu amah a si ko. Cucaah cun cuka zawn te kan langhter ka duhmi cu nihin ni ah kan Baptist ram ah cawnnak a herh an ti lengmang mi zong hi sullam a ngei ve. Doh cu ding si lo. Cawnnak zong a herh nak um ve. Nan thiannak ding caah Mah ka in khika tlang hrampi khin kai duh law tlang cungah a kal bal lomi nih cu nan hngalh lo caah a kal balmi kha nan zulh a hau. Cu a kal balmi nan zulh tikah a kal balmi kha cu a hngalh cang caah khan cerep ngai na kal thluahmah ko le a zultu nangmah kha na fim a hau na zulh tikah. Nang cu na zulhmi pa Hmuhnak in tlau sual si ah khan cun na hmuhnak a tlau sual si na zul thiam ti lai lo. Cucaah cun khat ka chim si ahcun a zultu pa na rian cu na zulhmi pa kha meng 60 in mong selaw ika mong mi la 60 na mong ve hau. Na zulhmi pa 60 a mong dia 30 mi na duh na duh ko rak mong ve law na tlau ko la. A kar tlau ko la. Cun motor ni zul tik zongah nan karlak ah motor lut ding si lo ti mana. Nan karlak ah motor lut ding si lo. Nan karlak ah motor a luh sual si nan nan tlau kho. Na hmuh lo kar ah an bia dak kho. An bia dak ahcun na hmu kho ti lai lo. Ka chim duhmi si. Vancung kan kal lio ah vancung kan pai kan kal lio ah hin Jesuh zohchih in kan kal cuahmah nak ah hin Jesuh le kanmah karlak ah Satan hi lut kan si lo. Hmunhma nan lak le pakhat cu nan cawk la. Cucaah cu ni na hin thlarau an nan kal cuahmah ko zongah dah nan van tlau tawnnak hi zeidah si ti si ahcun nangmah minung sinak na van zoh chung nan tlau peng. Bawipa Bawipa in ti lio hi thiang thlarau nan hruaimi a biatak chung na kal cuahmah lio ah khin khoika nan na van tlau tawn hi lungthei vansan ah na van ton nawn kan ti ahcun nangmah duhnak na van bia caan kha si. Ka chim cang kha Khrih cawnpiaknak cu um peng lo in ka he lam nih cun Khrih cawnpiaknak cu kan mi cu Jesuh zoh chih in kal kha si. Jesuh nan zoh ko ahcun nan hna ngam la. Jesuh zoh lo in vawlei nan zoh ah nan hung theih ko la. Fiang bak kha cu zakhat zakhat in. Atu vawlei khuasak tuntuknak kong ruat hmanh u. Nan hung theih thluahmah la. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an pumpinak vialte kha kan zoh ṭhan law na hna ngam ko lai. Khakha lengmang si. Cucaah cun Thiang Thlarau nih cun cunglei zoh na kan cawnpiak. Thiang Thlarau nih cun cunglei zoh na kan cawnpiak. Cunglei kan zoh popo ah cunglei lawng hnangamnak a ra. Vawlei in hnangamnak a ra bal lo. Daihnak a ra bal lo. Zeiruangah vawlei nih a pek khawhmi si lo. Vawlei nih a pek khawhmi cu lungtheihnak vansannak lawng te a si. Sihmanhsehlaw cunglei nih a pek khawhmi cu mit in hmuh khawhmi daihnak hnangamnak lawmnak a si. Cucaah cun Thiang Thlarau le kan cawnpiakmi cu cunglei zoh in a si. Sihmanhsehlaw tanglei ah kan zoh tu tiang thla si bal lo. Na sin i ka dei chim si ahcun vawlei harsatnak vialte, fia nunnak vialte an hmuhter lengmang tu khi tiang thla si bal lo. Cucaah cun ni ah news na rin na rel poah ah na ro hei lai. Cucaah cun thawngpang tam tuk a relmi cu thawngpang nih an nunnak uk hna. Cucaah thawngpang tam tuk rel hi va kal tak u. Ka bawi nung deuh te. Ka bawi nung sa ṭha ngai cu. Thawngpang tam tuk nan rel ahcun thawngpang hi uk la le thawngpang na kai nai cang la. Nangmah kha thawngpang. Nan theih te thawngpang can cu. Thawngpang nai cang la thawngpang na chim peng la. Cu ve bantuk in Bawipa aw a thei peng na si ahcun na chungah Pathian he khat te lai. Pathian bia nih na nun an remh ko lai. Cucaah cun na thinlung ah hin zeidah na khumh? Na thinlung rawl hi zeidah na pek timi khan na nun kha a langhter. Na zia na za kha na thinlung i rawl na pekmi lawng nih kha si dih. Ai fiang ah. Cucaah cun nan theihmi zong ralring u. Nan theihmi zong hi. Tahchunhnak ah inn chungah khan atu Baibal kan cawngmi te kha chun le zan i chuah u law zeidah a cang lai ti ka tawk ko. Pathian bia an theih peng cang hnu ahcun nan i hngalh lo kar hmanh in an thlen ko hna. Nan i hngalh lo kar hmanh in Pathian rian a si. Nan pek dingmi thil pakhat a um. Nanmah cu Satan an ṭih hna lo. Kanmah cu kan ṭih lo. Satan a ṭihmi cu a bia kha a si. Zeiruang ah dah a ṭih ti ahcun a bia chungah Pathian ṭhawnnak a um. A bia chungah Pathian ṭhawnnak a um. Cucaah cun na din chung hmanh i atu Baibal ca kha din tein maw zan an i lio hmanh zongah zan an i chuah sala kha Pathian ṭhawnnak mi nih khin nan kha ven khawh. Nan kha ven khawh. Khi tiang hmanh khin thlarau nih cun kan i al khawh ni si. Cucaah ka langhter mi cu nan hna i nan theih lengmang mi kha nan thinlung i hmunhma rak la lengmang mi kha si. Nan hna rawl nan pek mi kha nan ral pa hau. Nan hna rawl nan pek mi kha. Cucaah cun mi kong nan theih tuk ahcun mi kong nih uk nan thinlung kha. Cucaah cun mi kong ceih tawn ta. Nan thinlung ka Pathian bia nih a khah ahcun Pathian kong ceih tawn ta. Sakolo maw? Cucaah Pathian kong na ceih na khuaruah hlah. Na thinlung chung Pathian bia ti fiang. Sihmanhsehlaw mi kong ceih pawl cun mi kong khan lung na sian na piak hna. Nan thinlung a um lo mi nan ceih kho maw? Ha? Nan thinlung a um lo mi nan chim kho maw? Nan chim kho lo. Nan thinlung nan chim ti mi si. Nan ralring mi cu pakhat cu kei cu ka lungthiang tuk le aw nan timi khi nan ti lo a si. Lungthiang ti lo. Kei cu ka lungthiang tuk aw tiah biatak nih nih cia riangmang le mi nan duh ko nan ti hna le zalong tak in a thi than sur ahcun zia kan chim ko cang ka te ka lungthiang kan ti ko cang ka te ka lungthiang cu lo Bible nih zei ti cun a lung a thiangmi nih Pathian kha nan hmuh lai. Lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan ka si dah, thluachuakmi nan ka si dah? Lungthin a thiangmi cu thluachuakmi nan si dah, Pathian nih nan hmuh lai a ti. Mi nu nan hmuh lai ti lo. Pathian nih nan hmuh lai ti si lo maw? Lungthin ka thiang tuk ti mi ti thiam kha. Mi kong chim thiam tuk kha lungthin thiang si lo. Pathian nih nan hmuh lai. Lungthin a thiantertu cu a bia a si. Cucaah Pathian bia kha na thinlung ah chia law a bia nih khan na thinlung kha a thianter lai. Thianter kan ti tikah na thinlung kha a bia nih a uk cang hnu ahcun kha chung i sualnak vialte kha a hrawh khawh a bia nih khan. Cucaah cun na hmurka chuakmi kha Pathian sunparnak bia ra lai. Cucun kan thinlung rawl kan pekmi a biapi takmi si. Cucaah cun nihin ah thawngpang rel zong hi nan ralrin deuh a hau. Caan tampi ahcun nan ralrin deuh a hau. Fak tuk in rel hlah u. Nan thinlung fak tuk in chia hlah u. Rel pah ve phung si ko nain a caan nan pekmi nan tawk ve a hau. Khat chim si ahcun zakhat chungah hin 80 paoh nih Pathian bia nih hmunhma lak hau kan nak kan thinlung ah hin. Pakul kha thawngpang a si si ahcun Pathian nih thawngpang kan thiam ve. Sihmanhsehlaw thawngpang nih a uk hnu ah khan cun na nun kha thawngpang tuk bak ko la. Cucu kan thinlung i rawl kan pekmi a herh tuk timi kha rak kan Kha ah hin cuzan kan timi cu Pathian bia chimnak ca Pathian nih an pekmi laksawng cu a chimtu nih khan a uk awk a si ti a langhter mi cu Thiang Thlarau laksawng a kan pekmi paohpaoh cu pekmi a ngeitu nih a uk thiam a hau ti. Pekmi a ngeitu nih a uk thiam a hau. Cucaah cun zeidah zeidah Baibal na chim duh ti si ahcun ningcang lo i na hmang lai lo ti ka si. Sullam ngei na hman lai ti ka si. Cu he pehtlai in Baibal pakhat rel ṭhan ti ka duh ti ka duh. Atu nan rel Baibal ca te ka van kau ṭhan ti ka duh cu. Atu 12 cio ah khan a me 12 kha van rel hmanh u. 12 cio ah khan me 12. Thlarau laksawng hmuh a duh ngaingaimi nan si kha ka hngalh. Cucaah zeidang zeidang nakin Khrihfa bupi a ṭhanchotertu ding laksawng kha duh khun u tiah kan duh hna. Thlarau laksawng hmuh a duh ngaingaimi nan si kha hngalh. Sihmanhsehlaw cu laksawng vialte zongah cun Khrihfabu a ṭhanchotertu laksawng hmuh kha duh bik u. Khrihfabu a timi nih rak ka duh. Khrihfabu a timi hi nan Khrihfabu si lo. Minung dirmi ka chim si lo. Jesuh Khrih chungah a ummi paohpaoh kha Khrihfabu si. Jesuh Khrih chungah biaknak inn kan dirmi hi a chim duhmi si lo. Khrihfabu, Khrih chungah a ummi bu ti ka chimnak si. Cucaah cun nan nan biaknak bu hi nan dir in nan biaknak bu hi Khrihfabu ah ser nan duh ahcun nan duhnak cio nan kaltak a hau. Nan pumsa duhnak cio kha nan kaltak tikah cun Khrihfabu ah cang lai. Cucaah cun minung duhnak nih a ukmi paohpaoh cu biaknak bu a si. Sihmanhsehlaw Khrih duhnak nih a ukmi paohpaoh cu Khrihfabu a si. Mah kan pek hau. Cucaah cun Khrihfabu a hruaitu zong nih keimah duhnak hi a tlin awk a si ti lungput nan ngeih sual si ahcun Khrihfabu an lo biaknak bu an Cucun Khrihfabu ah na um ahcun Pathian duhnak kha a tlin awk si timi kha na lung si hau. Nangmah tuah si zongah a ngeitu cu Pathian si caah. Rian nan ṭuan tikah bia kan la. Rian nan ṭuan tikah nanmah duh ning in nan ṭuan maw nan boss duh ning in? Zei ruangah? A ngeitu a si caah le a ṭuan piaktu si caah a si nih bia kan la. A si nih ahcun boss nih tuah an timi nakin ruahnak cu na ngei, idea cu na ngei. Nai thawh riangmang le ah boss nih a ka fialmi hi keimah idea ṭha deuh tiah an fial ning in tuah loin nangmah duh ning in va tuah law ka cohlang hnga maw? Pe ka tuah hnga? Nan pek tu cu. Cu can ning hngal ding mi um. Zeitik hmanh ah boss te nih hin nanmah ruahnak ṭha ṭha kha an duh si lo. Amah nih tuah an timi ko tuahmi kha duh si ko. A chiat pek chiat pek ah. Cun nangmah ruahnak nak zong a chiat deuh kho men ko. A ruahnak si ko lo maw? A chiat deuh kho men ko. Sihmanhsehlaw a chiat deuh ko zong ah nang na rian cu na bawipa cu tuah si ko. Cucun vai him tak hlah u. Boss boss le tuah te vai him tak hlah u. A chim ko kha e ve te lo tuah si ko. Ruahnak ṭha na ngei zong ah khan Pathian he duh hlah. A hlan lo ahcun nan pek ka zum. Jesuh Khrist kan boss si ve. Kan boss a si tikah hin ruahnak ṭha ṭha va cheuh len hi kan rian si lo. Cu nakin tuah kan timi te kha va tuah si si ko. Nan nih cu rual an chiah lo cu. Cucaah cun Khrihfabu nan hruai tikah hin nanmah ruahnak ṭha ṭha in nan kalpi mi hi Bawipa ai lawm la tiah ruat hlah u. Bawipa ai lawm lo. Nan nih cun Bawipa ai lawm lai ti nan ruah. Zeirong ah ka ti nan hngal maw? Ruahnak ṭhalo na ngeih ṭung lo. Ruahnak ṭha pe si kun cu. Pathian sunparnak pe ka timh ve kun cu. Na ti sual si ahcun Saul na lo lai. Saul na lo lai. Mah ka zawn te kan ti. Si. Pathian kong kha kan thei taktak lo. Pathian kong kha kan thei taktak lo. Mi cu khat khat kan tuah Hman lo. Mi tam deuh duhnak cu democracy a si. Bible ca i democracy si lo. Mi minung duh ning in hruai ka si lo. Pathian duh ning lengmang ka si cang. Amah belte nih hin ah biaknak minung pawl nih cun minung tam deuh duhmi pawl hi Pathian a tla an ruah. Cak lo maw? Minung tam deuh duhnak pawl hi Pathian tla an ruah. A dik lo. Tahchunhnak ah, nihin ni ah hin Moses nih cun mipi duhnak kha a zoh si lo. Pathian duhnak tu kha a zoh i Pathian cucaah cun Bible kha tam in an rel hau i Bible fiang tein nan hmuh ning tein Bible nih chim ko hi tin ti tiah khan cu Bible ah cun ne hrawng khawh si hau. Tahchunhnak kan chim na si tikah thil pakhat tuah nan duh tikah Bible cu ti Bible cu tin ti cucaah cun hi Bible chirchan in nan chim tak la Bible chirchan in na chim tikah Khrihfabu vialte zong nih Bible nan zoh ve lai i kha Bible chirchan ah khan nan hrawm kha na zapi tein Bible nan hrilhfiah cio lai thiam in nan hrilhfiah cio tu a phi chok kho la nan nih cu Bible zoh ti lo khan nan ruahnak in nan van chuah cio ca khan a phi chok kho lo nan nu cu Bible ca pakhat na lo hrilhfiah cio man a phi te ko la mah nih khan a phi chuah tam la atu cu kan i chirchan mi kha lai lei er man rat pi mi cio kan i chirchan mi khan cun Biatak ma thil ṭha chuahter kho lo. Mah khan cu biachim kho ta paoh si cang. Biachim a thiam deuhmi ta paoh si ko. Mah kha Khrihfabu ah hin Khrihfabu kan timi ah hin kan ruahnak kan tinter lengmang tikah Pathian sunparnak co lo. Bawipa bia si hau. Tahchunhnak lak in dah si ahcun kha Khrihfabu nih pastor kan herh ti kha si lo. Asinain zei bantuk pastor kan lak lai na kan ti tikah Tahchunhnak ah zeitik hmanh ah minung nih khan cu bantuk cu bantuk cu si ve awk si timi kha si ko. Kha tikah koi thil pathum kan chim tuah u. Hi pathum a neimi lawng hi pastor kan lak lai ti va si selaw. Number one priority ah khan Reverend a si lai. Ti kha a si awk si lo. Number one ah a hrin ṭha hrimhrim lai. A biapi tuk. One bak si hrimhrim hau. Kan lei ka chim si ahcun thil panga um selaw one two three tiang khi a hrin ṭhan si hau ti um lo. Pakhat zong ah hrin ṭhan si hau, pahnih hrin ṭhan si hau, pathum ah hrin ṭhan a hau. Cu hnu ahcun Bible siang kai mi sala ti khin cu nan ti khawh nan tuah cu. Na pakhat na salam. Na pakhat na salam. Ka bantuk te kha thlarau ah fim i harnak lam cu bak si. Tahchunhnak ah, Kaphen kan Khrihfabu ah constitution le bylaw timi kha kan suai hna. Pehtlaihnak timi kha um. Pehtlaihnak tiah kan tial tikah khan number one tial ka timi cu Jesuh he pehtlaih ding tial. An duh lo. An duh lo. Cu hna kan duh deuhmi cu ABC he pehtlaih ding an ti. Nan theithiam maw? ABC cu. ABC he pehtlaih ding ti kha number one an ṭial i cu duh lo. An nih ti ning ahcun understood. Theih cia si ko seh. Jesuh he theih cia si ko te ti hau. Ṭial a hau. A ṭial hrim ṭial a hau. Written ning biapi tuk. Kan ṭial cu kan thinlung kha kan van langhter mi si mu. A tak ah khan khat ah nan hngalh hau cu. Kan ṭialmi zong kan thinlung a si. Kan chim zong kan thinlung a si. Kan thinlung le Bawipa pakhat ah kan chiah ahcun pakhat ah kan chiahnak a lang hrimhrim hau cu. Cucaah tahchunhnak ah ka chim lo. ABC timi cu American Baptist Churches timi cu. Hi ABC timi kha Pathian tuk an ruah. Cucun number one ah pehtlaihnak khan ABC he pehtlaih ding ti cu lo. Jesuh he pehtlaih ding. Jesuh he pehtlaih hmasa loin zeitindah thil kan hngal khawh lai? Jesuh he pehtlaih hmasa loin a chia ṭha na ka thei khawh lai. A A chia ṭha thil ti cu chim kar te mah thinlung a rami si loin Pathian sin a rami si cang caah Pathian duhnak tlinter cu kan rian si cang caah Pathian aw kan theih lo ah zeitindah Pathian duhnak cu kan tlinter khawh lai? Pathian bia Pathian aw theih a si. Cucaah cun kha bantuk te kha ka herh ka lak duhmi na fian na fian nak ka cang. Cucaah cun Khrihfabu timi cu Khrih chungah a ummi bu kha a si hau i cun hika mi zong hi Bawipa an thim i sin an thimmi an si hau. Le atu cu ne thimnak ah Laimi ve thimnak ah palh peng le thi bu an buai zungzal. Nan ni bu cu nan ni bu ne si le nan hme te ca hin nan tlawm ca hin buai zong ne ma lo. Asinain kaa dang mi tamnak hna cun thim an buai zungzal. Zeirangah a pengtlang tam deuh popo nih khan thil an hmuh si ko. Tahchunhnak ah bu pakhat chung khan tikir tam na si lo, tikir phan hmuh deh chairman cu. Salen tam deuh cu salen an hmuh deh ko. Zeirangah mah le pengtlang lawng tein thim a si tikah zeitindah kha pa nih cun khua kan rian ṭuan khawh lai? A ruang cu Pathian thimmi si lo, minung thimmi a si. Cun kan thimnak kong ka chim hlan mi si. Nanmah zong ka chimnak zum ko. Ka chimnak maw? Nanmah na thim hlah u, ka chim sik ti kha. Ka chim ko lo maw? Nan thim maw? Dengmang nawn si ko. Ah, dengmang nawn si ko. Kha le kha nih thim lo ko nan Khrihfabu dam la. Ka dik mana. Chim duhmi cu Pathian aho thim khawh ko na he. Ka chung ah hin. Aho thim khawh ko na. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an thim bak ahcun fiang tein na hngalh dingmi cu mi pakhat khi na rian ṭuantu ding i thim law a herhmi hriam nan pe ko hnga lo. A rel ko caah. Mi pakhat khi na rian ṭuantu ding i thim law na rian a ṭuannak ca ding a herhmi hriam nan pe hnga maw? Asiah a herhmi fim na chim hnga maw? Nan kal hau. Ka rak cu Bawipa nih hin a rian ṭuantu ding a kan thim cang ko ahcun a herhmi hriam hna kan pek. A herhmi thil zong pek fawn. Pathian nih a kan thim cangmi kan hrut lo hrimhrim. Ṭhu hnga lo. Cun hriamnam zong kan ngei fawn. Ral ral ca hin. Cucaah cun Bawipa nih a kan thlah cang hnu ahcun nanmah nak in hriamnam kan ngei deuh. Zeiruangah a rak rianṭuan ding a si caah. Nang zong an fialmi zawn te khan hriam nan pek ve ko. A kan fialmi rian tiang nih khan nei. Vawlei pumpi cu nih a kan fial si ahcun vawlei pumpi aa tlakmi khan na rak pek Pathian nih khan. Kan lam ka duh bik cu Bawipa nih a rian ṭuantu ding aa thimmi paohpaoh cu a fialmi rian aa tlak ning in hriamnam pek hna, thihnak pek hna. Cun Khrihfabu zong aho paoh hi Bawipa nih an thim hna selaw an thim hna ding an zoh sawhsawh hna lai lo. An thim cang rawh hnu ah khan cun mi zei khan a si zongah zuding pa hmanh thim khawh ngai u. Zuding pa hmanh thim khawh sihmanhsehlaw Pathian nih a thim bak ahcun zeidah tuah lai ti si ahcun a su kha kaltak khawh ding a bawmh colh lai. Bawipa nih a thim tiah khan cang a hlawt colh lai a zu kha. A hlawt bak lai i thiang in tein thlacamnak he kan ṭuan colh lai. Cucu Pathian thimmi an si. Nan minung thimmi cu Bawipa hmai tuah la lo. Minung nih hmai tuah zoh peng la. Pathian hmai tuah zoh la lo minung thimmi si si ahcun. Cucu a fiang tuk zakhat zakhat. Cucaah nihin ni zong zei ruang ah dah minung hmai zoh lo ti si ahcun Bawipa rak thimmi sa si ko. Zakhat zakhat in. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Khrihfabu ah hin Pathian nih thim loin minung nih ke thim lengmang caah minung duhnak tu a tlin tik ahcun Khrihfabu a dam ti lo. Zei ruangah Khrihfa Bawipa ta si. Bawipa ta si caah minung duhnak a tling kho lo. Bawipa duhnak a tling hrimhrim hau. Cuti ka ti tikah nan perfect lai i zeizong vialte tuahmi vialte kha ting khit lai ka ti si lo. Sihmanhsehlaw nan hngalh dingmi thil pakhat um. Chim la ka A tak in rian na ṭuan cang hnu ahcun dah zungzal ko la. Palh lo zungzal lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih an thim ahcun nai palh tikah amah nih lam an chimh lai. An remh ṭhan lengmang lai. Nun an cawnpiak ṭhan lengmang lai. Ka kha ṭhat tak si. Nai palh lai lo zeizong vialte he a ṭha in an piak si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thim hna ahcun an i palh tik zongah ṭuanvo la. Ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw nangmah fim na hruaimi cu na palh tikah nangmah nih ṭuanvo na lak a hau. Cu he pehtlai ah tu zong kai hin a cheu pa pawl nupi nei an nupi nan ngei le a cheu nu pawl va nan ngei le atu nan pa le nupi zong zong hna law nan innchungkhar nan ton cio hrim la nan nupi nan va kong ah nan tuar cio hrim la nan tuar cio mi te ma nu ka ṭhi ka ṭhi ka chia ngai a ti zong um kho men ai ma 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 hin kai chia lai zong um kho men ka ram ka duh mi te Omi, omi, omi nu, omi pa, pa sa chia pa te. Cucaah ka langhter mi ti si ahcun nangmah nih nai thimmi nupi a si ahcun na tuar hau. Nangmah nih nai thimmi va si na tuar hau. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an thimpiakmi a si ahcun amah nih an thlenpiak lai. Amah nih an rempiak lai. Cucaah cun nupi va nan ngeih tikah ṭha tein tuak nan hau. Nan nih kuat nan luat cang ti awk tuar ko cang. Tuar tuar ko cang. A tuar lian a tuar khawh dah ti Bawipa hal cang. Ai thei ti lo. A ngei rih lomi cu a pek kan duh hna. Cucaah cun ka innchungkhar in dam seh ti na tuah ahcun Bawipa duhmi kha kawl law nangmah duhmi zong hlah. Amah vel nih amah vel tein um ve. Ka pennak kawl hmasa u, nan herhmi kan pek lai ti caah a pennak na kawl hmasa ve hau. Thlacam lawng hlah lo. Minung cheukhat cu Bawipa ṭha ka ṭha ka ṭha ka pe kan ti le kan duh ko tlangval kan um. No, kan pe hna lo. Ka ṭha ka pe ti cu thianghlim ve hau. Thianghlim tein a sual a tuah bak loin thianghlim tein um lawng lawng a ṭha pek la. Nupi ṭha ka pe ti tu si ahcun thianghlim ve la. Nu na sual ti na lo. Nu sual ti ro ṭha te thianghlim tu si ahcun nupi ṭha pek la. Amah nan ṭih ve lawng lawng ah. Kan i Lai cu kan palhmi cu thla lawng he kan cam le kan duh ko kan um. Nga lo. Nan duh ahcun caan ka kan au lo pe hna lo. Pathian duh lo cu. Thiam lo. Cucaah ka rak duhmi cu nihin ni ah hin kanmah nih kan thimmi a si ahcun kanmah nih kan lam te kha kan tuar. Kanmah nih kan thimmi lam nih kan kalsual si cu kanmah nih phisin a hau kan tonmi vialte. Bawipa nih a kan thimpiakmi lam ah kan kal si cun Bawipa nih a kan phisin piak. Kan tonmi vialte na man ruat ko. Cucun nihin na bu a simi na nunnak lam thluanpi ah hin nangmah tu thim na kal lai. Bawipa nih an thimpiakmi lam ah nan zul lai. Bawipa thimmi lam a zulmi paoh cu Bawipa nih ṭuan kan lak. Amah tu thim na kal bu cu nanmah nih ṭuan nan lak hau la. Fatak vialte kha ne lak hau lai. Hika hin nai thawngṭha ka chim chung vialte ah khan a ka zultu pa thlarau ah ka pa bantuk a simi Pu Ṭha Cung, Even Ṭha Cung a um i a nung taktak khi si. A nun khi mu siava lung khi si ko. A manthlak khi si le ai tawng dor khaw ning duh ning khaw ning a pumrua ṭha mi style si ai ton tor ning tiang ṭha mah ka thlarau chung ah ka zul. Thlarau chung kan zul kan unau in an sin i tampi Bawipa nih kan cawnpiak. Voikhat cu ka uar ngai mi bia cu nan si sia cun tampi lak ah tampi chim ṭhan lak ah pakhat nu rak ra pakhat nu rak ra le bia rak ruah bia rak ruah mi cu kan chang kha ba Pakhat nu rak ra le an pa ai tuah sualnak kong kha chim. An pa ai tuah sual tuknak le an lungtheihnak kong kha a van chim le Ah, anih nih khan cun rak kan hnem seh ti kha duh. Rak kan hnem seh ti kha mu. Oh, thlacamnak zong kha rak ka bawm seh ti bantuk khan a hong a hong ti. E a lehmi cu lo le nan pa he Bawipa nih thil thiam si lo. Kei zong ka tuar ve ko ti. Kei zong ka tuar ve ko. Kan nu hi keimah nih kan thim bak mi si ka tuar ko tu tiah ka ti ko. Tuar ve ko ti. Tule ka cam lio si ahcun tuar khawh dah ka cam pek lai. Tuar khawh dah cun nan duh ahcun cu rak fial mu tuar khawh dah kan cam. Tuar khawh dah zan tuar thla cam pek la. Zeitin ṭha ne thil ve cak cu. Cucaah ka langhter duhmi cu zeidah si ti si ahcun nihin ni ah hin kanmah le kei thimmi lamthluan cio te kan kal ko. Cucaah cun mi zei kan si hmanh ah Bawipa nih a kan thimpiakmi lamthluan kan kal si cun Bawipa nih kan ṭuan ka lak ko lai. Kei zong ka ṭuan ka lak. USB ka kal ta, zeizong vialte ka kal tak dih, thawngṭha ka chim. Inn lo hmanh ka ngei lo. Jesuh hnu ka zul tiah ka ngeih la. Jesuh hnu ka zul mi si caah. Cucu Bawipa ram kai thim ve caah ṭuanvo ka lak piak ko. Atu ka nunnak vialte. Vawlei kan nun chung vialte mah nak chom ko la. Aa zat ko la. Zu le va zong rian ṭuan cio lo, sihmanhsehlaw ngan tuah. Kei zong zu le va bantukin ka um ve ko. Bu zong ka ngei ve ti lo. Le khoi ka i nan ki kan na bu te ka sa ka bin ka sa ko. Atu zong kai Elizabeth nu nih bu tiak ser tiang ah khin kan bu te kan it le tuzan kan chia ṭhan la le kan bu kan hngal kho lo ti kai ka kan bu ka hei langhter duhmi cu Bawipa sinah kan nunnak kan pek lo ahcun amah le cu kan lak ve ko. Cucaah cun nangmah na pi khiak lo nihin ni tangmi nunnak chungah hin nangmah tein na maw na lam lai sin lai maw Bawipa sel tiang lam chungah na kal lai. Nangmah tu thimnak si Bawipa nih kutinnak pe hau cio lo si ko. Cucaah cun nangmah te na nunnak kha ṭuanvo lak i na duhnak tlinter kho na duh maw? Bawipa na ṭuanvo lak i Bawipa na duhnak tlinter kha na duh ve. Duhthimnak kong te si. Minung cheukhat nih cun Bawipa nih tahchunhnak ah Bawipa ka pek sual si ahcun keimah duhmi na thil tuah kho ti lai lo ti kan phang. Nan ngai ding mi um. Na duhnak nih cun chikkhat te hi a nuammi lo ko lai nain harnak a zung zungzal lai. Sihmanhsehlaw Bawipa duhnak chungah cun harnak um lo. Na theih ding mi cu. Harnak um lo na ti tikah amah ṭhawnnak nih an den cang hnu ah khan cun harnak kan tei khawh peng ko lai. Cun nihin ni ah hin nanmah duh hi thim le nan kal tikah nan tuar khawh lo ahcun Bawipa nang chim chim seh. A donghnak ah cun cucaah cun a hlan kan ding au law a chau lo seh. Harnak ton hnu lawng i Bawipa au le lawng dah cun lam kal le thawk ah tein au cang sih law kan kalnak ah chun chung vialte mah hai kal ṭhiu sih law cucu nak in Bawipa rawng tak um lo. Cucu Pathian a kan thial mi si kan thial mi cu harnak ton lawng i au kan thial lo. Kan nunnak lam cun ka kal cang lai kan ti bak in Bawipa sawm colh. Sawm colh le amah he kal ṭi colh. Amah he kal ṭi colh ṭhatnak cu a ra laimi harsatnak vialte kha kan hmu cia khawh. Thlarau a si. Cucaah cun Jesuh hnuzultu na si poah ahcun na hngalh cia dingmi thil pakhat te um. Jesuh hnuzul na si poah ahcun vawlei nih a ka huat lai ti kan hngalh cia. Vawlei nih a ka huat lai ti kan hngalh cia. Vawlei huat kan hi na si ti si ahcun vawlei pumsa duhnak in a nungmi paohpaoh nih an huat lai. Vawlei huat kan timi cu vawlei pumsa duhnak a nungmi paohpaoh nih an huat lai. Ka na zungzal. Na hawi lila hmanh nih an huat lai. Na hawi lila hmanh nih. Zeiruangah nangmah zong na rak pek ve lo lio ahcun amah bantuk na rak si ve le. Atu cu na rak khen cang le. Bawipa lam na zulh cang caah nan lam ai dang cang. Ai dang ti ah khan cun na hawi thingnu nih khan an rem ti lai lo. Na lam kha a hmu thiam ti lai lo. Kha tikah soisel a ra ko lai. Kha bantuk zawn te ah khan na tuar khawh a hau. Kha bantuk zawn te na tuar khawh lo ahcun na tlu ṭhan lengmang lai. Na tlu ṭhan lengmang lai. Cucaah cun na hawi nakin Bawipa kha nai thim peng a hau. Na hawi nakin nai thim pengnak nih khan Bawipa lawmhter. Kan duh thim taktak hi Pathian zawn a si. Cucaah cun Jesuh ruangah kan hawi le hna kan van kaltakmi kha a sunglawi tuk. Pathian thin dong a mu. Oh, ka fa hi keimah pek tawn bik ko hi. Keimah pek a duh bik ko hi ti a hngalh hnu ahcun na na ral kha na hawi ah ser ko Bawipa nih. Na ral kha na hawi ah ser piak lai. Cu tiang cu Pathian timhmi si. Cucaah cun tuchun zongah ca ka duh cu biathli ca duh cu zeitik hmanh ah minung hawi ṭha kawl hlah. Bawipa hi ti hawi ko. Bawipa hi hawi ko law na caah a herhmi hawi kha amah nan pek lai. Bawipa nih an pekmi hawi lawng hawi ṭha si. Ka chim tiang. Nangmah nih na kawl chommi hawi ṭha paohpaoh cu a donghnak ah ngaihchiat kan si lai. Mah kan pek hna. Cucaah cun um har ti hlah seh. Um har ti hlah seh. Bawipa he tu he hawi ko law nan rianṭuannak ah siseh, motor nan mawngnak ah siseh, nan kal umnak poah Bawipa he vai hawi ko law nan thinlung tein Bawipa ka pehtlai law nan thinlung tein Bawipa bia ka ruah law ka takah Bawipa hong na nei tikah minung kan si Bawipa na hngalh. Minung sinak in hawikom kan herh ve zong a hal fawn. Ka tikah a caan a phak te ah khan cun amah lila nih hawikom an pekmi cu zeidah cang lai ti si cun thlarau ram ah an bawm tuah cang lai. Nangmah nih na kawlmi hawikom cu an hnuk tuah cang lai. An hnuk tuah. Cucaah cun hawikom timi zong hi rai na rai na Bawipa hi hawikom hi a duh bikmi. Cucaah cun hei van a chan ka cu Pathian nih an pekmi hna thlarau laksawng kha Khrihfabu caah a ṭha bik in hman lai ti caah hika zawn te hin Khrihfabu kan hruainak ah hiti hin van langhter ka duh. Nan Khrihfabu ah Pathian nih thlarau laksawng an pekmi hna an i khat cio lo. An i dang. Tikah nangmah zawn a simi te i dir thiam a herh tuk. Nangmah zawn a si lomi ah dir lai ci. Cuka zawn ah cun hruaitu pawl zong ralrinnak pek kan duhmi hna cu Khrihfabu nan hruai tikah zeitik hmanh ah nan nupi le aw kha ngai hlah u. Pathian aw ngai u. Nupi le aw ngei hi a dong tuk. Minung cheukhat cu Khrihfabu kan hruai tikah kan nupi le aw rumro khan Khrihfabu a rat tikah cun cu nih cun mi a damter lo. Khrihfabu a damter lo. Bawi aw nih a damter. Nangmah pumpak ca cu ṭha ve ko lai nupi aw kha. Sihmanhsehlaw na nupi chimmi zong cu biatak a si an ṭha ṭhiamṭhiam. Ka chim duh bikmi cu caan tampi ahcun minung ruahnak kha i cheuh lengmang si caah biataknak nakin minung kan ruahnak i cheuh lengmang si caah kha minung ruahnak kha Khrihfabu an tik paohpaoh ah hin minung duhnak tling caah cucu Khrihfabu a remh si bal lo. Pathian aw kha na nupi sara kho men ko a ṭha Pathian aw si ko si ahcun cun nubu pawl zong na va i pawl zong kha Pathian aw si kho men ko nan Pathian aw a si le si lo kha na hngalh ta lo ahcun na nupi le na va a si lo ah kha aw kha Khrihfabu kan hmu sa mah ka zong kha caan tampi kan palh tawn cun Khrihfabu rianṭuannak ah hin Khrihfabu Hruaitu ding ah Pathian a thimmi hna Khrihfabu upa nih meeting nan tuah tikah hin nan nupi nih hngalhter lo dingmi thil tam tuk. Nan nupi le hngalhter lo dingmi kha nan hngalhter hna ahcun cucu bia nih cun Khrihfabu a hrawk fawn lai. A hmual kha ai sum kho nan si a hau. Bible ca rel hmanh u. Profet paohpaoh khi an hmurka na veng kho. A hmurka ai veng kho mi an si. A hmurka ai veng kho lomi Pathian hmang bal hna lo. Tahchunhnak ah Bawipa na bia ruah hna tikah chim cang a ti caan ah chim la, chim hlah cun chim la lo. Bawipa nih caan a pek lawng a chimmi pawl khi aa veng kho mi an si. Khi bantuk lawng Pathian nih hman hna. Cu zei ka rak cu Pathian rianṭuantu kan sinak sungah hin zumhtlak kan si a hau. Zumhtlak, zumhtlak, zumhtlak. Zumhtlak ti na si. Zumhtlak timi cu Bawipa nih tuah a timi kha ningcang tein tuah i veng a timi kha veng thiam i na hmurka veng ti a hmurka ai veng khomi, na thinlung veng ti ai veng khomi kha zumhtlak simi kan si. Pathian mithmai ah. Le kan tiang zong kha Khrihfabu damnak a herh ngaimi si. Ruahnak mi tam tuk zei cheu sual si ahcun ruahnak tam tuk a chuah tik ah hin Khrihfabu dam kho lo. Ka chim cang lengmang in minung ruahnak kha damter tu si lo Pathian ruahnak tu kha a damter tu si caah Pathian aw theih tu kha i zuam deuh nan pawngkam pawl khan ruahnak nan hal tik hna zong ah thlarau mi lawnglawng nan hal hna la. Thlarau mi cu ruahnak hal khawh si. Sihmanhsehlaw thlarau mi taktak nih cun ruahnak an cheuh hna tikah anmah ruah ning in an cheuh hna lo. Pathian bia nih ruahnak cheuh hna la. Kha damnak a si ko kan ca ko ah. Ka zong hna. Cucaah cun ka chim cang bantuk in zei bantuk nak song nan hmu zong Khrihfabu a ṭhantertu kha nan duh bik lai a ti caah cu ruahnak cun Pathian a kan pekmi thil ti khawhnak aa lo cio lomi ah zeitindah kan hman lai ti ram ka duh. Hika hin ka chim cang thlarau ah kan catang aa lo cio lo. Catang aa khat cio lomi kan tuan len ti tik hna hin keimah ka keimah sin na si hrimhrim lo ti ka phung si lo. Kalmar sinu nih khan ah keimah zumhnak nan phak lo si ahcun tiah a phan kho lomi hna kha an nam tuk hna si ahcun nan ṭhennak an donh piak hna. Khakha ngah lo. Cucaah kan i khat lo timi te kha number one nan lung na check a ngau. Kan i khat lo timi te kha kan i khat lomi dirhmun ah khan Bawipa na rak fial cang si ko lo maw? Ai khat lomi hmun ah khan Bawipa na rak fial cang. Cucun Bawipa nih rian an fialnak te kha na hngalh peng hau i khoika hmun ah dah rian ṭuan a ka fial timi kha na pek hau fawn. Pathian nih rian a ka fial tikah khoika hmun ah rian a ka ṭuan rian a ka fial. Cucaah cun kan i chim cia cun hi Khrihfabu ah hin Khrihfa upa nan sang bik lo. Nu pupa nan sang bik lo. Cun mino pa nan sang bik lo. Praise worship nan sang fawn lo. Nan zate in Khrih ah u le nau bantuk in rianṭuantu ding rianṭuan ṭi ding ah Bawipa nih an thial hna. Nanmah nih nan zawn cio in nanmah nih nan zawn cio in cucaah cun nanmah Bawipa nih nawl an pek ciomi hna kha a hman zia nan thiam a hau. A hman nan thiam a hau. Bawipa nih thlarau laksawng an pek ciomi hna kha a hman zia nan thiam a hau. Cucaah cun cucu nan rak hman tikah nan ralrin ngai dingmi cu nanmah seremnak kha kawl tuk si ti lo. Nanmah seremnak kawl hlah u. Kannih cu kanmah seremnak kan kawl lengmang caah mipi an zaw tawn. Cucaah cun pakhatnak na langhter ta ka duh ahhin pray worship caah. Kan ka thok cang lai caah anmah mino pawl ti ka chim ṭhan te lai. Nan mipi zong nan hla fawn. Nan sa te ca van langhter ka duh. Vawlei cung mipi ca kan chim duh fawn. Laimi vialte caah. Praise and worship nan kan hruai tikah number one na hngalh dingmi cu Bawipa sunparnak caah ka dir ti kha number one na hngalh hau. Bawipa sunparnak caah ka dir. Nangmah langhsarnak ding caah si lo. Nangmah mi nih an in hlorh lai caah si lo. An in thangṭhatnak ding caah khan si lo. Bawipa sunparnak caah ka dir ti na hngalh cang nain na thil thuam zoh sang na thil Pulpit cu na dir tangka in na hmurka in bia a rat hlan ah an an in zoh cang na thil hruk kha mi thinlung ah thawng ṭha sim sa hau. Cucaah cun thilhruk ei ti kong van langhter ta duh. Ka nawl lai a sual sual lo tin bia khiak hau. A sual sual lo tin bia khiak hau. Cu nakin zeiti kai hruk ah dah Pathian sunparnak a langh khawh timi tu le zeiti kai hruk en dah mipi nun ka cawm lai timi kha na ruah hau. Cucaah cun ka sinah ka bia ka la mu. Nan mai ka ne cawnpiak tu ding ah ka dir i jean bawng bik aa hruk. Jean bawng bik aa hruk. Le minung cheukhat nih cun nan cohlan khawh jean bawng bik kha. Minung cheukhat nih nan siarem lo. Cu lo maw? Asinain jean bawng bik a siarem mi pa nih khan cun style bawng bik zong a siarem cang. Nan jean bawng bik a siarem lomi pa zong ruahpiak a ruahpiak chih a hau. Cucaah cun hi style bawng bik aa hruk tikah cun aho na siarem? Atu ka thil thuam i aho paoh za siarem mi si. Aho paoh za hlon khawh mi si. Cucaah thil nih thil dik zongah a cheu lawng nih cohlan khawhmi thil nakin zapi tein cohlan khawhmi thil kha thim deuh hna. Nangmah seremnak kawl phung si lo. Zeirangah hruaitu timi cu mah seremnak a kawlmi kan si lo. Mah duhnak a tlintertu kan si lo. Bawipa duhnak a tlintertu kan si. Cucaah cun na nun kha thawngṭha lai ser a hau. Jesuh nun cu aho paoh an hrawm kho. Cu lo maw? Jesuh nun cu aho paoh an hrawm khawh caah nangmah zong Jesuh ai ah na rak dir caah khan na nun kha aho paoh nih an hrawm khawhmi a sinak hnga ding caah na thilthuam zong kha an hrawm khawhmi si hau. Nangmah seremnak ti lo, nangmah zalonnak ti lo. Keimah cu ka lungthiang ko ti nga lo. Asia, tahchunhnak ah hin Esther ka lungthiang ko ti ning la bom chung no pi zong bom chung no pi zong hin thawngṭha chim ning la zong bom ma zong um la ka thawngṭha na ngai lai lo tang long zong ka la le thin no bai ko ti la thawngṭha na ngai ko la lo Tuzan nungak pawl na ka ti pray worship kan nan bi pi lo ra kan pe lo Hau thil lu zo cang la Elizabeth ba Elizabeth ba la ko Bible niam la ha sa ko. Cu zan ka langhter duhmi cu keimah ka siarem ko ti hi sullam ngei lo mi si. Nangmah siaremnak kawl na ra lo. Amah he na duh ahcun ihnak khan te ah na duh ahcun inn te ah khan na siarem ning in Bawipa kha kan thawk. Na duh ning paoh in poi lo. Sihmanhsehlaw hika na rak rat tikah cun nangmah duhnak tinter na ra ti lo i Bawipa he nangmah pehtlaihnak lawng kha pi si lo. Nai pehtlaihnak kha thawngṭha si hau. Bawipa he naa pehtlaihnak kha thawngṭha si hau. Minung tampi kan kalmi cu phunpi cungah Bawipa kha lo ding si ko. Aho men song na lo, aho men pi si lo. Bawipa nangmah lo pi si ko nan ti tikah a palh lo nain a si thlu lo. A palh lo na a si thlu lo. Nawlbia pahnihnak um. Nawlbia pahnihnak si si ahcun na innpa kha nangmah naa dawt bantuk in na dawt lai ti si caah nihin ni ei ka nan rak tham cu na nun kha thawngṭha siter ka timh cang caah ho caah na pawngkam mi caah na pawngkam mi caah thawngṭha a si ding kha na ruah chih lengmang a hau. A pakhatnak si lo. A pakhatnak cu Bawipa le nangmah pehtlaihnak. A pahnihnak kha tuah hlei hlah u. Jesuh na chim bak te ka la. Farasi mi hna nih an tuahmi thil zong kha tuah hlei hna hlah u. Khrih chung a nungmi hna cheu hra cheu khat pek zong kha tuah hlei hlah u. Thawhlawm pek zong kha tuah hlei hlah u. Nain anmah nih an tuahmi thil ṭha deuh kha tuah u. Anmah nih an tuahmi thil ṭha cu a si. Nan tuahmi vialte kha Farasi pawl nih cun anmah sunparnak caah an hman. Sihmanhsehlaw nannih ka fale nih cun keimah sunparnak caah hmang. A lo si lo maw? Cucaah Farasi pawl nih thil ṭha tampi an tuah ko nain anmah pumpak thangṭhat pawl dah an tuah. Cucun Farasi pawl hna kan lonh khawhnak cu thawhlawm kan pek cio cio siseh, thil kan pek cio cio siseh, thla kan cam cio cio siseh, Khrih chungah a nungmi cu Bawipa sunparnak a si. Khika Farasi pawl ko cu anmah sunparnak a si. Ai lo lo, ko lo maw? Cucaah cun nihin ah praise and worship nan kan hruai tikah number one, Bawipa sunparnak ca ka dir timi lungput nan ngeih hnu ah nan thil thuam kha tawh te nan zoh lai i nan thil thuam kha nangmah hmuh ning aa dawhmi si loin mipi nih an cohlan khawhmi, mipi nunnak ah thawngṭha a chimmi thil nan thim hmasa lai number one. Cun bia kan hal ah hika mipi pawl prayer worship an kan dir tikah hin thawngṭha maw kan chim hna seh, anmah nih thawngṭha chim ning khi maw nan i ruahchan maw, asiloah hlasakpi ding na sakpi ding? Cucaah cun thawngṭha chim hlah u. Prayer worship nan dir tikah thawngṭha chim hlah u. Nan dik mana bia dang chim hlah u. Nan dir lai i amah bia te nan chim khawhmi a hram thawk ah nan chim khawhmi cu kha kan zate in kan nunnak kan Bawipa kan thangṭhat hna lai. A kut biang nih biak hna usih, a kut thiang nih thiang hna usih ti nan chim lai. Sihmanhsehleh ti hmanh ah sa nan tuah lo. Zeitik hmanh ah sa nan tuah lo ding. Ti a nung tuk sa nan tuah hi tian nak chim lo. Hla phuahtu pa nih hla a phuahmi kha sak le man timi na sermon tikah na palh khawh. A phuah nawh chanmi kha na palh sual cu ṭih a nung ngaingai. Tahchunhnak ah, hika hin Sungsung pa chairman ṭuan, chairman ṭuan tikah na rel ah ṭha ti ka ruahmi pakhat cu mipi thapek na van duh hna tikah ka sermon mi kha na van funtom, thawngṭha chimmi kha na van funtom tikah mah kha ngat a fawi te ka chim duhmi kha na keimah nih thawngṭha ka chimmi na van funtom tik i keimah nih a phi ka chuah duhmi na funtom lo sual si thawngṭha rawk na nang nih khan cun mipi caah thazaang nangmah zong thazaang na laknak khan chim men ko lai nain mah khan bia kan nek deuh a ṭha ngai khomi cu nangmah nih thazaang naa laknak kha van chim law mah kha sullam ngei. Sihmanhsehlaw mipi caah ka bia na van funtommi kha ṭih a nung ngai. Palh khawh si kha palh khawh si. A ruang cu thlarau le thutuk te khan mu ka chim duhmi le na rak ngaih ning kha lo lo khawh men ka chim duhmi kha leka ca khan kha kha zong kha pakhat. Cun tahchunhnak ah thawngṭha ka van chim i ka dongh tikah khan Bawipa nih a bia thluachuah a kan piak piak cang caah Bawipa mi thangṭha ko seh ka van ti hnu ah khan na van dir le thawngṭha chimtu pa nih a chimmi kha Bawipa nih sunak ka pek piak ko seh na van ti ṭhan ahcun thluachuah a pek cangmi kha na van ka thah pek ṭhan he aa lo. Na ka thah pek ti ka chim na si lo. Sihmanhsehlaw mah kan bia kha te kan la ṭha te kan ruah piak cio lo ahcun chairman kan tuan tikah khan kha thawk si pa nih cu a pek cang ko mi lo kha kanmah nih cu a pek ṭhan kha a hau lo. A chunnak ah sana be tein keimah nih ka hei chim ve lem lo cu poi lo keimah chim ve lem lo ah khan cun kana kan thil khi tampi mu bia kha ik ai kat lo si hau. Ka chim duh bik mi cu ka ka chim lo chim lo kha sual ti si lo in bia kha ai kat lo si hau. Bia kha ai kat lo. A bia kha cu kan pek ter cang ca ka ti cang mi cu na pek ter ṭhan ah khan cun bia ai kat cang. Bia ai kat cang. Ka te ka khai ka nak tu bia. Cucu thil ngan tuk si lo nain, thil ngan tuk si lo nain zeizong vialte kan tuahmi ah hin a biatak chungah khan ningcang tein thiangthlarau in ṭuan khawh ding caah khan kanmah lei kap in zei kan tuah ral a hawh in ah khin ah kan tuah a si. I cucaah cun khakha ka van let tu bia. Cucaah cun Raymond cu hruai tikah atu chim cang bantuk in he sermon tuah lo ding, sermon tuah lo ding khakha bia nan chim lai i nan kan hruai tikah number one nan hngalh duhmi cu hla nan thim tikah nanmah duhmi thim lo ding. Nannih cu nanmah duhmi rumro kha nan thim i mipi nih thazaang an la kho maw la kho lo ti kha nan tuak ti lo. Cun hla nan thim tik zongah mi cheu lawng nih an lak khawhmi zong thim fawn hlah u. Zapi nih an thiammi hla kha nan zuam la si khawh chung. Zei ruang ah ti ahcun thlarau pakhat zong kha Bawipa nih a sian lomi si. Kan zapi te biakinn kan rat tikah hin thazaang lak kan duh cio aho paoh nih. Cucaah cun zapi an huam khawhmi te kan kawl zungzal lai i cu tahchunhnak ah hlathar pakhat khi hlathar pakhat khi a thiam kan zapi nih thiam a herh ko ti si ahcun nan thiam hlan lo sa zungzal lo kha khat te kha nan thiam hlan lo nan thiam dih tiang khi mah kha a sun pakhat nei kan cawng hna lai ti ve u law pakhat te khi cawn chih ka chia u law zapi thiam lo mi ka mu la ka thiam lo chih chih ti si ahcun hitin kan lak peng ko lai. Tahchunhnak ah hika hin nan pa le popo hi ko si poi nakin nan pa le popo hi Khrihfa hlabu in thazaang la mi si. Nan pa le popo hi i a dang popo mi no deuh hi cu atu hla thar in thazaang la mi si ve. Nan thazaang la lai lo cio lo. Pakhat in ka duh. Nan bu ah hin a zei zawn dah a biapi bik? A zai sak lo maw? A man khat dih. A zapi te. Hika i na kutdong te an ah zongah pum tiang tuar. A zapi te. Cucaah cun Khrihfabu timi cu kan pum he aa khat. Pom kal ding. Cucun nan biapi dih na zapi te. Nan i herh nan zapi te. Ai herh. A biapi bik na duh lo. Kha zong kan herh chih hau. Cucaah cun kha zawn ah khan Mi pakhat thlarau zong kha a zawn a ruah ve hau cang caah khan amah zong thazaang a lak khawh ve mi kha pingput a chiah mi si lo. Cucaah cun Khrihfa le bu le hlathar kha zatceo zatceo in thim hna. Hla fung li nan sa seh nan ti si ahcun Khrihfa le bu fung nih cun nanmah nih hla fung nih nan sak lai. Cu hmanh ahcun Khrihfa le bu kha sak hmasa, mino hla sak hmasa ti si loin a karlak thlak in an sak lai. Karlak thlak in. Mino hla nan thawk si ahcun Khrihfabu zul colh seh. Khrihfabu nan thawk si ahcun mino hla zul seh law nan det la karlak ah. Tete ne. Kha pali nan tel tikah zeiruang a chim duh ti si ahcun tet timi kha phung le phai kan suai piak hna lawng si lo. A sullam a um. Nan tet tikah chunnak ah Khrihfa le bu lawng kha pahnih kha sau law kha a thiam lomi kha Hla phung nih chung bak kha thazaang lak kho lo a ṭha lo mak kha. Cucaah Khrihfa le mun an sak chung pakhat te ah khan thazaang a lak kho nan lak kho lai lak kho lomi kha nan man tuar ta ve la khat te cu. Mah khan lam tiah nan mah sak ta nan man la ve la. Nan man dih ko khan Khrihfa pawl nih an man lak ve le mah te khan a kal lakah ding nau zong kan timi a van unau lo tein dawtnak in thil a kal zong. Nang e kei e na thiam ka thiam mi si lo khan zapi hrawm khawhmi kawl pek a hau. Khrihfabu ahcun zapi hrawm khawhmi Pathian sunparnak a pe ṭungmi Pathian duhmi a si ko ṭungmi mu Pathian ka dah ka e Pathian a pakhat ko lai. Pathian duhnak kan zoh pah in mipi nih hrawm khawhmi nun kha kalpi hau cu. Cucaah cun kha kan in thim peng fawn la. I Culawng hmanh si loin nan hla kha oh ka hin ka long ki chan na tum tikah na rep dingmi thil pakhat cu si cun inn chu tam tuk na lut inn chu kha lut hlah hau lo nang an la colh ka lut si la colh inn chu lo in la colh na lak colh tikah hla fung khat le fung khat khat ah inn chu la fung hlah hla fung khat ka la colh ding fawn na cawn a hau kha cu bia hla kha La fung li nan sakmi kha fung khat bantuk in sa u. Nan theithiam ma? La fung li nan sakmi kha fung khat bantuk in sa u. Cucaah cun prayer worship pawl nih nan i ralrin dingmi cu nan si cun hla nan thim tikah a rhythm aa khat nan thim la. A rhythm aa khatmi kha. A fummi si a fummi lawng te kha a fum fum sawh zong aa fawn lo. A fum ning zong a rhythm aa khatmi si hau. Nanmah nih a khim kawl chom a tam tuk mah vialte kha kawl khawh dih zami den mu. Pakhat te kan thim lai i phung nih kha prayer worship team pakhat an chiah lai ma khat tikah Khrihfa bu nih kan sa cang ka in hla thar in nan nan lu bak khan amah aw ning lila nan lut peng la amah aw ning te khan kha kha hla khan mah kha cun la fu kha he aa lo la a pi ma le ka cha ni zongah mah khan a chim a kan lak bantuk khan intro la than lengmang ti lo khan a pe khawh ma in guitar kan lak lai nan lut khawh ma la zero kha je ka chim nan ma thlarau i thazaang kan nan lak cuahmah lio ah khan i din phung salo i din phung salo din lo kal ka si din lo le kan kal thluahmah ahcun thiang thlarau rianṭuannak aa pe thluahmah la rianṭuannak kha cu thiang thlarau rianṭuannak kha tahchunhnak ah duk ne man mual le Bawipa kan i pe thluahmah ka duk a man mual tikah khan cun thil dang thil dang kha hmunhma hong la kho. Cucaah cun Bawipa nih an ser a bia i a hla in an ser cuahmah lio hna khan tling tein ser kho hna seh. Tling tein. Cucu thiang thlarau aa dawt khomi a si. Cucu ka chim cang bantukin phung le phai tuahpiak a si lo. Phung le phai an tuahpiak hna si loin hiti kan thangṭhat ahhin Thiang Thlarau ka zalong nih a ṭuan i hiti kan kal tik ahhin Khrihfabu dawtnak um timi ka rak ding a si. Kan i tinmi cu mah kha si. Cucaah cun khakha zong kha mino nih nan ruah ṭhiamṭhiam a hau. Cun zeitik hmanh ah thlacam le hlasak ka cawl hlah u. Cawl hlah u. Hla nan sak cun hla nih ka rak kan hruai ko. Law, kha zapi thla kan cam lai ti cu zapi thla cam si ko seh. Cun zapi mipi thla kan cam tikah dawh nan ral i um. Zapi thla kan cam tikah khan nan bia kha heh nawn hlah u. Nan cam cem heh nawn nan hlah u. Zapi cam hna khan cun. Cun keimah thlacam in a dawh awk si timi lung zong ngei hlah u. Zeitik hmanh ah. Cun hawi nu nan khar ti zongah khan sau cam ti hlah u. Minung cheukhat cu hawi an cang ai thok nan bang. Hawi an i cang an i thok cia bang nan thok le rul in thal cam. Cuti kan ti tikah thlarau thlacam a ṭha lo kan ti lo. A ṭha tuk ko cang mi sihmanhsehlaw na tincomi laksawng kha a uk thiam a hau. Uk thiam kan timi cu mipi caah dawntu si hlah seh. Mipi caah dawntu si lo thazaang siseh. Ka kan nan fim a hau mi si. Caan tampi cu keimah le Bawipa pinah pi ko cu nan ti riangmang le zei rel lo ka mipi zoh ti lo khan nan nan tu si nan cang ko. Na inn ah khan nan hawm ma cu chunnak ka cang mu. Inn vial cang hawm lu lo. Mipi cawng sam sau le herh ko si ka. Ka phorh na te si. Cucaah cun phim u. Phim u law mipi an nan mual thoma cu thla ka phit thoma ve cang. Cun pakhat na ka pek la. Ka thlacam mi a dong la na ti na hal ahcun na aw thak pin cang. Nannih cu ruatsam nan ka cam tung. Hawi hnu ah khan a thi deng ma aw nan chuah tung. Nan kan lang lo deuh ma kha. Kan lo ka bang hau. Cucaah nangmah thlacam in dawh na duh ahcun phiziar ma tawn tiah. Cucaah cun keimah thlacam a dong la ti le fian si cun na au la. Na aw a thang pin na cam lai. Ai mi tuk cu a sawh sawh si lo. Zarong ah Zeitin kan hngalh khawh lai? A thli te na cam le na cam cu le amen in piak ko si tu rua lo. Cucaah kha zong kha na fim a hau fawn. Na fim a hau fawn. Cu zeiruangah mipi na dum cang u. Kan zapi te thazaang lak khawh ding kha. Na sam ang aw hrimhrim zong ka theih te a hau. Zeitindah ka theih lo amen ka ti khawh la? A sullam zong kan hngalh lo amen ka ti la? Nannih vialte cu a sullam ruat lo amen amen amen. A sullam ruat hlah u. A sullam zong hlah lo mi amen te hlah u. Ka zong ti ve cu ca ka lak mi cu mipi i hmun kan i thla kan cam ti zong hin fim ri a hau. Nanmah duhsalam le serem ning khan thla cam ko si lo. Ka zong kha nan hngal mi si. Kei cu voikhat cu akhin khuaset tuahnak ah pakhat nu kha thla cam le a duh a dih kho ti lo. Zeihmanh ka chim lo, Bawipa, Bawipa hi lawng nih chim le ngol a run tak. A vai ka ter thu a kan tuk ni ko ngol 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 kha ta kha. Ke ka thok ko chia sa kha. Ka ta sa ning sa lo ko ni. A mi eh pa kan su ngi lo. Na kan no ni lu ri chu ma kha. A di ko ko chu ma kha. Caan vialte kan chu ni. Nan sa lu chak ter ve lo. A biak ngei le bang ren cang ti fiang dah kan ruan cang ruan cang. Le ka si. Cu ti kai tikah nan nih nih kan cun thiang thar ve lo ti hnga no thiang thar ve lo thiang thar ah cu hrut lo ning cang lo khua sa pa khat mai am si. Ke cu ti voikhat zongah Malaysia pakhat nu nih Bawipa nan zawtnak vialte an damter ko lai tutan ah biatak thawngṭha cohlang ko kan ti le Hallelujah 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 a ti le voi sari ma le a le ka si ko ngol na ni kha nan ti a dam la ti sang ka voi sari chin Kei lang na tu ti cu Hallelujah kha ka do lo nai sai ka do lo. Thawngṭha ka chim cuahmah lio ah Hallelujah au cem lo le ka thawngṭha ti cu ta. Oh. Amah Hallelujah khan ngai ti le ka thawngṭha ngai ti lo cu. Thawng chim tu si lo, keimah thawng chim tu si. Ka chim duhmi cu Bawipa nih thawngṭha chim a ka fial cuahmah lio ah Thiang Thlarau le Thiang Thlarau hi ai kalh lo. An i cuh fawn lo. Fim a hau. Hallelujah chim duhnak zong nan ngei men ko la thawngṭha chim lio ah. Au hlah u. Nan lungthin cang ko chim ko. Bawipa ka thangṭhat ko lo. Nan fim hau cu ka zong kha. Cucu ah nan kan au lo. Nan aw thang deuh si mana in. Ke le bang cu Thiang Thlarau bia chom bia chim tu ka cak ko le. Bawipa na pe na. A ca ka chim ko ti lo. Asia hallelujah au ni ka kan chim de chim ko ko lu to. Minung cheukhat cu an pem lo le Jalen thar thawk thiak ve ah hallelujah a do lo ding ka ruah. Do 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 do. Nain kei cu kan chim la. Hallelujah cu ningcang lo ka hmang lo. Ka hman tikah ka nei. Bawipa nih a herh cang man ter. Sihmanhsehlaw ningcang in ka hman. Sunglawi in ka hman. Hallelujah cu ningcang in hman ding si lo. Cu zong cu ne rai na. Hallelujah chim ko zong hi Pathian sunparnak si. Cu zong cu rai ding si. Kan cu hallelujah chim khawh ko hi thiang thlarau kan rel cu. Si te lo, si te lo. A deu dam lo. Cun thiang thlarau tel bak lo in hallelujah chim khawh tuk si. Chim khawh tuk si. Sihmanhsehlaw thiang thlarau in na chimmi hallelujah cu hmual a ngei. Hmual a ngei, hmual a ngei. A hmual ca lo lo hrim ka ruah si. Cu zei ka langhter duhmi cu Hallelujah cu Bawipa ta bak a si. Pathian ta bak a si. Atu kan Lai ram ca zong hi tlawmpal te a him deuh lonak cu an van panh deuhnak cu Hallelujah khan leh biathlam ah hin leh phung si lo Hallelujah hi. Hallelujah hi zei bantuk Bible ca zong ai Amah belte Kawl ca in tuah lo. Leh phung si lo. An leh. Zei ruang leh phung si lo ti si ahcun Johan nih vancung hrimhrim in an thangṭhatnak aw kha a theih mi si. Hallelujah ning ti theih mi si. Le tu kei zong ka lung a hring ngai vancung ah hin Hebrew holh kan hmang lai ti ka ruah. Thei ve lo. Vancung in Hebrew holh kan tawk an si. A ruang cu Hebrew atu Jesuh kha vawlei cung rat lio khan an en si hi. A cheu nih Aramaic hman an ti, a cheu nih Hebrew holh an ti, a cheu nih Greek holh hman an ti. An i el cio hna. Holh khat hi an i el hna lawng si. Zei holh paoh ko seh. Asinain Hebrew holh hi a lawng ngai nak ding cu atu Hallelujah hi Hebrew holh si cu. Hebrew nih hin Hallelujah hi Hallelujah bang ti ve. Bal fang Lai holh cun Bawipa thangṭhat ko seh ti si. Le ka langhter duhmi cu Johan nih hin vancung ah vision hmuh tikah hin a hallelujah a hrimhrim khi a biafang bak in chimmi si. Pathian sunparnak pek ah khan teinak kan hmuh tikah khan hallelujah cu teinak si cu teinak aw si teinak maw Pathian ṭhawnnak le teinak hmuh tik poah a thangṭhat tik poah hallelujah in teinak kan pekmi si. Cu zat ka rak duhmi cu hi hallelujah hi leh ding si lo a ning te si hallelujah cu Bawipa ta si si ko hmanh seh Bawipa ta si ko hmanh selaw Satan nih a kan hlennak ah hin a kan a kan khawh ve. A kan hlennak ah. Ka hei langhter duh bikmi cu Hallelujah chim khawh ko zong hi hrin ṭhan a si lo. Hallelujah chim khawh ko zong hrin ṭhan a si lo. Cucaah na hrin ṭhannak hi Hallelujah chim khawhnak va lai ci. Ka zong khan palh chun lai. A duh bikmi cu Bawipa nih nun kha a si ko. Jesuh Khrih nun kha a si. Jesuh Khrih nunnak in na chim bak a si ahcun ṭhawnnak a khat ko la an ve cu mu ka zong kha a lo mi lo mi si cucaah cun a phi kan chuak duhmi cu hika hin revolution nih kan hruai tikah thla nih kan sak thla sang u law thla nih kan cam thla cam ko law cun pakhat te ki ṭha thlacam lio i ki ṭha nan tum tikah i ralring ti kan duh hna a si kan tum lo kan duh piak hna nanmah te cam ve ko ti ka duh ki ṭha tu tum lo mu nanmah te ka cam ve ko law Ziah cun music in thlacam thlacam ah hin music in thazaang lak khawh si ve ko si cu. Maw a pal le lo kha. A pal pal lo ti ka chim na si lo. Na atu zong kha thlacamnak a music na tuah piak ko na kha. Zan zong ah e pa nih ruahnak in chim ngai ka duh ngai mi cu. Thlacamnak hi ka hman tikah khan hi music hi nangmah na thiammi aw te kha si selaw a ṭha deuh lai tiah ka thinlung a ra ti le a ka duh ngai. Nan bang cio ding zong ka nei. Atu i ma ba zong ko. Le in pa ti cu kha kha music te kha kan kan thiam mi music mu. Kan thiam music te sur thla ka ti khan bawmtu ṭha ngai ngai na ti kha ka thinlung a ra ti le ka kha a dik ngai ko. Ka nan mah ca cio kan tuah ding a har ngai. A har ngai mi cu nan duh ahcun nan mah duhmi te kha lak khawh si YouTube ah mu. I lak law kha music kha nan khum khawh ko nan duh si ahcun amah zong nih khan va khum khawh si ko. Va kawl law mu computer chung khum law nan duh si cu vai thlen te ko. Kaka cu a buak tak in nan zate ca tuahmi si. Ati cun thla kan thim cu zo. A kan thiam mi aa lo lo cio tikah kha zeitindah ka theih cawk la ma. Ka caw ngai le si. Tuah khawh si ko ne ti kha. Cun nan duh si le ka hal lo kan pek cio na duh le pakhat pakhat tuah cio ko tu hla tampi ka nei ko. Music mo. Atu Khrihfa lu pawl khi an music lawng ra tampi ka ngei. Piano in mo ti in gen tum mi camnak music tampi ka ngei ṭhiamṭhiam. Nan duh le kha nanmah group nan ngei deuh thei lo. Nan duh si le ma kan pek hna le pakhat le pakhat kha i chan cio law rak ron cio te ko. Nan duh si ahcun mu kha kan tuah piak hna la. Le ka rak duh mi cu kha zong sullam ngei ngai ve. A ruang cu na thiam mi hla te si ahkhan cun na thinlung na sak pah khawh mu. Na thinlung na sak pah khawh. A music a buap pa la te kha zong kha ruahnak ṭha ngai ngai a ka cheu mi si le. Mah ve te chim cang bantuk in minung bak in tuah awk ṭha lo ca khan nanmah cio te tu kha tuah hau te hnga mu. Le ka langhter duhmi cu ka bantuk in hika hi aa kan sak tik zongah khan aw thla kan cam tik zongah khan kha tete kha music tumtu pawl zong nih khan nan thinlung te khan thla kha nan cam khawh ve nak te cun chia dah ko ve lo mu cam caan ah khan cun nan thinlung te ko law amah le a caan te zawn te tu ah khan nan lung tak siseh nan thinlung siseh Baibal na a chim kai lo zong zong mu. Atu nai Korin cu pakhat na ngan hlei i a me hlei nga khan nan rel lo. Zeitindah ka tuah awk a si lai? Ka thlarau in thla ka cam lai i ka lungthin zong in ka cam fawn lai. Ka thlarau in hla ka sa lai i ka lungthin zong in ka sak fawn lai. Tunai khan thla nan cam zongah nan thinlung zong a hau i nan thlarau zong a hau. Nan zeizong tein tuah dih a hau. Lo maw? Cucaah cun dawnkhantu a um lonak ding kan ngei zong la. Cucaah cun thla kan sak zongah kan thinlung zong sak a hau, kan thlarau zong a sak a hau, kan thazaang zong sak a hau, zeizong vialte aa tel dih a hau. Thla kan cam zongah zong vialte aa tel dih a hau. Cucaah cun thil pakhat le pakhat i cawh ngah lo. Thil pakhat le pakhat kan cawh tikah pakhat vai kan tawn. Nina Laimi kan kan khawh lo nak cu thil kan kep tuk. Thil kep kan hmang tuk. Zeitik hmanh thil kep ding si lo. Nan kep tik ah hin kan kep khawh ko rua tiah nan ruah lio nan kep kho lo. Nan kep khawh khawh lo nak cu khat lei nih kan tuah lio ah khat lei bau peng. Khat lei a bau lio khat lei tuah tam ding ko sihmanhsehlaw khat lei kha rak bau lengmang ca na kep kho hrimhrim lo. Ka kep khawh na rak ti lo ah khat lei rak bau peng ko. Cucaah cun ka rak ka duhmi cu nihin ni ah hin kep mi si lo amah le a caan te kho. Cucaah cun thla nan sak caan ah nan thinlung in a kan sak u law nan thazaang nan sak u law thla nan cam lio ah cu ve bantuk in tuah u law amah le caan te chung tu ah khan kan nunnak si tu herhmi si amah le caan thiam te chung ah khan cucun a caan hman thiam zong hi Thiang Thlarau a si. A caan hman thiam zong hi Thiang Thlarau a si. Caan upat thiam lo zong hi ningcang lo nun si fawn. Cucaah cun ahohmanh nih ningcang tein a kan fial. Cucun dawh awk ah ti kha. Zeicahtiah Pathian nih a kan auh cu ningcang lo piin um awk a si loin dai tein le rem tein um awkah ai khan nan rel maw? 33. Ai 33. Kan rel hmanh u. A me 33. A ngan hlei li a me 33. Pathian nih a kan auh cu ningcang lo piin um awk a si loin dai tein le rem tein um awk tu ah a si. Bawipa nih a kan auh cu ningcang lo pi in a ti. Ningcang lo pi kan timi cu mah saram ning, mah duh hoi ning i um ka ningcang lo a si. Ningcang te um kan timi cu Khrih dum chungah Khrih a rian thiang chungah pakhat le pakhat dawtnak in Bawipa nih a kan pek ciomi rak hman cio kha minung kan hawikom mithmai zong zoh ding tein kan kan zoh kan i tikah mu Bawipa mithmai zoh hlah law mithmai zoh ding a si lo. Bawipa ṭihzah bu te tu in kan pawngkam mi hna caah thazaang a si dingmi kha nan kawl cio tikah cucu ningcang te um timi si a bia chungah khan mu. Cucaah cun ningcang lo i um ding kha Bawipa nih a kan kawl hrimhrim lo. Ningcang te tonlen ding kha Bawipa nih a kan kawhmi si timi kha kan rem a hau. Cucaah cun nihin ni ah hin minung tampi nih kan palhmi cu ah minung hmai zoh hau lo. Pathian hmai lawng zoh ding si. Nu le pa zong zoh hau lo. Bawipa lawng zoh ding si nan timi kha nan palh. A taktak ti ahcun Pathian nih hmai zoh nan timi hi nu le pa hmai zoh rak si ko. Pathian nih a kan fialmi cu nu le pa ngei ka si. A kan fialmi tuah lo kha amah hmai zoh si. Pathian nih hmai zoh kan timi hi a kan fial ning tein nun tu si deuh. Nangmah nih a ṭha bik na ti ning in Bawipa na thangṭhatmi hi Pathian na si lo. Kha zong kha kan ve hau. Cucaah cun hika bu nan nan kal ding zong hin he tiah i hlawh len a hau lo. I hlawh len duh hlah u. Cuti ka ti tikah hlaw kha a ṭha lo ka ti hlei lo. Sihmanhsehlaw nai hlawh len tikah hin nun cawm na si lem lo. Nun cawmtu na si kha timi si. Ka ca khan nangmah na si rem men ko lai eh. Nain kha a ei kho lomi tam an um ve. Cucaah cun ka chim cang bantukin Bawipa sunparnak a si ko ṭung i zapi nih na ei khawhmi kha nai thim lengmang lai. Na duh ahcun ka chim cang bantukin inn ah khan na hlawh khawh si ko, inn ah hlawh khawh si ko. Sihmanhsehlaw ka kan rak rat tikah khan cun zapi nih an hrawm khawhmi nun Pathian sung a langhter ṭungmi kha nai thim peng lai. Ka zong kha thazaang pek kan duh fawn. Prayer worship kan tikah mu kha bantuk te kha kan thiam ti a hau. Cuti kan thiam lawng ahcun Khrihfabu ah hin damnak chuak lai. Kanmah duhnak si lo. Cun hla nan sak tikah he ti nan mi kong nih chim zong a dik lo. Zei ruang ah ka ti si ahcun mipi nan kan zoh pah hau. Nan kan zoh pah hau dah ka chim la. Nan kan zoh pah hau dah cu kha hla nan kan hruai cuahmah lio ah khan thazaang an la kho maw la kho lo ti kha nan hngalh a hau. Nina nan ma hlan thiam ko cu hlan thiam ko caah khan full in Bawipa kha nan pehtlaih ko. Asinain nan kan hruaimi minung nih thazaang kan lak khawh lo ahcun khi zei ka tira nanmah hrimhrim nih nan kan hruaimi minung sin in nan nan kan te hau. Nan kan hngalh ve tikah oh hi ka thla hi ka zon te cu kan i thazaang kan lak ko nan thazaang lak kho lo timi zong nan kan hngalh khawh tikah cun na rep khawh na rep khawh na hlan kho mu a herh ning kha zong kha pi ngai ve. Cucaah cun ka rak cu nan i chimhpi lawng kha a dongh tiang si loin a herh caan te ah khan cun mipi zong ve nan zoh pah ve law mipi zong nih kan thazaang lak khawh ve timi zawn te kha nan hngalh ve hau hruaitu nan si caah khan mu. Cucaah cun prayer words nan hruai tik zongah cun kan rih lai hika nan songbook hi zeiti hmun ah nan awlnak in thanter hlah u. Nan awlnak in music thang deuh hlah seh. Zeiruangah kannih cu station kai mi kan si lo. Eh, ti zum lo bantuk ai thok i ai thok i he ti ning ram mi kan si lo. Bawipa ca dawh mi lawng kan si. Cucaah cun Pathian nih theih a duhmi hi music ser lo aw si. Pathian nih a duh bikmi aw hi music si lo nanmah aw si. Amah belte music kan herh ve bawmtu dingah bawmtu dingah hruaitu si lo. Music hi hruaitu si lo bawmtu a si. Cucaah cun zeitik hmun ah hruaitu ser hlah u, bawmtu nan ser lai. Nihin le bang cu vawlei cungah hin mino vialte hi Satan nih music hoih hna. Kan rak fawn la. Laimi Khrihfabu tampi ah hin pulpit hi Satan ta si ve. Zakhat chungah sawm le pakhat Satan ta si pulpit hi. Prayer worship kai cu le he bia ning cang lo le hlok ciam lo le Pathian pe ka thang ko cu ti riangmang le Pathian la an sak a sullam an lo. Pathian la sak ko le music lo te an duh an tlong le mah kha ka khan ning cang lo tu nan hman. Ah Pathian hmang lo si nan hna. A ruang cu an i thawk a si ti lo. Cun mino kan ra tu pa to deuh chim cang kha. Hi ka pulpit nan hruai tikah hin nan ralring tuk la. Zarhkhat chung nan tollen na nan ralring la. Zarhkhat chung nan tollen na khan thianghlim tein um lo si nan kai hau. Nupi kai hau. Ya thi nung to. Zero ka ti si ahcun ka kha Pathian sunpar a si ti lo. Pathian kha ning cang lo thak cang. Na pum a thianghlim lo ahcun cu a thianghlim lomi pum in a chuakmi aw kha Pathian a ngai lo. Ni rai pa hau. Kha ca khan pulpit cung lawng i thladawh a sa tung i leng ah ning cang lo a dungmi na si sual nak hnga lo le reng ka chim cang. Hi hi cu hlan vialte ah nan i palh sualmi na si cun Pathian ngaihthiam hna lo. Pathian ngaihthiam hna lo tuah bak ti hlah u. Tuah bak ti hlah u. Nan tuah bak sual si cun bia ka chim cang hna mu. Nan tuah bak sual nan ca tung lai mu. Kan chim cia hna. Ka ca khan minung cu palh tu si ho palh kan si ah. Keimah zong ka palh cuahmah ko kal tikah sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka rem, kai rem ve. Nihin ni ah hin nan ti dawk si ka lo, kan ti kho lai lo. Sihmanhsehlaw ka palh ti palh ahcun i rem ti ma si lo. Nan i rem ahcun Bawipa lawm ko. Pathian nih ngeihthiam khawh lomi ngei lo. Sualnak he minung nih kan dah men lai. Pathian dah nih aa khat lo. Nu le pa sual Bawipa nih ngaihthiam. Amah belte ngaihthiam cu tuah ti lo ding ca si ve. Bawipa ngaihthiam nan tuah cu tuah ti hlah u. Ka chim cang maw? Cucaah cun nan rak palh lo zongah minung cu tampi palh khawh si caah minung kan sin palh ko lai. Pakhat te kan rak kan ṭhat ding cu mino ve kan si cu ti kha Pathian ngaihthiam a si lo. mino nan si zong ah nan pum thianhlimter nan rian si hlei lo. Kanmah nih kan ṭuan hau. Tahchunhnak ah kanmah nih kan theihthiam hna i nu le pa zong nih ah mino si caan ti ah a chim cang. Pathian nih an theihthiam hna. Bible ca um lo. Timote a ṭih ngaimi cu mino hna nan no lio caan kha lunglawm tein hmang ko u. Nan pum nih a duhmi kha tuah ko u. Ai mu? Nan lungthin a duhmi kha tuah ko u. Sihmanhsehlaw a ti, sihmanhsehlaw Bawipa nih bia an ceih hna lai kha philh hlah u. A cung van rel ah khan cun aya thinlung chuak mi tuah khawh si ko hi ti a fawi te. A tang a phi chuak mi cu Bawipa nih bia an ceih hna lai kha philh hlah u. Minung nih tel kha mu, minung tel kha. Mi na hlen khawh hna, na hlen khawh lo. Minung hlen khawh, nu le pa zong hlen khawh a si, lang hlen khawh lo. Pathian. Cucaah cun, cun mino pawl an duh piak tam rih. Atu hin nungak a buai hlah u, tlangval a buai hlah u, nan ca caw hmasa u. Pathian ṭih u pakhatnak nan ca thiam hmasa u. Bawipa nih nupi pek hna lai. Bawipa nih va ṭhan pek hna lai. Nanmah thimmi nakin Bawipa thimmi ṭha deuh zungzal in zong cu i ralring u. Zeihmanh buai ding um lo. Ca nan thiam phah ahcun Pathian nan ṭih, ca nan thiam ahcun nupi cu an para Bawipa na chia ko. Khakha nan buai lo dingmi buai hlah u. A herhmi kha buai hmasa u law cu hnu ah Bawipa na tuah dingmi tuah ding ko la. Nan i rian si lo. Zong kha nan pal hlah u. Cun atu te i nungak nan ngeih cia ahcun fiang te kan chim te hna kan i thiam lo. Nu le ca ke khawh si lo. A ngah hrimhrim la a ram lo. Cucun nan lam reng u. Cun tlangval le ca he khawh si fawn lo. Nan lam reng u. A caan si te ko la, caan phan te ko la, caan phan te ko la. Zeihmanh i bawl ding fawn lo. Ah, Jesuh tlung deng thang le nupi ka ngei man sual lo, cu ka phang hau. Jesuh tlung deng le va ni man phang hau. Na ngei man ko la. Na ngei man ko la. Na deng ma ko cang he. Na kha ca khan ka zong kha buai ding lo mu. Na kha ca ka lak na tum cu. Nan rian ṭuan ko. Pakhatnak Pathian ka pinnak nan caah zeihmanh ruat ding lo. Atu US ah atu ma na si ko lo ti ko. Ha thlam nan cawnter lo cu. Lam an cawnter lo. Kum nga chung na cawn lai. Zeihmanh tuah lai lo. Pathian thei, Pathian hngal ka thla cam, Bible rel. Bawipa thil nan ca cam. Le ka chuahter lo. Thlacawn ka hngalh ko. Thlacawn a ṭha lo ka ti lo. Sihmanhsehlaw nihin ni hin thlacawn te hna hi mino ruah a si. Mino ruah. Biaknak le kalpi mi si. Hla an cawn duh tuk ruang si lo. Pathian an ṭih tuk ruang si lo. Nuamh nu caah khan an nu le pa kha hla ka cawng la ti bak khan an thlah dih hna. An thlah thluahmah hna lak cawn ti si. Eh, kal caan kal lak ah khi ning cang lo bum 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 le. Hla zong thiam hnga lo in. Zarhpi ni ah cun hei san tak ve na ho na thleng bal hna. Kong men sawi. Cuti ka ti tikah ka sawi ka doh piak kha si lo in kan tuah tikah nun in kan tuah ṭung lo ahcun Bawipa lam lo. Rawhnak si dei. Kei ka dang lo, kan dang lo. Minung cheukhat nih a phunphun in kan thangchiat ko. Eh, thla zong cawn dang lo. Phunphun in maw ti ko na si ko lo. Nain hoi kum nga siang kai le atu US ah cathiam ai chawk. Cathiam ai chawk. Ani a lim cang, mitu chung kal ta chawk. Ani a lim cang. A caan zei paoh a caan um. Zei paoh hi amah le a caan um. A caan lo a tuah hlah u. Na pa sual la. Khate zong kha rai nak pe kan duh hna mu. Cu nun nan thiam si si ahcun nanmah lam tluang lai. Nun thiam lo si ahcun nanmah lam pit lai. Nanmah le nanmah kha nu le pa zong nih nan lam in rep kho hna lo. Nan hngalh dingmi cu nanmah in duhmi nan zun ko lai. Kha zong kha nan rai cia hau maw? Cun atu nu le pa sin um lio ca ṭha hlah u. Nu le pa sin nan um lio te ca ṭha hlah u. Nan kem kho lai lo a nga lo maw? Cu cun he tiah a herh tu tuah hmasa timi te kha ral nak pe kan duh hna. Ka si ahcun atu ka chim ciami chung ah ahodah biahalnak ngei? Biahalnak tu Biahalnak si lo siapa tuan deuh khan vancung pennak timi te kha na vun kan zei lo deuh rua lo ma ti kha na vun kan zei lo. Pathian pennak cu nangmah thinlung le nun ram a si. Nun ram timi a hau tuk a si. Nun ram timi hi nangmah nih na ruah khawh zat khi nun ram a si. Na thinlung in khi vialte khi Bawipa nih ti a hau. Nun ram timi cu na thinlung in na hei ruah khawhmi paoh khi na nun ram a si. Khakha vialte kha Bawipa nih ti a hau Pathian. khat ka chim si ahcun na thinlung a thli te khua na ruah zong ah Bawipa nan hmuh. Na nun ram Bawipa nan hmuh dih. Cucun Pathian nih a pen timi cu zeizong vialte hi Bawipa nai hmuhtermi khi Bawipa nai uktermi khi Pathian pennak a si na nunnak ram ah. Vancung pennak timi cu atu hi si ko hi. Tahchunhnak ah mah ka hin kan khua aa khat cio lo. Kan chuahkehnak a lo cio hmanh la selaw Pathian nih a pen ciomi hna kha hmunkhat te i kan rak ṭhutdir tikah vancung pennak a si. Vancung pennak muisam. Vancung pennak ahcun Pathian penmi paohpaoh kha hmunkhat te ah an tlongleng ṭi. Cucu vancung pennak muisam a si. Vancung pennak ahcun minak pa zong ra te lai, mirang zong ra te lai, Norway zong ra te lai, Laimi zong ra te lai, nge tong te la, ho ko, ho, Pathian pen ko. Pathian penmi paohpaoh. Amah belte cu Pathian pennak le vancung ka ai cang. Mah ah hin ai thawk cang. Sihmanhsehlaw cung le a tling lai. Mah ka in ai thawk cang, sihmanhsehlaw cung le a tling lai. A thawk ai thawk. Cucaah cun Khrihfabu timi a muisam hi vancung pennak muisam a si. Nangmah pumpak nun ram hi Pathian pennak muisam a si. Mah kha nan rem khawh hau. Cu tampi aa dang lo. Kan lei ka chim si ahcun Pathian penmi lawnglawng hi vancung pennak lut lai. Pathian nih a pen lomi paoh vancung kan lut lai lo. Satan penmi paohpaoh hi an kal la. Pathian penmi paoh vancung kal la. Zeiruang ah vancung pennak timi cu Pathian nawlngeihnak tangah um kha si. Ka buai ti um lo amah le mah zei an hrilhfiah zong ah mah kha aa timi si ko. Oh, siseh, siseh cun atu din hi zeithla dah nan kan tim? Okay, ṭha. Hoi ding la. Okay, ka si ahcun Bawipa nih bia kan zate ca chungah pe ca kan Pathian min tiang thangṭhat ko seh. Chairman kun pek lai. Dawtnak paohpaoh cu peknak a lang. Hi peknak timi ah kan lang taktak ko. Pek timi ah hin kan ruahchan dingmi cu tuarnak a si ti kha kan duh. Kan pek tikah hin kan tuar a hau hrimhrim. Hi nih Jesuh nih hin a nunnak a pek tik in ka tuar te lai ti kha ai ai hngalh cia. Ai hngalh cianak nih khan tuar khawhnak a pek. Asinain a hngalhter cia tu ka Thiang Thlarau a si. Thiang Thlarau nih khan a tuar te dingmi a hngalhter cang caah khan cu a hngalhmi chung khan a timhtuah cia. Cucu ka langhter duhmi cu Pathian hin kan nunnak a kan timhtuah tikah hin zeidah a kan timhtuah kan ti si ahcun cu harnak chung i teinak kan ngeih khawhnak ding caah vawlei nih harnak a kan pek dingmi chung i teinak kan ngeihnak ding caah khan vawlei kan timhtuah. Cucaah an timhtuahmi hna hi cu harnak chung i Bawipa sunparnak langhtertu ding a ka timhtuah timi kha na pek a hau. Cu harnak kha dai ruah cia a hau. Sihmanhsehlaw cu na harnak cu na in khawhmi leng a si lai lo. Na in khawhmi chung tu ah khan tuarter kha Bawipa nih an sermi a si. Tuar kha kan ser ko. Tuar kan sermi vialte kha zei a si lo. Amah ṭhawnnak kan hmuh khawh ding ca le amah thil ti khawhnak kha tak in kan hngalh khawhnak ding ca tu khan a kan sermi kha si deuh. Harnak kan tonmi kha Bawipa ai lawmmi si lo. Sihmanhsehlaw harnak chung i amah ṭhawnnak hmuh kan hmuhnak thawng in lawmhter ding tu kha Pathian tinhmi si timi rak kan Cucaah ah hin a kan kan kam si. James Timote cakuat a dih khawh si lai. Oh, sorry, Hebrew point. Ka hin kan rel ding duhmi cu tukforhnak le hneksaknak timi te kha Jeim a ngan pakhat a me 12. Rel hna usih. Hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak kha laksawng ah a pek lai. Pathian nih amah a dawtu hna ti. Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak kha laksawng ah a hmuh lai. Amah a dawtmi hna ti lo, a dawtu hna. A dawtu cu kanmah kha kan si. Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi hna laksawng kha a pek hna lai. Cucu nunnak laksawng a si. Cucu ahodah a pek lai ti ahcun hneksaknak a ing khomi kha an si. Hneksaknak a ing khomi kha. Cucaah cun nihin ni ah hin zumtu a simi paohpaoh cu kan zumhnak kha a feh ding caah khan Bawipa nih a kan hneksak peng. Cucaah cun hneksaknak hi nai ruahchan peng a hau. Kannih cu hneksaknak kan ruahchan lo caah hneksaknak a rat tik paoh ah hin kan sung lengmang. Tahchunhnak kan lak tikah cun ngaihthiamnak nun kan duh tuk. Tikah Bawipa ngaihthiamnak nun ka pe tiah na khumnak bia nih Bawipa ngaihthiamnak nun kha na cam. Na cam tikah ka chim cangmi ummi cu thla nan cammi ka philh hlah u. Kan cangmi a um. Kha tikah rian na va ṭuannak ah maw asiloah siang na va kainak ah maw ngaihthiam dingmi Bawipa nih pek la. Thla na cam caah. Le ruah lo pi khin nai ruahchan lomi minung sin pi khin na kong zong an ceih ko lai. Thawng zong theih ko lai. Na hawi le nih khan ah ani cu bak cu bantuk minung cu si cu pa cu si bantuk si timi vialte nai ruahchan lo minung na hawi lila sin nei rawi na ra la. Ka ka zei ruang thla ra ti ti si ahcun thla na camnak Bawipa nan leh. Na halmi cu ngaihthiamnak na hal. Mah khan langhter ka duhmi cu ngaihthiamnak an pe cu na chai lo. Nangmah nih na van ngaihthiam tikah khan an bawmh la. Nangmah nih na van ngaihthiam tikah an bawmh la. Cu na van ngaihthiam khawhnak cu na thlacamnak philh lo a hau. Cucaah cun cu bantuk i he ti an ti tak ah khan na khuaruahhar hlah. Oh, tuzing ah thla cam le. Na pei Bawipa nih ngaihthiam ding hi a pek ti. Ti kha na ngah cai lai caah zumhnak na kal cang la. Zumhnak na kal lai i Bawipa nih a ka tuah piak lai ti kha zum law Jesuh min ngaihthiam te ko. Jesuh min ngaihthiam na ti bak si ah khan cun ngaihthiam na nangmah ta si lo zumhnak in na chimmi ruang ah ngaihthiamnak ti sa phan la. Zumhnak in na chimmi ruang ah ngaihthiamnak si na phan la. Zeidah ka rak ta duh ti si ahcun nihin ni ah hin Pathian nih hin laksawng pek an duh hna paoh ah hin hneksaknak a ra hmasa. Hneksaknak tel lo in zeitik hmanh ah Bawipa nih an chim ta lo. Cucaah cun hneksaknak camipuai kha na sung lo a hau. Atu cu camipuai na sung lengmang. I hneksaknak a ṭhatnak tin seh nan fiannak ding caah Sayate nih siangngakchia ca an chimh hna tikah an hneksak lengmang hna. Zeiruangah? Sayate nih ca an chimh hna tikah siangngakchia ca an chimh tikah an hneksak lengmang hna zeiruangah? Camipuai an tuah hna zeiruangah? An thiam na thiam lo na sak hna. Nan chimmi a hmaan dih. Nain a hmaan cemmi te ka kawl. A chuak lo a chim cem. Teinak awlnak a si. An cawnmi kha an chim taktak ma ken tak lo tiah. Mama! Mama! Chim rih a chuak lo. Ba chim an cata kai ding an cata kai ding dirhmun sang deuh dir ding ah A donghnak ca kun chim si a donghnak hneksaknak kharpi na thil an kharpi kharpi ca puai cu ca ka rak duh cu Pathian nih hin level pakhat in level pakhat ah kaiter a kan duh poah ah hneksaknak rak ter tik mana cu ca cun cu bantuk hneksaknak vialte kha Bawipa sin a ra ti kha na pek a hau. Cucaah cun hneksaknak ton dingah nai timh peng a hau. Na nunnak ah. Nihin ah hin ruahchannak kan ngei cia ahcun a ton a fawi te. Ruahchannak ngei lo pi kan i tinh lomi rat tikah cun kan lau lengmang. Cucaah ka rak duhmi cu zumtu ka si na ti cangka in na kalnak lamthluan chungah hin Bawipa nih thluachuah pakhat hnu pakhat in tonter ding caah lam a ka siampiak ti kan hngalh hau i amah belte cu thluachuah cu hneksaknak lawng in kan in co lai ti khan i bia. Cucaah thluachuah a phak hlan ah hneksaknak kha a ra hmasa lai. Nannih cu hneksaknak loin thluachuahnak nan duh. Mah kha nan palh peng. Le hneksaknak a rami kha nan rak tei khawh lo caah thluachuahnak phan kho lo. Cucun hneksaknak hi rak tei hrimhrim a hau. Le na tei khawh nak ding caah cun nai ruah cia a hau. Nai ruah cun chim ruah khan. Cucun rak kan cu Pathian nih hneksaknak a tuah tikah hin kan teh bal lomi a ṭhawnnak tehter a kan duh caah le kan ngeih bal lomi a thil ti khawhnak hmuhter a kan duh caah le kan hngalh bal lomi thluachuahnak Bawipa na pek a kan duh paoh hin hneksaknak a termi si. Hneksaknak paohpaoh cu Pathian sin a ra. Tukforhnak paohpaoh cu Satan sin a ra. Hneksaknak ṭhatnak cu si si Hneksaknak cu na sungh zong ah na caah a ṭum lo. Hneksaknak cu na sungh zong ah na caah a ṭum lo. Tangcheu cu an hneksak tikah a sung ah cun ka um. Mah belte tang kha kai lo. Cuacun hneksaknak in sung lengmang ca nan ṭhang lo tu hi. Cak lo maw? Atu hi nan ṭhang lo cu ṭhan ding tluk in hneksak nan sung cu. Chikkhat te cu nan lung ah van tho le zakhat leng nan van pek nain sau mu lo. Lungthawh tu hnu ah si ko. Lungthawh tu sau mu lo. Nunnak in tuahmi tu sa ṭhang. Kha lio ah khan biatak nan pek ti ka zum lo. Ema ti rawl nan tuah ṭheo la. Kha lio kha cu ka rak ṭhao ngai hna lo. Ti ruang ah tuah ni si lo cu. Bawipa nan dawt ruang ah rak tuah law nan ṭhang cang ahcun nan ṭhang tuk tu hi. Cucaah cun Kain Bible ca nih nan timi cu hneksaknak nan in tikah fek tein a ummi cu lung aa lawm. Fek tein a lummi cu a lung aa lawm. Nihin ni ah nehlawk khawh lonak cu fek tein an dir khawh lo a si. Lawmhnak timi cu hneksaknak nih chuahpimi a si. Lawmhnak timi cu hneksak chuahpi. Bia kan hal. Ca a thiam bakmi na si ahcun vawlei cungah keimah nih ka nun ah ka tehmi cu na si ti si ahcun camipuai phit khawh nuam cem. Camipuai phit khawh ka ti tikah di paoh chim si lo cu. Eli paoh cangpuai suimilam pahnih ṭhut i ṭhut ve sawk chim si lo. Camipuai kan van phit i a ca vialte kan van thiam dih. Lungtling tak i kan van ṭial dih. Kan van zoh le upanak kan hmuh lo ah khan cu hinak bik thei lo. Keimah keimah ka ruah chung hin a kan ti lo cu lo. Bible nih fiang in chim. Cu hneksaknak kha fek tein a ing khomi nih cu minung lawng an si ti. Cucaah cun hin hneksaknak a van kan ton kan ton tik i kan van tei khawh in lawmhnak chuak. Lawmhnak taktak cu ka zawn te cu ka zawn te cu. Sapa hneksaknak le tukforhnak te he khi tihin hun ti ahcun khi a fawi tein hei ti ahcun mu zeiti le hneksaknak cu Pathian sin a ra tukforhnak cu Satan sin a ra ti tiang cu khi keimah zong nih ka hei pem ve ko mi tampi zong nih pem kho si ko le tiah ka zumh. E khi nan kan cawnpiak zong ah siseh Satan nih hin zeiti le zumtu mi le fa hna sinah a tukforh ti hna le a cawlcang ve tikah hin Pathian bia hmang in khi zeiti le bia a chim kho ve a cawlcang kho ve ti si tikah hin a tak ram ah hin Pathian lei ah kan hman ah hin kanmah pumpak ca zong ah siseh cu bia chungkhat pakhat ah kan bia keimah ka pumpak keimah pumpak upama ka vun lak lai bia khi kei hi khi a hrin ṭhanmi ka si hei ti ning law bia Bawipa pa hi a hrin ṭhan lo kei ti le bia mu mah tikah inn chung keimah pumpak Pathian nih pehtlaihnak ah siseh inn chung khua ah siseh zapi huap ah siseh khi kan tonmi thil ah hin hihi cu hneksaknak si hi tukforhnak a si ti khi a mu hi zeitindah khi kan thei dam kho lai. Cu ka chim ko cu tu tu cu cu ka phai lo kha ka vai ka chok kan deuh mi si. Cucaah cun ka hin minung tampi nih mah kha ṭha thiam lo. Cucaah cun tu hneksaknak timi kha kan si. I nan hngalh dingmi um. Pathian nih a hneksakmi cu a fale kan si. A fale kan hneksak hna. Kan i chim si ahcun siangngakchia a si lomi paohpaoh cabuai phi lo. Cabuai a phi lomi paohpaoh cu cabuai zong an sung kho lo. A aw zong a ong kho lo. Cucaah cun siangngakchia a si lomi cu sungh zong a um lo, awl zong a um lo. Nan hngalh hmasa hau. Pathian nih a fale. cu camipuai a kan tuah, hneksak kan tuah tikah sungh khawh a si, awl khawh a si. Hneksaknak a um paoh ahcun sungh khawh a si, awl khawh a si, pakhat paoh si hau. Cucaah hneksaknak nan sungh tik ahhin Pathian fa nan si nan si lo a si lo. Pathian fa nan si ko ko, nan si caah Bawipa nih hneksak hna. Pathian nih a fa a si lomi a hneksak hna lo. Pathian nih a fa a simi kha a hneksak hna. Nihin ah saya te nih camipuai an tuahmi hna cu camipuai cu hneksak si ko cu in Kawl an camipuai si ko cu. Saya te nih a hneksakmi cu siangngakchia si zungzal. Bia kan tuah dah. Cucaah cun hneksak khawhmi na sinak ding caah nan si hmasa hau. Pathian fa na si hmasa. Cucaah cun Pathian fa ka si ti nai hngalh cangka in thil pakhat khat Bawipa nih pek an duh poah hin an hneksak hmasa zungzal lai. Cu hneksak hmasa na si hnu lawng zeiruang dah hneksak ni si ahcun ka pek dingmi thluachuahnak hi a kengkoi kho lo, kengkoi kho lo ti ka hngalh duh. An pek dingmi thluachuahnak hi a kengkoi kho lo, kengkoi kho lo timi kha hngalh hmasa a duh. Cucu hneksak nai dingmi si. Tang cheu zong an hneksak hna tikah hin tang khat kan kaiter tikah hin tang khat ca a tei lo, tei lo ti kha hngalh an duh. Cawk lo maw? A si bia ka hal ta. Saya te nih camupuai an tuah tik hna kha sung hna seh ti khi an duhmi si. Tei hna seh timi. Awng hna seh ti kha duh. Cucun hneksaknak kan ti ko cu cunglei cawi duh ah hneksakmi kan si. Chuahnak pek duh ah hneksakmi kan si. Cucaah kan Bawipa nih a hneksakmi cu minung lawng nan va si lo. Thluachuahnak lu kan pek an duh. Cucaah cun thluachuahnak a hmumi na sinak ahcun hneksaknak hi na in hrimhrim a hau. Thluachuahnak a hmumi kan sinak ding caah hneksaknak hi kan ton a hau timi kha nan hngalh hmasa i ka chim duhmi cu thluachuahnak hlan ah hneksaknak a ra hmasa ti kha nan hngalh hmasa. Thluachuahmi si lawng na duh hlah u. Hneksaknak zong kha van ruat cia cang. Nan ruat kan ṭhat khawh ala. Hin thlarau ram kan ṭhat khawh tawn lonak cu Thluachuahnak kha direct in or kan timh le hneksaknak a ra dingmi kha kan hngalh lo caah ziah thluachuah hmu kho hnga lo kan van ti lengmang mi kha hneksaknak kan rak sung lengmang mi a si. Bawipa nih thluachuah an pek hna lo si lo. Thluachuah pek an duh tuk vial hna sihmanhsehlaw nan phurh khawh lo dingmi tu cu pek an duh hna lo. Nan phurh khawh ding kha Bawipa nih pek hna caah khan a phur kho dingmi si tu kha Pathian ai tim hmasa. Cucun a kan ser hmasa Pathian nih hin zeitik hmanh ah Pathian nih thluachuah pek duhmi hna paohpaoh a ser hmasa hna lai, a timhtuah hmasa hna lai. Bawipa nih man a duhmi hna paohpaoh zong a timhtuah hmasa hna lai. Zeiruangah a timhtuah hmasa lo ahcun a ra dingmi harnak tuar kho lai lo. Tuar kho ning ca khan a timhtuah hmasa cucun hngal la. Cu zan ka rak cu Bawipa hmanmi si na duh ahcun number one na duh hna ding cu Remhmi si ka duh hmasa. Sermi si ka duh hmasa. Remhmi le sermi si na duh lo ahcun zeitik hmanh na ṭhang lai lo i Bawipa na hmang lai lo. Atu minung tampi Bawipa nih hman an duh ko. Ziah kan hman khawh lo. Remhmi si kan duh lo. Sermi si kan duh lo. Cucaah cun ni ah hin sosertu pa nih cun sosertu nih cun muisam a ngei lomi thil pumpi aa lak i mei ah a lin a lin a lin i Solomon in a den i amah duhmi muisam a chuak. Amah duhmi muisam nangtong ṭha ṭha hreitlung ṭha ṭha chuah ahcun zeihmanh tuah kho lomi thir tumpi kha a donghnak ahcun thing in a hau khawh. Santlai a cang. Bawipa nih amah caah santlai si hna seh ti a kan duh ahcun a kan tan hmasa, a kan den hmasa kanmah kha. He a duh ning a kan hmasa. A kan rem i a duhmi muisam kan van chuah bak in a sunparnak caah ral an donghter. Ral ah an thlah colh. Hodoh dingah kan ral a Satan. Kan ral a Satan nih a penmi hna minung koko kha kan va kal tikah an chung i Satan kan doh piak hna. Anmah pumpak an doh hna lo. Nan hngal dingmi um. Nan sin kan rat tikah hin nanmah do si lo. Nan chung cio i an temṭawntu hna thlarau chia nanmah te nih nan dah khawh lomi. Bia bia ka duhmi hna. Nihin ni nan nunnak hin na duh bak lomi thil na tuah tawn maw? Na duh bak lomi thil. Hi cu ka duh lo ee na ti ko zong ai tuah cuahmah ko. Kha vialte kha na chung i thlarau chia na tei khawh lo cang si. Ka bantuk cang ka rak thla. Ka bantuk cang. Nanmah nih nan rak tei khawh cio ahcun thla kan hau lo. Cucun bawmh nan hau. Amah vialte ralnak pe ka duh hna. Cucaah cun thlarau mi hna kan rat i caan ṭha la. Caan ṭha la u law inn ah va thlah u. Nautat lo tein bawmh hal ko u. Phuang ko u nan sining te kha thum hlah u. Dam nan duh ahcun nan sual kha thuh khawh si lo. Nan phuan a hau. Bel an duhmi hna nan zawt ding i sibawi pa sin na phak ah khin zeidah nan hmasa hna? Nan zawtnak kha nan phuan ta hau. Na zawtnak kha an zoh hmasa lo, an hal hmasa. Na zawtnak kha na chimh hnu lawng ah khan na zawtnak he aa pehtlaimi sin pek khawh. Cucaah cun thlarau mi hna kan ti ahhin zeitik hmanh nan zawtnak thei hlah u. Nan zawtnak kha chim hna u law nihin ni nan panh tawnnak cu nan thu lengmang cu. Nan thu le a piangthar ngai bantuk a rinthai ngai bantuk nan vai ter le mah kha nan zawtnak nan thu cu. Hodah hodah a dam lo dah kan si u cu. Tikah kan kal tak hna le dam ngai tak in nan rak celh ziar lo nan rak zaw ziar nan sung cu le. Ita ma su lo ke. Cu na chim nan ning rak so nan so dak kha. Ya, sibawi pa sin i Tina dam lo ti ka ning sak su ko. Tina si pe ko ra ning sa cu. Na du a cu pe hau cu. Na rak ta pe hau cu. Cu sa cu pe Bible ca ni kha Bible ca kan ko si. Atu le ka chim te kha nan kun nan kun nan te ko ti. Atu ka chim ka ka ko. Johan Kuat pakhatnak a ngan pakhat a pe pariat kua. Johan cu pasal le a pawng te cu la. Johan cu pa cu pi le la ko. Eh a pi cu ma. Jim pi le la. Johan cu pakhatnak cu. Ai tai ko kha. Eh Peter ko an Peter ko kan ko. Parin ko te re da si. Kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si i kan chungah biatak a um lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumhawktlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thianhpiak dih lai. Ha. Kan sualnak kha kan phuan hna lawngah a ti. Cucaah cun nan relmi kha kan sualnak kha kan ahohmanh nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si i kan chungah biatak a um lo. Tuan zei ka ti kha Thiang Thlarau kan sin a phak ahcun zei ka ti kan nun kan hmu maw? Ngai ka zei ti ka sual lo a timi cu a ti a chungah biatak minung cheukhat cu kha nan sual ah ka phawng ka ti le nan hngal lo sual phan ding nan fel khawh ding cu nan thlin khawh ding cu nan sualnak phawng ti ka phun nan hngal nan hngal lo cu so lo ma Ho nan si nan te maw biaknak i ai zuam tuk mi si biaknak i ai zuam tuk mi cu sual tuan ding an ti lo sual kan ei hngal lo zeirong ah thla cam kho tuk Ti thla cam kho tuk, Baibal a rel kho tuk, pum a pum a tlolh lo, Khrihfabu rian a tlolh lo, kha ai zuam khawhnak vialte kha ai rinh le sual phun nih a hman lo. Zei ko mi sual ah si. Biak fel ko ṭung le nu le pa sualnak tuah ṭung lo, kuak ka zuk ṭung lo, zu ka din ṭung lo, ti mei mei lawng khin sualnak kha dah. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau na ngeih cun mu, Thiang cun na thinlung ruahnak ṭhalo vialte zong kha nai ṭhan lai i Bawipa sunparnak pek ding tluk in na pek khawh lomi vialte, Bawipa lawmh ding tluk na lawmh khawh lomi vialte, nangmah ruahnak dai ret tawnmi vialte khi nai hmu thluahmah lai. Tam tuk te. Fih na nunnak, fih na nunnak. Aho nu lam cu? Ha? Min cin sung nu ti ma lo? Sa tuk lo maw? Sung sung nun ti ma? A sung sung nun tak te, tak te. Min cin sung eh? Min cin sung. Min cin sung. Tak te. Min cin sung nih khan a chimmi cu kai fih. Mah kha biafang kha. ah a ṭha ngaingai. Fih timi te hi a hmannak hi a tlawm ngaingai. Thil pahnih a hman khawh si. Thil pahnih lawng ah pakhatnak Pathian nih sualnak ka fih a ti. Pahnihnak minung lei kam in ek kan fih. Sualnak cu ek tluk a si. Ek fih timi cu nan va kal le ramlak ah nan ek nan ve. Nan va ei i cu tikah cun nan van tho le tlawmpal nan kal ah khan na si a ti lo. Ke ek te kha zeidah maw ha tiah sernak thinlung a ngei lo. A mui hmu ti lo. A riu the zong duh lo. A pawng zong duh lo. Ek cu a pawng zong kan duh lo. Kanmah ta si ko cu mu. Kanmah ek si ko cu a. A ek si ko cu mu. Nangmah ek cia cia si ni kha. Na hei duh lo khawh ding cu. A rel ti zong duh hlah, a pawng zong duh hlah. Zei kan ti lo. A fih bak in a fih le. Na van kal tak hnu ah khin na ruat ti maw? Kha na ti kek mi cu ruat tak lo. A ruah na ruat, a phil na phil. Eh, kan lak tu cu. Ek cu kan fih tikah kan thinlung ah a to kan lo na si. A nei zong kan zoh zong an duh lo. Cu bantuk cu ve bantuk in Pathian zong nih sualnak hi a fih. A a zoh zong a duh lo. A rim zong a duh lo sualnak hi kan Pathian nih. Cucu Bible nih hin sualnak ka fih. Fih timi Lai fang hi a nak lo. Cu lawng ko si cun nan minung hawi kha fih khawh si lo. Zeitik hmanh ah kan fih na hau. Minung le minung fih khawh si lo. A man awk lo mi si. Nan thiam si fawn lo. Cun a phung zong si fawn lo. Me ka rak ta mi cu kha biafang te kha duh ngai. Le kai fih. Ni nan nun hi ṭha tein nan zoh law mah hngal lo i nan nun ni vialte nan zoh law fih nan nung tak cu fih kan nung tak cu Pathian mah hi fih kan nu kan nak nung lo tuk cu kanmah te pawl hna i a tla ngai kan vum ve mu lungkhong ngai le duh nak paw kan van tun ve le kan duh paw bia kan chim na hi Pathian hmai ning sak ngai si ke kan hngat lo tuk ca hin mu le ka hei lam kan cu mah nan mah nun kan tu cu Bible timi cu A sual ah aa hmu lomi cu a chungah biatak um lomi kha an si a ti caah. Biatak fale na si cang hnu ahcun na sualnak naa hmuh hrimhrim ah ti ka fiang. I cawnpiaknak ah na dik tawn lai. Ka sualnak ka ngaithiam kan ti lengmang mi hi Ziahme kan sualnak a kan ngaihthiam cang hnu ahcun ka sualnak ka ngaithiam ti lengmang a hau timi zong kha cawnpiak an theih khawh men. Hitin ka rak lai. Evi le Adam in kan rak i chuahpimi thisen in a rak rami sualnak cu thisen thawng in luatnak kan hmu cang. Kha sualnak ruangah hin Pathian fale a si cangmi hna nih hin ngaihthiam hal lengmang si lo. Evi le Adam in a rak rami sualnak nih a nenh ko rihmi hna nih cun cu sualnak caah cun Bawipa Pathian in ngaihthiamnak an herh. Sihmanhsehlaw cu sualnak ngaihthiam cangmi hna caah cun nifatin te nun kan thiam lo ruangah kan i palhmi sualnak ah ngaihthiam hal ve. Kan maw? Sualnak phun thiam. Evi le Adam in duh zong duh lo zongah kan rak awhmi sualnak cu Jesuh nih a kan pek. Sihmanhsehlaw miluat kan si cang hnu ah nun kan thiam lo ruangah kan i palhmi sualnak um ve. Cucu Baibal zeiti palh in tuahmi vialte hi sual an si ti Baibal zakam si. A khau kau ṭha deuh. Aa ning su lo. Johan cakuat ṭhiamṭhiam kha a ngan pakhat, sorry, a ngan pali, oh, sorry, panga. Nai nan rel mi le khan hei sarih. Pan kan tuahmi thil vialte hi sual an si ko. Sihmanhsehlaw sualnak vialte hi thihnak hmanmi sualnak an si lo. Palh in tuahmi vialte hi sual an si ko, sihmanhsehlaw sualnak vialte hi thihnak phakpitu an si lo a ti. Thihnak phaktu sualnak cu kan palh ruang ah si loin kan palh ko na nain. tuah chihmi sualnak thihnak a tlungmi sualnak a si. Palh in tuahmi vialte sualnak an si ko. Ni na hin hihi sual a si rua lo ti kan rak ruahmi sual a tampi. Tahchunhnak ah biakinn ah nanmah duh ning in Pathian nan biakmi hi teh nan serem ning in Pathian nan biakmi sual si maw? Si cu sual si cu. Nanmah serem ning in Pathian nan biakmi man dawh sual si cu. Amah khaw nih sual timi mu. Zeirang ah sual kan timi cu a bia leh ah kan tuahmi paohpaoh sual si dih. A bia leh ah a bia leh ah kan tuah paohpaoh. Dinnak timi cu a bia chungah kan tuah paohpaoh tinak si dih. Cucaah cun kha zong kha nan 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 pek a hau. Nangmah nih thil ṭha tuk na tuah ko lai nain cu thil ṭha tuk na tuahmi cu a bia a si ti lo hnu ahcun sual a si ko. Sual timi cu Pathian thil lomi si. Nihin ni ah hin aho cio kan si ah kanmah duhnak kan lawm cio ko. Kanmah duhnak ke ke lawm cio cu bantuk Pathian zong a duhnak aa lawm ve. Pathian zong a duhnak aa lawm ve. Cucaah kan ti kan rian cu kanmah lawmhter si Pathian lawmhter. Pathian lawmhter si caah a duhnak tuah le a si. Cucaah cun Pathian duhnak nih nan nan hngalh dingmi pakhat te lak ka duhmi cu kan duhmi aa lawh cio lo caah nihin ni ah hin ka hin Esther nih hin a pa kha lawmhter a duh tikah hin ani hmuh ning ahcun Esther nih khan ka pa nih hin ai phet pak hi atu lio ah hin a lau tukmi si le mino nih an duh tukmi si tikah a duh mi cio la tiah amah sikannak in tampi cawk a si lo. Cucu a pa rak si lo ko men. Cu nakin angki zakhat zahnih man te kha va cawk piak selaw cu nih cun a lawmhter deuh men la thawngthang nak man khan ka langhter duhmi cu nihin a kan lawmhtertu thil he aa lo cio lo, aa khat cio lo. Amah caah cun a man sung a man a tam tuk le a pa nih a sunhsak lai ti a ruah ko mi kha a pa nih cun a man a buai lo, a duhmi te nih khan a lawmhter ko. Ka langhter duhmi cu nihin ni ah Pathian zong kanmah nih a ṭha kan timi ah khin a lawmhter lo. Amah nih a duhmi thil fate kan va tuah thiammi nih khan a lawmhter lo. Ka zong ka mah. Cucaah cun sualnak kan rak timi a bia chungah kan tuah lo Pathian cohlan lomi paohpaoh kha sual an si. Cucaah cun hei Saul zong nih Pathian sinah sualnak a tuah. Pathian sin sualnak a tuahmi tham cu a nawl ngai loin amah serem dingin Pathian a biak cangmi si cu. Amalek miphun hna ka that mi hna ti i Saul nih thaw riangmang khin ai ngakchia thazaang fak tuk an si ti si law cu zaangfahnak cu pakpalawng a si. Minung lei a rami zaangfahnak zong hi sullam ngei lo a si. Minung lei a rami zaangfahnak zong hi Pathian ca cun fih a nung ṭhiamṭhiam. Cu zong cu nan hngalh a si. Cucaah cun ka langhter duhmi cu a thil ṭha pei a si ko cu ti sawhsawh mi hi Bawipa lawmhter lo. A bia lawnglawng lawmhter lo. Cucaah cun ka hin timi cu palh in nan tuahmi vialte ka sual an si dih sihmanhsehlaw sualnak vialte thihnak tampi tu a tang kan rel ko Pathian fa a simi cu a sual peng lo ti kha kan hngalh. Zeicahtiah Pathian Fapa nih khan him tein a umter i miṭhalo pa nih khan a tawng kho lo. Miṭhalo pa nih khan a tawng kho lo. Zeicahtiah Pathian nih khan him tein a chiah. Mah ka zawn te khan a sual peng lo timi te kha ka khan Kawlca kan rel lo. ဘုရားသခင်နဲ့ဖြစ်ပွားစေသောသူဒီကမိမိမိမိစောင့်ရှောက်ပြီးမာနတည်ထိုသူမထိမခိုက်နိုင်ရာငါတို့ဒီဘုရားသခင်နဲ့ဆက်ဆံသည်ကို၎င်းလောကီပေါင်းနှင့်၎င်းမာန၏လက်၌ရှိကြသည့်တိုင်အောင်တည်ကြ၏ဘုရားသခင်သည်ထားတော်ကြပါ၏မှန်သောဘုရားသခင်ကိုတည်သောဉာဏ်ကိုအားပေးတော်မူသည် Cuti sin ka kan sual peng lo tim lo ka te. စွတ်ပန်လို့ဒီအဘိခိနေတယ်လို့ Zei zei ti zei zei ti zei ti. Nan sual peng lo ati nan sual kho ti lo ti ma ding thak lak thak lak te မပြုတ်တတ်ဘူး Ma piu tat a tuah kho lo ti si cu kha. Tuah thiam lo. Ka tu kho kha a biafang ka chang sun ngai cu. A biafang ka chang cu a tuah peng lo timi cu si a tuah pa ti lo ngai cu. tuah pa ko lai ka tuah pek dia lo ti khi a lo ngai te. A tuah ding tak khan cun ma kawl ba cang nu. Sa ko lo ma. Cu caan in kan rak ti si ahcun minung tampi cu ah ayo kan rin ṭhan zong kan tuah pa le maw ti kha um tawn tawn. Kan rin ṭhan hnu zong ah sual ah kan tuah pa pek pawl ah le pei huan sam te cun amah cu a kan rem lai cu ti ne ra tawn. Bible ca um lo. Mi zeihmanh nih Khrih hi an i pek te tikah cun a nunning a lo cang. A lo thliahmah lai ti lo. A lo cang. So ko lo huan sam nih a lo a tim fawn lo, a lo cang. Amah belte nunning thar tu kha huan sam nih a thawk. Nunning a lo bak. Sihmanhsehlaw nun thar tu kha aa thawk thluahmah cang. Ngakchia cu a nu a cung finish cak ah khan cun nun thar kha thawk thluahmah cang. Nun thar. Zeitik mah a nu chung kir ṭhan ti lo. A nu pa chung ah kir ṭhan ti lo. A nu pa le an tu ah khan nun tu a thiam thluahmah cang. Cu ve bantukin thlarau mi hna zong sualnak leng tu ah khan nifatin te kha nun kan cawng. Khrih chungah khan. Khrih chung in chuah si lo. Thlarau cucaah cun sualnak hi tuah a si hrimhrim lo. Amah belte nun na thiam lomi ka si deuh. Nun na thiam lomi tu kha sualnak na va tuah kha si loin na hngal ko na na va tuah kha si loin na hngalh lo ruang tu ah na tuah sual mi cu kha um tawn. Pa in tuahmi vialte sual an si dih sihmanhsehlaw sualnak vialte hi thihnak phakpi tu an si lo. Ka langhter duh bikmi cu nihin ni ah hin Pathian biatak kha kan chung a um a si ahcun kan sualnak kha a kan hmuhter a ti caah sualnak a ngei lo a timi cu a ti a chungah biatak um lo. Sihmanhsehlaw a sualnak kha a phuan hna ahcun amah cu a dingmi le a ding. A dingmi timi te kha a ding cu si. Zeidah din cu si? Zeidah din cu si? Zeidah din? Ahodah mi kan ti hna? Ahodah mi ding kan ti hna? A palh lomi. Sualnak ngei lomi, Pathian nih a tuahmi. Hodah ding cu si. Amah a sa ding bak. Amah sa ding bak si. Nan ti bak lo maw? Zei bantuk nan ti hna? Nan thiam lo eh. Cucaah ha? A bia an ti mi. A bia an ti mi. Biatak panmi. Biatak ṭanmi. Ha? Ah, nangmah nih khi pakhat khi a ding bak na ti kha zei chim duh mi si ti bia. Keimah minung lei tak in cu keimah ka siaremmi te um hai si. Na lung a tong mi. Dir ti dir ko mi thu dir thu ko. Ha? Zumnak. Baibal cu si ko ai biatak cu si ko. Biatak cu na chim kha khan ko. Cunain ka chim cu a ding mi ti hna tikah zeitin nangmah hmuh ning din timi te kha mangchan hmuh ning si ti ka chim a si. Sualnak kan ti minung nih hmuh khawhmi chungah siseh te kan mi nih a hmu lawngah a va tuah le tuah lo kan thei lo nain kan hmuh na zeihmanh tuah lo kanmah nih kan hmuh khawh ko chungah siseh te um kha a dih siseh tiah. Ah, okay. Kan hrimhrim kan la maw tinak timi cu dinnak timi cu a chim ning te a tuahmi a si. Chim ning te tuah cu nawlngeihnak nawlngeihnak ah Nawlngeihnak si lo. Nawlngeih timi cu mi chim ning te tuahmi a si. Atu cu amah chim ning tuahmi kha a dingmi a si. Ka tuah lai a timi tuah awkmi kha dingmi a si. Mah kha dingmi a si. Cucaah cun ka hin amah cu a dingmi a si caah ti caah hin Pathian cu a biakam a peh bal lomi a si. Pathian cu a biakam peh bal lomi a si. Cucaah cun ngaihthiam na ha cu ngaihthiam la ngaihthiam a si ko. Hi. Hi to cu ngai ngai thiam lo si ko. Cucaah amah cu a dingmi le a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakam kha pelh bal lomi ka tuah lai a timi ka tuah peng zalmi le a kammi hna sinah zumh awk tlak a si caah hi zeiti ka tak khan kan sualnak kan phuan hna ahcun ti ko lo maw zeiti ka tak khan amah cu amah cu a dingmi le zumh awk tlak a si caah kan sualnak vialte kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte zong kha a kan paimilh piak lai. Ngaihthiamnak, sualphuan. Ngaihthiamnak theitlai zu na duh ahcun sualphuannak ram hmasa hau. Sual nai phuan thiamnak ding caah na sualnak naa hmuh a hau. Cu sual hmuhnak ca ding ahcun biatak na chung hau. Biatak na chung tikah na sualnak naa hmuh, na sualnak naa hmuh tikah na sualnak na phuan i ngaihthiamnak he na zun. Na chung i biatak a um cangka in na sualnak naa hmu lai. Na sualnak kha na puan tik lawnglawng ah ngaihthiamnak na hmu lai. Minung cheukhat cu nan sualnak nan hmu ko nain nan phuang duh lo. Nan phuan duh lo caah ngaihthiamnak nan hmu kho lo. Ngaihthiamnak a um lawnglawng ah damnak a um. Daihnak a um. Chunglei ah daihnak hmuh na duh ahcun ngaihthiam na si hmasa a hau. Ngaihthiammi paohpaoh cu daihnak an hmu. Cucaah ka thinlung ah daihnak, hnangamnak, lawmhnak um khawh lo ti hi na khuaruahhar sual si ahcun na sualnak kong na ngaithiam lo. Ziang ngaithiam lo, na phuan lo caah. Ziang na phuan lo, na hngal lo. Cucaah na hngalh lo, biatak chung lo. Biatak kan chung tikah kan sual ah kan hmuhter. Kan sual ah kan hmuhter tik kan phuan. Kan phuan tikah Bawipa kan ngaihthiam. A kan ngaihthiam tikah daihnak um, hnangamnak um, lawmhnak um. Cucaah cun ngaihthiam timi cu sual phuannak theitlai a si timi kha palh kho. Sual phuannak theitlai. Cucaah Baibal caan zeiti kan sualnak kan phuan hna ahcun amah cu a dingmi le a ti zumh awk tlakmi a si caah a biakam kha let lo in a ti ko lo maw? A biakam kha let lo in kan sualnak vialte kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte zong kha a kan hmaimilh piak lai timi cu hmaimilh piak cu nan hngal maw? A kan hremh piak lai. Nun a kan cawnpiak lai. Na sualnak an ngaihthiam lai. Na palhmi kha an remh lai. Na sualnak an ngaihthiam lai. Na palhmi kha Bawipa nih a remh ṭhan lai. Cucu a nungmi kan Pathian nih a fale hna kan hruai ding a si. Cucaah cun nihin ah hin sual hmuh lo hi ṭih a nung tuk. Ka ding ti ṭih a nung tuk. Pathian hmai ah ṭih a nung bikmi cu ka ding ti hmu seh. Ka palh rua lo ti ka si. Cu bantuk i a dinnak aa hmumi cu aa zuam tukmi kan si. Anmah lei kam i aa zuam tukmi cu an palhnak an hmu kho lo. Keimah khu bang si ve cu. Keimah ka changtu pa hi keimah le amah karlak ah nupi nih a um. Ke u siang ka ti le. Keimah hi a minung sinak in mu a ṭha bak. Hika hi mi cheukhat nih cun anih hi cu vei ah thiang lawng lai te hrimhrim ti zong khin ruah. A mi hrim hin a kai ko lai ti tuk khin ruah si. Elis pa hin lo fai an sam zong sam ti tikah an pum te le an iang ai te ha lo. I dai le kan um le a khuai kum kum hlei ruk um cang le te a thi kan um bal lo. Keimah pu bak si ko nain kei dah kho tak keimah cu u le nau cu kai ko cu kei ka thi ko lai. Ani cu a dai ko a lung zong a sau. Nain mi ai ruah chih cang chia cang si ve lo. Mi nih a bang lai le a mi nih chia cang si ve lo. Lungfi pa ko hin. Ka lang dah lo mi cu kan nuk i mi ṭha tikah a sun a hmuh lo pe mi fanau. Le kan lei kam cun minung lei ta ni ah kan cun hmuh khawh si ve hoi lo. Mi ta ni cun keimah hmanh ka hmu kho lo a nak a si ko lai. Le nain Pathian hmai a hmu lomi kha zaang fak tuk. Ka zaang a fak tuk. Le minung ta le Pathian ta le aa lo zia kha kan langhter duhmi si. Cucaah cun nihin ah hin na sualnak naa tah ning hi thiangthlar na sawm lo ahcun naa hmu kho hrimhrim lo. Amah zong thiangthlar in co lo caah khan aa hmu kho hrimhrim lo. Na sualnak na chim thiam dah maw? Aa thei tuk hrimhrim a si. Nan si cio ke sual ah hlam. Si cio sual hrimhrim hlah u. Cu thiangthlar ngeih lo si, thiangthlar ngeih timi cu mi nun hmuh si lo, mah nun hmuh si ko. Mi nun tah thiam tuk hi thiangthlar ngeih sin a sai lo. Kha in kir ṭhan lai tu fang na saknak khan. Hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Hneksaknak cungah fek te a kan dirter cu Thiang Thlarau si. Hneksaknak cungah fek te a kan dirtertu cu a bia le Thiang Thlarau a si. Pathian le Thiang Thlarau a si. Rian an ṭuanṭi peng hmunkhat te ah an i ṭhen kho lo. Thiang Thlarau le a bia cu ti le nga bantuk an si. Ti le nga bantuk an si. Ai ṭhen khomi an si lo. Hmunkhat te rian ṭuanṭi. Cu hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawmi hna a kamhmi nunnak kha laksawng a hmu lai. Cu bantuk hneksaknak kha mi nih an in tikah tukforhnak hi Pathian sin a ra an ti awk a si lo. Zeicahtiah Pathian cu ṭhatlonak nih a tukforh kho a tukforh kho lo i a tukforh kho lo i amah zong nih ahohmanh a tukforh bal hna lo. Pathian cu tukforhnak timi cu tuk timi kha an ruah. Tuk timi kong cu a ṭha lo mi forh, a ṭha lo mi fial, a ṭha mi tuahter, tuk, tuk, tuk. Lai holh tuk kan timi cu a ṭha lo mi tuahter. Khi ka tuah kho, khi ka tuah, khi ka tuah ti a ṭha lo mi fial khi tuk kan timi si. Tukforhnak timi cu ṭhat lonak paohpaoh hi rak an lo. Sin is rak timi si. Kha a si ahcun thlarau mi hna ahodah a tukforh si kan nih? Amah fale maw a tukforh hna Pathian fale? Pathian fale. Pathian nih ahodah a sak hna? Atu next a tukforhnak kha kan van kep cang cu mu. Cucaah cun Pathian nih ahodah a sak hna? Satan nih ahodah a tukforh? Pathian fale. Satan nih ahodah a dawt? Amah fale. Cuka zawn te ah cun nan hmurka i ralring ti ka duhmi. I ralring ti ka duhmi cu tukforhnak a ṭhawng tuk ti kha ruat u. Tukforhnak a ṭhawng tuk ti cu Satan leikang bia nan chim. Satan nan ṭanh. A ṭhawng tuk ti cu ṭanh a si cu. Na ṭhawng tuk cu fak si cu. Cucaah cun Satan fak hau. Satan ṭhawng maw? Nangmah ca ṭhawng ko lai. Sihmanhsehlaw aho na der? Pathian ca der caah kannih cu bia kan chim tikah kanmah sining maw kan chim lai zumhnak in zumhnak in timi cu Pathian ṭhawnnak hman peng a si. Pathian thil ti khawhnak hman peng a si. Cucu Baibal caan zeiti misifak nih ka rum ti seh, mihrut nih ka fim ti seh, mider nih ka ṭhawng ti seh, ti ka chim duhmi si. Jesuh ṭhawnnak hram seh. Cucaah cun Baibal ah kan in ṭial, Baibal ca kan si. Korin cakuat pakhatnak. Korin cakuat pakhatnak. A ngan pakhat a hme 30. Ngai tu ta si. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun kannih cu Khrih Jesuh he a kan pehtlaihter cang i Pathian nih Khrih cu kannih fimnak caah a ser cang. Amah thawng cun kannih cu Pathian he kan i rem i Pathian mithiang ah kan cang i a luatmi kan si. Kha. Zoh ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun kannih cu Khrih Jesuh he a kan pehtlaihter cang. Na ka maw? A kan pehtlaihter cang caah Pathian nih Khrih cu kannih zeicah a ser ti? Fimnak caah ser ti. Khrih cu kannih fimnak caah ser cang ti caah nihin ah zei ruangah fim cu kan herh? Zei ruang dah Khrih fimnak cu kan herh? Kan hruh caah. Mi zei nih dah caan cawn? Thiam lomi nih caan cawn. Cucaah cun mi dah fim a herh? Mi zei dah fim a herh? Mihrut. Ahodah ṭhawn a herh? Mider. Ahodah rum a herh? Fiang. Cucaah cun ka hin mihrut kan rak si caah Pathian nih Jesuh Khrih kha kan fimnak caah a ser. Amah thawng cun kannih cu Pathian he kan i rem. Pathian mithiang ah kan cang i miluat kan si. Kan thurhnawm ko lo maw? Sihmanhsehlaw thawng kan thian. Khrih thawng in a thurhnawmmi kan si caah Khrih ah a kan thianter. Sal kan si caah Khrih ah kan luatter. Khrih ah kan luatter. Zei sal kan si? Satan sal kan rak si. Cucaah cun a kan luatter. Le Khrih sal ah kan ser. Cucaah ka rak ka duhmi cu ka hin Jesuh Khrih kha fimnak ca ser cang caah zumhnak nun kan timi cu kanmah lei zoh si loin amah zoh in biachim a si. Ka hrut ti kha zumhnak nun si lo. Ka hrut na ti ahcun nangmah sining na nung. Ka fim na ti ahcun biatak chung na nung. Biatak in na fim ti cu Jesuh thawng in. Jesuh aa pehtlai na hrut lo. Na fale nih khin ka nu kei cu ka hrut tuk an ti ahcun na mualpho. Ka fa kei cu ka hrut tuk a ti cun ka nu nang ka hrut tuk ve tiah khan. Zeiruangah na hrut caah ma hrut ve. Zeiruang? A si maw? Na fa nih ka hrut tuk a timi khi dai lo hnga maw? Ka fa ziang na hrut kei ka fim ngai ko ko. Na fa hrut na hrut ti fiang cu na ma fa si caah. Na pem maw? Na chim duh mi. A si ahcun cu ca cu dai thawng riangmang lo Pathian fa na si le Pathian fa na si ko mi kha Bawipa ka hrut tuk te lo ti lo. Pathian Bawipa nangmah in ka fim ca kai lo. Ti lo cu cu duh deuh. Pathian lawng deuh si Bawipa nangmah in ka fim ca cun bia nan chim tikah hin Pathian sunparnak a langhtertu bia cu a bia a si. A bia kha hmang u. Cucu Baibal nih na fim ti ka fim ti ko law amah vialte mihrut na tung ti hlah. Mifim na si cang caah mifim bantuk in khuaruat. Mifim bantuk in cawlcang. Mifim bantuk in bia chim peng. Cucu tawk nan lungput nun cu Khrih nih a rak ngeimi lungput cu siseh. Cucaah cun na Baibal na fim ti cohlang ko law ka fim ti ko law ka tak a thiang cang ti nai hna hnu ah khan cun angki a thiangmi kan hram bak thiang cucaah cun nang zong Khrih ah ka thiang cang ti na hngal cang thawng tawk ti hna na si ko a ti ko cu maw cucaah cun Khrih ah kaa ti nai cang ti na hngal cun thiang ko cu tawng ti na hluat cang maw philh lo te ah ka cang pe la cu Ani su sa ke su Me ni ni cak. Ron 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 ron. Caan ṭha la ya. Nai kal tak ding ah dir ka ti kha na dir te ka ti. A lawh tuk ding a si lo. Ngai, ka chim ta. Kha kuak an zuk ter ning ko chia se lo aw. Kha pa kha na chawn lo caah khan ngeihthiam lo ngei khawh lo cu. Ngeihthiam. Biaknak siseh zeizong vialte hi khuasin ram si cu an zung deuh zong kha. Cucaah cun dawkaw ka pa kha hlonh hmasa hau cu. Vei ah ka sawh ka na. Atu hi tho um lo inn chungah te tho um lo. Tho um seh ti duh ning ti diu si lo zeidah kan chiah ah hin. Thu mi. Sathu khi na rat pi thlo ah la ala nang ra la tho ko he. Khoi ka adara te nung hat na ka la. View view na so la le. Star bang a tho ko mun si mo os tho ka si. View view ho zong la khoi ka khoi la zong ha ko se tho ko se. Tho ko cu zeidah lo ti ahcun thlarau chia le tunak a lo. Satan thlarau hi khoi ka la zong tho ko. Ri lo chuak ko la. Ka rak ta duhmi cu cucaah cun a si ah teh cu tho cu kal seh ti nan duh ahcun tho nan chuan lengmang la asiloah a tlenhmi sathu in nan chuah lai. A zan sathu kha hram la a dawt colh lai. A um lo kan ti. Nan sia le zong um lo. Nan sawm len zong ah nan siang lo ee tho ko zong ah duh la lo. Ruan pek ko. Cucaah cun a rawl ti nai chiah peng ahcun a kal bal lo. Kal bal lo. Na ṭhawn in kal lo. Cun na hngalh peng a hau. Cucaah cun kha tho maw timi khuachia kha kal seh ti duh ahcun fal Jesuh Khrih min in ra law thla kan cam piak lai. Mah kha na luat lai. Nangmah te tei ko lo na na caan ṭha hlah. Ngaihthiamnak kha hal men hlah caan sui lo. Kha khuachia kha kan ṭhawl hmasa kan doh hmasa lai i ngaihthiamnak cu ka ngei te lai. Mi a ngaithiam kho lomi cu khuachia thlarau a si. Cu tikah na hrawn lai i khuachia thlarau a chuah caah khan Thiang Thlarau a sawm piak lai. Thiang Thlarau na chungah rian ṭuan ahcun Thiang Thlarau theitlai cu ngaihthiam a si. A theitlai kha hlah ca. Amah kha ngei hmasa ca. A theitlai timi cu a kum hmasa hau. Ka inn thlang ah hai tampi tlai seh tiah khin hai ka caw tung law va thlai tung hna lo ma hai tlai seh lo. A ci ka va caw law va ci u law cu nu a tlai te la ma kha ding si. Thiang Thlarau theitlai cu ngaihthiamnak si caah ngaihthiam duh si si ahcun Thiang Thlarau sawm a hau. Thiang Thlarau sawm duh ahcun khuachia ṭhawn hmasa a hau. Khuachia ṭhawn hmasa lo Thiang Thlarau sawm khawh si lo. Mah zong kha pem a haumi si. Cucaah nangmah nih kawlak ka caan tampi ti lo kan ka cang lai. Bawmh na duh si ahcun bia khiak ko. Jesuh Khrih min in aa ra hran, rak ra. Nangmah nih bia khiak thla cam piak ta, mi dawt cam piak ta. Rong ah kai bawmh ka la. Bawmh a duhmi lawng lawng bawmh khawh a si. Bawmh nan duh lo ahcun keimah cu chim hlah u, Jesuh nan bawmh kho hna lo. Jesuh hmanh ah kan bawmh kho lo. Vawlei mi vialte hi bawmh kan duh, kan bawmh kho lo. Zeiruangah bawmh kan duh lo. Amah bawmhnak kan duh lo. Zei bawmh kan duh lo? Kan duhmi kan kaltak siang lo. Ni nihin kuak hi na kaltak khawh lo si lo, na sian lo caah a si. Na thinlung lai kan mong lo. Ah, na sian lo caah si ko cu. Na sian lo na hman maw? Bawipa na na duh lo. Pathian cu a thluachuah lawng a duh. Aman na duh lo. A thluachuah lawng a duh. Atu hi fapa thluachuah an pek le zei na rel ti lo. Thlacamnak a fial. Fapa thluachuah ding a ti. Bawipa nih ei ka dawtnak kan hngal deuh si lo. A pum thiang thlarau biak an simi a thianghlim ka dawt a ngeih khawhnak ding caah hin ka dawt a ngeih khawhnak ding caah hin fapa pe ning kaw an ti le an pek nain a nawl na ngai duh lo. Na hlawt ṭhiamṭhiam ding. A thluachuah na lawm ko. Nai lawm tuk fapa na ngei. Fa na ngei na lawm tuk ko. Sihmanhsehlaw an petu pa kha zei na rel a nawl na ngai duh lo. Cucu ṭih a nung. A thluachuah lawng i lak lengmang i a ngeitu pa duh lo cu fak tuk. Pathian ca, Bawipa ca. Cucun Pathian thinlung hi koi kan lai ci. Na ca thinlung tuk. Na fa hi a duh tik poah an lak piak ṭhan. A duh tik poah an lak piak ṭhan. Nan fale vialte hi Bawipa nih a duh tik poah lak piak ṭhan. An hlat mi hna si. Cucun Bawipa ṭih. Bawipa ṭih aho cio ko ko. Cio ko. Benzin pa lawng si loin. Ka ca khan inn ah a thluachuah lawng duh hlah u. An petu pa hi pa duh ṭihzah u. Cucaah na na zumh nakin Bawipa kha thim deuh ko. Thim deuh ko. Nan sil ka si ko. Nan sianmi paohpaoh hi Bawipa nih an bawmh khawh tuk hna. Nan sian lo caah si. Ka tei kho lo ka hau. Ka siang lo ti lo a dik deuh. Lengmang. Tei kho lo ti um lo. Biaruang Bawipa nih a bawmhmi cu a bawmh hna, a duhnak a tuah bawmh hna. A duhnak a tuah bawmh hna. Thiang Thlarau nih a bawmh kho lomi fawn lo. A duh a tuah paoh cu tuah khawh dih ka zong kha nan Cucaah ah hin ka langhter duhmi cu Pathian nih hin a fimnak a kan hrawm, a ṭhawnnak a hrawm, a teinak a kan hrawm cang caah kannih nih cun teitu kan si kha dirpi a hau cang. Cucaah Satan kha na ṭhawng ti phung si lo. Tukforhnak cu Satan sin rami si caah tukforhnak a ṭhawng tuk lai aw ti kha na rel si lo. Cunakin Bawipa a ṭhawng tuk ti kha dirpi law tukforhnak a sung a lang peng lai. Tukforhnak a sungmi a si kha na phuan hrimhrim a hau. Cucaah cun Baibal nih thla ka fak tiah ti teinak bia kha chim lengmang usih Bawipa ralkap thla kan si. Bia a kan kam bantukin teinak sui chin kan hmuh ṭheo lai. Cucaah cun Pathian mi nih hin bia kan chim tikah hin kan hmurka theihtlai kan zun tawn. Cucaah cun bia kan chim tikah i ralrin ding a si. Cu biachimnak i ralrinnak ding kongah Baibal ca kan relnak ka duh. Mathai hei hi a si rua tiah ka ruah kai palh sual ka ruah. Eh, a si lo rua lo eh. Mathai 12 a si rua ti ka ruah. Hleihnih 30 te. Ha? Aw e e 30 si ko te. 30 si ko kai pan lo. Mathai 12 30 kha van rel ko. 37 tiang. Hihi kan chimh hna, nan ka in a chuakmi bia ruat setsai loin nan chimmi bia vialte kha zeicahdah ka ti khan na rak chim tiah biaceih ni ah cun nan ti a hau te lai. Zeicahtiah nanmah bia lila in nan luatnak a si lai i nanmah bia lila in sual phawt nan si lai, tiah a ti. Biachim i a ralrin tak a hau. Biachim ka thiam pat chim ding si lo. Ka za a long pat bia chim ding si lo. Cucaah cun kan timi cu nanmah bia lila in a ti. Biaceih nan si lai i nanmah bia lila in miluat nan si lai. Zeitikah Khrih hmai kan chuah te tikah. Cucaah cun nihin ah bia nan chimmi vialte hi Zumhnak in nan chimmi lawnglawng hi Pathian biaceihnak ah thiam co si lai. Zumhnak in nan chimmi paohpaoh hi Pathian biaceihnak ah thiam an co si lai. Sihmanhsehlaw zumhnak ai tel lomi na minung sinak bia paohpaoh hi sual an phawt si lai. Cucaah cun thiam cotu a simi bia kha tampi chim a hau. Cucaah cun zumhnak nun kan timi cu kan zumhmi, kan thinlung kan zumhmi kha leng i kan hmurka kan phuan tikah khan Pathian sunparnak langhtertu a si ti sai cang. Cucaah kan hmurka hi ven tuk a hau. Leibam loin bia chim ning si lo. Bia ka ka chim thiam ka tiam mu. Ka zong kha ṭih a nung ngaingai mi Bawipa na ral pek mi si kha. Atu cu chungru kan deuh lai. Tukforhnak kan ti cang. Cucaah tuan ka chim bantukin Satan nih a tukforhmi cu aho nan si cu Pathian fale kan si. Cucaah cun tukforhnak timi ahcun zeidah an tukforh lai ti si ahcun thil ṭhalo tuah duhnak thinlung an ngeihtertu paohpaoh kha si cu nangmah duhnak tuahnak ding ah thazaang an pemi paohpaoh kha tukforhnak a si. Nangmah duhnak kha tuah ko a timi paohpaoh kha tukforhnak a si. Bawipa duhnak kha tuah ko a ti paoh kha Thiang Thlarau nih a si. Nangmah duhnak an tuahtertu, nangmah ruahning a ṭha ko an titertu, nangmah hmuhning a ban ko an titertu paohpaoh kha tukforhnak a si. Khakha tukforhnak timi cu si nangmah lei a ṭangmi. Tukforhnak cu nangmah lei a ṭangmi si. Nangmah thinlung hoih ning in bia chimmi, nangmah duhnak zawn in a kalmi paohpaoh kha tukforhnak a si. Zeiruangah nangmah duhnak le Pathian duhnak cu ral an si. Ral an si. Cucaah tukforhnak kan timi cu nangmah duhnak chungah kar an hlanmi tu thil ṭhalo, Bawipa nawl ngai kho lo an tuahmi thil paohpaoh kha tukforhnak an si. Tukforhnak. Tukforhnak cu an tei bak ahcun na dir na ṭum lai. Tukforhnak timi cu atu na dirhmun in an chuah a si. Na dirhmun an cawitu si loin an chuahtu a si. Hneksaknak cu na dirhmun in Khrih lei ah an neihtu a si. Tukforhnak cu na dirhmun in vawlei lei ah an neihtu a si. Tukforhnak paohpaoh nih vawlei ah kan hnuh. Kan ṭial deuh. Tukforhnak paohpaoh nih vawlei ah kan hnuh. Thiang Thlarau hneksaknak paohpaoh nih Khrih lei ah kan hnuh ve. Hneksaknak paohpaoh cu Khrih lei ah kan hnuktu a si. Tukforhnak paohpaoh cu vawlei lei ah a kan hnuktu a si. Vawlei um saduhnak ah a kan hnuktu a si. Hi tukforhnak cu na tei khawh lo ahcun na dah cang lai ti sin na dirhmun in na tla lai. Na dirhmun na tla lai. Hneksaknak cu na sungh zongah na dirhmun na dir ṭhan lai. Zeruangah Pathian nih cun zeitik hmanh ah catang sung kha tu piak mi si lo. Na sa an ṭhum lai lo. Hneksaknak an pekmi tu cu na sa ṭhum rua si lo, na sa kai rua tu si deuh. Cucaah cun hneksaknak na aw cu catang an kaiter lai nain na sungh zong an ṭhum lai lo. Na dirhmun te tu ah dir na ṭhan lai. Cucu hneksaknak tu tu pek ṭhan lai. Caan ṭha pek ṭhan lai Bawipa nih sai lo mi si. Cucaah cun tukforhnak tu si na um hmun an dawh thluahmah lai. An dawh thluahmah lai. An tei bak ah khan cun na um a zor cang lai. Na dirhmun na dir kho ti lai lo. Bible na rel tawnmi kha na rel kho ti lai lo. Thawhlawm pek tawnmi kha na pe kho ti lai lo. Ka vialte Pathian biatak chung kha na harnak vialte kha na kal kho ti lai lo. Vialte kha tukforhnak ruang a si. Tukforhnak kan tei khawh lo ahcun kan nunnak kha a ṭum. Tukforhnak kan tei khawh duh ahcun kan dir kan dir. Tukforhnak na tei khawh ahcun na dirhmun te kha na dir i an thla kho lo. Sihmanhsehlaw ka kan hneksaknak a rat tikah cun nangmah na dirhmun kai kho ma. Hneksaknak lawng nih a dirhmun a kaiter. Tukforhnak tu cu dirhmun ṭhutter tu si. Cucaah cun kan ṭum sualnak hnga lo Khrih ah chung kan umnak ah khan Khrih chung kan chuah sualnak hnga lo tukforhnak tei kan hau. Rak doh kan hau. Mah kha tukforhnak a samnak umtuning a si timi kha kan langhter duh. Ka si cun na herh duhmi mi pahra kan ngei. Pathian nih khan a dawtmi fa kha a hneksak hna. Satan nih Pathian fa kha a tukforh hna. Thiang Thlarau nih a kan chawnh tikah kan sining a kan hmuhter. I Satan zong nih a kan tukforh tikah kan sining taktak te kha a kan hmuhter ve. Keimah pumpak ka nunnak ah. A sia cu hi si ku ti Thiang Thlarau Thiang Thlarau nih a kan sining a kan hmuhtermi cu hi sual ngaihchihnak Pathian lei kai than lo ding caah kan kal i sihmanhsehlaw Satan nih a ka a ka tukforh ve mi ah ka nunnak a ka hmuhmi kha kha khin a si ti kha kha Satan thlarau nih cun na sual lo ka lo na dinnak ka la na din minung lei kap i na dinnak minung lei kap na ṭhennak na ṭhatnak minung lei kap na felnak nai zuamnak na thil ti khawhnak an hmuhter la le kha na thil ti khawhnak nih khan an phungter la an puahter la keimah ti ve ngeihter la mah kha an ṭhumh tu si. Satan thlarau nih cun khi ka ṭhat lo kha ka hmuhter lai. Si Satan thlarau nih cun na minung sinak i na ṭhatnak kha an hmuhter la. Na minung sinak i na thil ti khawhnak an hmuhter la. Pathian tu ning lawng khi thei ko lai thei ko hna Pathian biatak chungah mi lawng hna tikah khan khi keimah tein khin khi ka nun ve thei ka si bang tikah khi keimah le keimah kaa keimah le keimah tlamtlin lo nak kaa hmuhmi khi Satan nih hmuhmi si lo keimah tein kaa hmuhmi maw si Thiang Thlarau nih a ka hmuhter mi ka si. Thiang Thlarau nih. Thiang Thlarau nih a ka hmuhter maka zong ka hal kan hmuhmi si. Zei ka si tiah cun mah khin keimah tein khin khi zeiti le ka nun kha a a khi a zaw a ṭum dan tuk khan kaa tuah te ka ka nunnak ah khat tein bia kaa thawk i cu Pathian bia hi nang hi zeitin dah an ti Pathian bia nang hi zeitin minung na si timi khi ka nunnak ah ra ṭhanmi ka um. Tikah khin Pathian nih cun keimah hi khi a ding a thianghlim ah cohlangmi fa ka si timi Pathian bia nih cun cuticun a ka ti timi ah khin thazaang ka lak ṭhan. Tikah khin kan hal duhmi cu khiti ka nun i kei ka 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 ṭhum khi keimah tein kaa ṭhumter ka sining kha zoh in keimah te kaa ṭhummi na si ka lawh tiang lawng ka cun Satan nih cu. Cun khi kan kan sining taktak kha hmuhter ve loin khi kan i phorhlawt kan ṭhat lo kan hmuhter Maw? Pathian ah na sining le minung ah na sining aa khat lo. Sining pahnih a um. Mah na bia Pathian ah na sining le minung ah na sining kha aa khat lo i nihin ah Thiang Thlarau nih cun Pathian ah na sining an hmuhter lai. Nain Satan nih cun minung ah na sining an hmuhter lai. Thiang ko maw? Cucaah cun nihin ni ah hin minung timi ahcun minung leikap in ṭhatnak kan tuahmi tampi ve. Kha tikah cu minung leikap in na thil ti khawhnak vialte kha Satan an hmuhter tikah ka thiam ko, ka za ko, ka fim ve ko timi lungput na ngei lai i nai rem tu lai lo. Nai rem tu lai lo. Cucaah cun rem lo mi kha duh ti si. Chim duhmi cu ka za ko i ti der ṭung i rak zawtter ziar. Ka dam ko ti ṭung rak zawt ziar i tha hai ding. Satan nih khan. Cucu na zawt ah an hngalh ta. Cun sibawi paohpaoh nih kan zawn ah kan hngalh tikah hin thi hna seh ti a kan duh kha si loin damter a kan duh caah a si. Cucaah cun tuan deuh kan rak relmi Pathian kan sual ahohmanh nih mi zeihmanh nih ka sual lo a ti ahcun a chungah biatak um lo a ti caah ka sual lo timi kha minung hmai kha si lo Pathian hmai a si. Misual kan sinak hi minung hmai si lo cu Pathian hmai si ko cu. Cucun Thiang Thlarau nih rian ṭuan ko ahcun thlarau sining kha a minung a si sin si lo. Thlarau sining chung i duh kan nun lonak kan hmuhter. Cu hnu ahcun thlarau kha a kan thenhter a bia. Pathian bia cu tisa thenh lo thlarau thenh. Tuzan ah kan pum le Thiang Thlarau bia kan sinak le rianṭuannak Thiang Thlarau nih kan pum hmang in zeitin rian ṭuan i kan thlarau le kan pum in rian ṭuan ṭi ding a si timi kha a nak fiang lo cucaah kan i cucaah cun atu ah khan a kan ka halmi ah khan nan kan fian dih haumi cu Satan cu kan sin rian ṭuan tikah kan tisa sining i kan sining kha an hmuhter. Thiang Thlarau cu kan sin rian ṭuan tikah Thlarau i Pathian thinlung ah kan sining kha Thlarau i Pathian thinlung ah kan sining kha a kan hmuhter caah Pathian thinlung ah cun ahohmanh a tling kan um lo. Pathian thinlung ah cun a cham lo kan si. Cucun Thiang Thlarau nih a chambau mi kan si a kan hmuhter ka timi cu minung hmuh ning si loin Pathian ta ning ka chimmi si. Sihmanhsehlaw a thaw thlarau cu kan sin rian ṭuan tikah minung lei kan sining in Pathian thinlung cu a thur thlarau nih a hmu kho lo. Nan hngalh dingmi cu. Cucaah cun nihin ah kanmah sining a van kan zohter caah khan cu ahcun thil ṭha kan tuahmi lawng hi kan hmuh caah khan zeimi ka palmi um le kan ti tikah ai kan i rem kho ti lo. Kan si. Na palnak na hmun le rem kho lo cu tik hmanh ah. Cucaah cun Satan nih cun kan palnak hmu kho lo ding ah kan tuah. Amah belte ka chim cang bantukin thawhlawm tlawmkainak kha nge na si caah khan kanmah tlamtlin deuh rian kan kan thawhlawm kan tlawmkai i mi zei kan rel kha si i dofornak in a rianṭuannak si ti. Chikat te kha ka lung ah ka pung atu pe pa ren te ka bo cang ah ka lung ah ke um le mi chu um le Satan nih a ra keimah keimah nih ke Pathian song ca a ṭha tiah tawa hika hi mu pakhat ke si selaw keimah nih thawngṭha chim hna ka hi duh hna. Sinain kha bu ah ka dirhmun kha ka hrawk hna le a rei le ka chungah ka Khi nih khin nu dawt bantuk khi ka ngei. A ruang cu minung ka khua atu he tawa kan ram hna kal sila khua pakhat hna kan hrawk hna maw li le hrawk le khua kan sang hrawk le cu o ka ban tu tete nih khe ka ruah khe kan bia khi phuang sila an theih ding khi le a ngai kho si lo ding zong khi o khi bantuk khi ka ngei. O ka bantuk nun a kan hmuh ter kha thei. Oh, eh, sinetnak si. Oh, sinetnak. Bawipa nih an ngaihthiam cang hnu ahcun ngaihthiam a si ko. Cucun Bawipa nih an ngaihthiam rawraw hnu ahcun kha ruahnak na ngei si lo. Cucu kha ruahnak thinlung an ngeih cun Pathian bia cu kha mi si. Pathian bia kha kal kho hlah seh ti chungah Pathian thawng bia kha lang kho hlah seh ti tu caah khan an thlen mi si. Sinetnak si. Cun Bawipa nih a pek cu Bawipa ngaihthiam na hal cang. Cun thawngṭha ka lai hal sa kan nangmah nun hmang in ti. Na nun hlun kan hmuhter. Nun hlun kan hmuhter. Nun hlun a hmuhtertu paohpaoh cu thlarau chia si. Nun hlun. Thlarau. Nunhlun a buai lo Jesuh cu. Amah hi a kan cu nunhlun cu kan tak khi sang. Hrawh bak si ram cungah. A rawh cangmi kong kha a la ṭhan lengmang ti lo. A rawh cangmi kha a la ṭhan lengmang ti lo. Hlan lio nan minung cu hlan lio kan tuah ciami nge dah peng. Jesuh nih hlan lio kan sual ah kan dah peng ti lo. A kan ngaihthiam cang hnu ahcun a kan ngaihthiam cang hnu ahcun kan nun kha a phil. Phil lo cang Pathian hnu ah cucu Pathian biakhiahnak a si. Bawipa nih bia kan zan i ca chuah pek cang ca Pathian min thang ṭha ko seh.